O te whātalofa atu I le tunu o le neita e au fau, wha maa lor whanau manuia o le si whonga le lau mua I Wellington o le amataria na tautua. Talofa lava I o le aso whareile le nei, o le aso wha o le masina o kusol tausanga rua whelua sifuru mo le tolu talofa lava. Ai o le a ou taitaina I tātou se tatalo. Mātou whaftaitele le tua le mātou ta maa le neita e au fau, whaftaile ola ma le malosi, whaftaile le yaso e whaupopo I lo mātou wola ma le soifu lo watunu. Aftai lau leo leonga ma lau pui ngai le po malo lo le ngata leo nisi sa malanga fa pe fo I lau leo leonga ye sa nga lulue ma tau te fa fo I te pele vi inga ya te oe I lo wanga le lei fo ina yo matutua fa aftai te lava I lau foa I me uma tau seilo matou wola matou te fa aftai fo yo na wa fionga pa ia ya o ai lo matou sa vali ya leli ia Mātou whaftai tele o nao le whaoratanga na saunia e lo walo Yesu ke wiso o mātou mauaile le lenga maoe mātou whaftai le mana o na toto ma isi fo I o lo usuafa Yesu mātou whaftai tele I mea malava wa e saunia mo mātou whaftai fo I le ola e whaavavau tele o au folanga o lo whatau wina I o mātou wolanga. Ia, o le neita e ao le ie mātou whamaulalo atu e te le lava o mātou se mātou te whātua tua lava I le toto lo walo Yesu mātou te māngalo ai. O le neita talo le ie mātou tui rātu pē lau fia o whaaminuanga I lau atunu fuanga o le nei aso I lau whaamawhanwhananga I o mawhatia lau whaamalolonga I o mai tono ainga tono whanmai mātou manatua fo iau o auna ngā luenga whita lo whia ngai mai lātou ia e whaamalusia I lātou ia mai whaarutu tele ia te I lātou. Talo I manatua mātutua ia I lau wanga le lei ia o waifo isi o mai ia I lau whaamalolonga. Whamanuia ia o ile whalipui a lei fo ia o lo whaia ngā luenga le lei mo isi tangata. Mātou manatua ngā luenga nei misionari whaia evangalia ngā luenga tālai ia I lau wanga le lei. Fuafuanga le lei aso I whamanuia nei whanau ia onga aga le lei fo I pule a onga ma whai a onga mai lato uma o lo whai ngā luenga le lei mo tamaiti. Talo fo I manatua lau ke wisiano sa waina I so se tua lalulangi le ia I lau wanga le lei ma sila atu ia I whaamole mole. Whaamanuia whai ngā malo le ia tunu u ia o taita ia mai o le pule whapea fo le malo Samoa ia o na tai mai lato ia le pule ia e anga le lei whaamanuia I tangatana utele mātou manatua fo I lau nuu I lau wanga le lei ia mese fo nei vai tau e le lalolangi vevesi ma e ofia maula so anita mase e anga lei. Whaamanuia ngā luenga si ufonga o lau mua nei aso whaamanuia fo il whaafonga lo atunu ia tu maulevi inga ia te oe o no lo suafa Yesu a mātu talo tuai. Amen. Amen.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Samoa
ngota na wi ma taloni mai mea ua whai ole ola inga lele tai tai au ua lava o mai mea i le whasela ua lava ua lava mea o mai mea whasela ai au rei tunga o seisi vai ngā uma ame kia i a whenga ua whai ole ola inga lele tai tai au ua lava o mai mea i le whasela ua lava mea o mai mea whasela ai o rei tunga o seisi vai ngā ua me kia i a whenga na whai le suenga o le mau ai si o e le mai ngā au ia la tau pelu ma whanau a whau tu tau Samoa ia tō le mau a le tō ina o le a whau mai le mai ngā au ina turai tamasese mato te sili mama mene mato te le koi te pepe o sama mai tata no ile nei le na fai le suena le mau ai si o ele mai mau ia la tau pelo ma whanau a whau tu tau Samoa ia tō le mau a le tō ina le a whau mai le mai ngā au ina tulai tamasese mato te sili mama mele mato te le te foi te pepe o samau mai tata no ile nei le Samoa filemu Samoa whapena Samoa filemu Samoa whapena Koloa mia malawa mia pala Koloa vahana Koloa vahana Tepane saile salanio Ol pokona Tai siala wano Olo wano Europa Samoa filemu Samoa whapena Samoa filemu Samoa whapena Koloa mia malawa mia pala Koloa vahana Tepane saile salanio Ol pokona Tai siala wano Olo wano Europa Faine ile tulinga sia bakli ole malone sila pajani lo le langi tuai ya tabau atali ile via mawa sengo mosila no faile le semai ole sango le lo faile mawa le tai le vai ngau sesa ili la la fanga ole mau ole ni sila le tu mawa ya yo se aso te fola no fola vai lo no tu mawa Don't
Thank you.
La ititi le tatonga e lafwai lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mawai rates le e lafwai tupe i Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai ma oi. Also check. A whio ane loa i se la lata ane o le Western Union. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. It's 10 of 50 falong ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the pambeao. Sufong alo mua atau le tayao. Ia whamalofa tai tātou porkalame le atau le tai au le nefu tātou toi whiloa I lungo pia ule ea. Pio nā ua me foi tātou whasalonga I le asona rafi. Ia tatonu ia I foi nisio le atunu sa whafonga pia mwhalongonongo. I le tātou api o whasalonga. Lua su whai tū la. Ia ole nei foi lau tātou toi whiloa. Ia malo le fo lau manuia o amaile tai au. Alo ia ole ua. A whawhitu nei New Zealand, te tonu e se fōta taimi le tunu olo e mafuta mai ai. Ia o le ranga fia ia olo maua pēle manosi le nei vaitau. Tonu foi olo whapena o e male ainga. Ia o te whawhiloa ia tu le ranga fia tele. I le pa ia mamalu o le tātou au whawhonga. I lunga o le tātou ala leo, le tasi i ono tesi ma le tasi whamo. Tonu ainga, ia o whawhenga luenga o tā vale. Fia lava o e mafuta mai ai. Manu so I fua. O tātou Facebook, whapefoli YouTube, ia ma le tātou api, wha awala o watu I whaasa launga le tātou li tio, I le ia so uma lava o nana tautua. Ia whawheloa ia tuai tamamti nā matua uma, ia mesi fo isunga I whawhenga inga mwhare tua, o le lo le tunu, tupu mai e whapefo, I le manuso le tunu, mana I whana witi, whai le mpefo, whatalo fo ia te oilo o momo le tautua I Samoa, ia o Australia, o Amerika Samoa, ia o Amerika, so se atunu, so se vaenga New Zealand, o au tu tautua mai mau mai ai, malo so I fua, malo fo lau, malo fo fa malo si vai o nei leso fo reile. Ia, taulo leso fo reile, ia ua tu taulo fo inga luenga ia o le vai aso, ia o le maftanga fia mainga, fa le kalisia, ia le ngatele o nisi e malanga, po ni fa moinga fo ile ainga, ni fai poiponga, mani asu whanau, ia po alama fo fuanga tātou e fai. Le utatu tau nu umali tai au le nei o le aso whareile. A maa lo o le wholau manuia, ia o le wholau ngā tātou ni usila, ia o te iloa le alangona uma tātou le manuru o le tau, ia ai o le lai tu o le lalulangi, le whai tūlangi mātu, ia mātu a vevela le tau ia la tātou vai a fo le tele wafi, nisi tu e lo longa, ia o lo toa pea ia le tūlanga lo I tātou le nei fo I tu o le lalulangi, ia malo le wholau whaftai le tu o le malosi ma le ola, tai fo mawanu so I fua le lei ton, ia nau a mtaria ngā luenga, ia le ngālo fo le whawhelo ia tu I le o mawhatia o lo o lo I tau o le o langa o lo ui ei tātou, le malanga le maliu ma le oti, ia o ngase, ia lo whātut polo kalame mwha mawhanatu ia te oe masio wainga. Ia lei tai au, ia toi whatalo whātu I tātou o ia ua whawhelo I mai, whawhtai tele lava, ia lo whātu fo I manuia le aso, manuia ngā luenga o le awhenga iai,
ia le la tatou se e atu i le fiafiaga lea ia foʻi mai faafofoga lo le tatou tala o le tau ia o viviiga lava foʻi o vai fanua pe ona tapenaina foʻi e le afioaga o sagone le motele i salafai o le siufoga le o laumua le utoilua sufaminute o le tale o le valu Wai lo ma la i ai le moa
titi le tatonga e lafua i lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union e te mauai rates le e lafua i tupe i Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai ma oi. Also check. A whio ana i loa i se la lata ane o le Western Union. E usa me whawhonga le tātou tala o le tau mōne nei tai au. Pe whuen whaalia le ofisa o le wa ai tau. O le aso nei, ia whamela ofisa o le wa ai tau, mtualangi le leia le tau le so. Ioi, e la umai whafo whala le ainga, ma iafu ma alunga e whaamamango ai. E langi le lei le tau le aso le nei, whape foi le aso a tai au. Langi le lei le tau, ia e whape na foi le sama le aso fua. Ia o le aso lua le valu i lo fisa le vai tau to e ia ina i timu e vai e fo le matau le la. O le vai ka piti manua tu whanganui matau naki le so. Pape fo i wai rapa hoksei ma tau po ma marbrai matua langi le leia le tau le aso nei langi le lei le tau. E ona vai le maulano le fua le malulu o lo whamawina o lo i le to ese le tasi tau po. Ia, o lo iai manu atu, lua lo iai ia whanganui ma kapiti. Nuna winga, o le alawa la tau tau te iai le malu lua le tau. A le alawa ia la matau la. Mo to e fitau i le le ia la, ia le tūlanga o le la. Mene malu lu. Ia, ona, wawa ia tū le iau kilani le so, manu ula tāne iai ia. Thames, Whitianga, Hamilton, Tauranga, e matua ilangi le le ia le tau i le so. Whawai le moto i saute i le aso nei e langi le lei fo i le tau na enu vekako le. Ta ua vai atu e ta urua ina i timu. O Dunedin e langi le lei le tau le whai ele ta alonga tai au. Mo le sile fia fo le tātua tunuu. O le ta alonga tai au le ol peleki mo le au le Wallabies o le
te ala titi o le afo le lua i le awauli. Ia o le lua fo i le awauli tae au ta alonga le manu Samoa matonga. Ia fua oi po fel ta alonga te fia mai mo iai, fa iau fua fuanga o le aso a tae au. Ia mele tufu ia so ia ai ein tutu o ngio ta alonga le asto na io na ole le asfrele mele to na io le sa. Ia fa iau ta penanga o le yaso. Pe i ne fufuanga i whaate anei, i au lia tae au le lofo leli, i a lau mou lawe noe te mai moi ta longa. O leo te renga lau le atunu ni yaso i matele na langi le lei le tau le so, langi le lei le tau. O leo ngato tonu o le motu le nei matu e matua malulu, ato ese le lua o lo iei wai o uru. Tau pona i le to ese le tasi. Ia o le vava aifo i sa moi le so e langi le lei le tau, duas furu iwa le fuo le vena lufu lima le mawhanfana. Mai te wina lava le to tele o tātou tangata o lo malanga i Samoa, ia watu amale to i fia o mai, ia panga lea foi mai le tunu un tau mana o tau te fia no fai. Mai te tongi pili, malo le malanga mnuia. O le vava ai fo i le fua le malulu i Wellington manu tua o yolo i le vao le tolu anga i le lima. E a mawhanfana o lo o tau mai le vao le iwa, ia wha solo i lunga le sifuru tasi. O le tala o le tai ma Wellington ia sua le tai le afo le ono i le tai o nei lau sua le tai. Ia pe le tai i le toi lus futasi minute le tasi i le au auli toi sua le tai le fitu na le fiafi. Ia ona vavai lea i polilua sua le tai le afo futasi i le tai o nei pe le tai i le te o le lima le fiafi toi sua le tai lata le sifurulua na nei le pou. Ia o le angoto i fole lai na le fiafi le toi lus furu iwa minute i le ono le fiafi. E o soa ele la tai au lufu tonu minute te le fitu le tai au a tai au. Ia o na toi ngoto i fole o le la tai au le toi lus furu valu minute i le ono tai au i le fiafi. Ia o le talana o le tai ma le tala o le tau mo le sitfie le tunu. Ia mo o yolo lafo lau tupe, ia lofu te le atu por kalame e whamnui atu. Ma alofa o pelo wanga lei, tupe Australia i le so, tasi tala New Zealand, maulo tupe Australia iwa tasi sene, tupe fiti i le o ta la, tolu sene, tupe Samoa ta la lima valu sene i le ason nei. Tasi tala New Zealand, maulo tupe Amerika iwa, lima iwa sene. Tasi tala New Zealand, maulo tupe Samoa ta la lima sifuru valu sene i le ason nei, ta la lima valu sene. Ia, ma alo lava, ia, menuia fo, ia, la fonga tupe le yaso. Fua lava i lau whaasoa, fua i lau whaasoa. O le avanoa whaamirianga wa soifua, mo i lato umana soifua le yaso. O le ua tato waulia, ia le aso wha o le masina o ukuso. Ia whapeo neilo was whanau, ia le li iunau o toi whapopo, fo le stausanga o lau soifua. A wata le tonu tātou te ioi uma, i le ia se o tātou. E se manatu au lia malne yaso, ia le alofa le li i mana pui ngai lau soifua mara o lau mwhai on tātou toi au lia ni yaso fau. Manu ia tele lau as soifua o le emaili lava na. Aso whanau at samoacapitalradio.co.nz pe afia mani wha manu yanga. O le efeso iono feu pa sifuru tonu lo ilfai taune nei. O le mea lea iau tau tango ai o futau ato atoa mai le atua. Le iau tau mawhaia o na te te atu pe a o i le aso vale. Ia pe a uma o na tau whaia o mea uma tau te tūtū maua i lava. Efeso nai ono feu pa sifuru tonu iau tātou ilo lava i le mwhaia o tātou malosi o na te malosi o le fili. E iei ofu tau nau a mai e te ofu ai. Pui oi furu a u o ti apolo lai fele lei mai. Ia mai tango atu i le pelu. Olau pelu lau lea o la fionga le tua. Ia e te tau ai. O le mea lea, ia o tau tango ai o futau atu o toa mai le tua. Ina ia mawhai o tau o na te te atu. Pe a o i le aso vale. Pe a uma fo i o na o tau whaia o mea uma. Tau te tūtū maua i lava. E feso i ono feo pes furu tolu manu. Ia o tau aso i fua. Pesa nei marisunga wili tā vita. Whamri o tau aso whanau. So mawana whaia le atua A ese ai o le nei aso malona tāua Wa ato ai se isi tau sanga wha au popo e lo so i fua Ono le
o le atua malana pule wha a soifua o ai e le tangata wai o manatu mai ai le tele o nei tau sanga wai a foa i mai fohi le atua le vi inga le wha manu ma le wha whetai aua ua ono mea matatau ai e manu ilo wasa whanau e manu ilo wasa whanau e wha manu ia le atua ilo wasa whanau e manu ia te wasa whanau e manu ia te wasa whanau e wha manu ia le atua I tō wasa whanau le atua e le mase ualo na whina ngalo a sa moli moli le nei aso e ale le tatalo le atua whaafofonga tatalo o le atua e tali mana o ia fo'i e mali e ai o tātou mana o whaafita o le whetai ai le o langa o mai o le tino e tapa tau tali ai le malanga Pawhetai le atua I lana wha malo lo mamana mai malo si ai maula le tele o nei tau sanga e manu ilo wasa whanau e manu ilo wasa whanau e wha manu ia le atua ilo wasa whanau e manu ia te wasa whanau e manu ia te wasa whanau e wha manu ia le atua I tō wasa whanau Ia whia la ia le tele o au me alofa E le aise me alofa siri nai le mana vaola O le whina malo le atua O le tia e le maseua Awa e wha I fo I le moto Ai e toli fo I le matua Mai le tau pati mai o ai ngana lua Wawena wa ai ia e mamana le atua Tātou te talo ia wha o popo ina e le atua O nisi aso na se mana o lau atua ia whai a pelo whina ngalo Ia manu ia lo wasa whanau Ia manu ia lo wasa whanau Ia wha manu ia le tua I lo wasa whanau Ia manu ia te wasa whanau Ia manu ia te wasa whanau Ia wha manu ia le tua I tō wasa whanau Ia talofa lava o semel whafonga ma mai fo nei talo mena tupu laulangi nei aso tele o tausanga mo vai I le aso wha o le masina le nei o au kuso. O le sol tausanga e tasi ono iwa tolu
O le aso le nei na ngao sia i le tangata le swafa ia Dom Perignon, le champagne. E leo tato lo champagne le whao ngai. E wha manatu ai ia pe whangu foele le lulu, ia pese mono e wha pāma i whafoe. Pe a malo se au ia po alava ni whainga whapena. O le sona whausia ai pe ngao sia i le tausanga e tasi iwa o tasi ono iwa sifuru tolu. Tasi ono iwa tolu. O le sol tausanga e tasi valu lima wha. Na wha o ngai e le nuu leo ia pani le la. Ia e whai maona tanga vai. Na mafua ia sa wha o ngai nisi o vaa ale malo falani. Ale malo ia pani ia le fua lea ia le atau le la. Ia ai o le senaturi e se funu ma le lua na amata wha o ngai. E le vaenga le ta o le Samurai Warriors. Ia e tamu mo e malfua pa e tu se ile atau le la. Ia le utato ilo ave mtanga vai ia pani te mine. O le so na wha o ngai tausanga ta si valu limas full fa. O le sol tausanga e ta si iwa ta si fa. Na oso fa ia e si a mani te mile o le taua mua la langi le ule o Belgium. O i nā loa la ia na oso fa ia i loa pe na tali atua i loa Mpeltania ia Japani. Ia si a mani fa sa watu. O le tausanga e ta si iwa fa se furu mo le fitu. Na fa avaya i le so. Le tausanga le na le fa misinonga maua lunga le ule o Japani. O le tausanga e ta si iwa luas fulu ma le tolu. E iai ia le awala le o se tano i la loo le motu i saute e valu tesi ma le 5 kilomita na mae ai le so le fausia le nuu lea o tira. Lea e koneti ai ma fiso o ta iai le awala o na foafi le va o kreime au fumakala i estete na umala i le so i le awala lea po le tano tausanga tesi iwa lua tolu i le e valu tesi ma le 5 kilomita le umi. E leo tato ino le fausia o ala ia i tele o tausanga mawai e wha o ngā ele maa losi o na i tangata. Whaftai nei o na po o tele masini e fisosani e fausia i ala whape nei. O le sol tausanga e tasi iwa ono sifunu ma le 5. O le nuu leo Cook Islands po le moto Cook Islands Kia Orana. Ia na tuinatu ai e New Zealand ia Cook Islands. Ia e avea lava o se vaenga o New Zealand. Ai ua fai lava ia na ia lava upu fai. O le sol tausanga e tasi iwa ia ono sifunu ma le valu o taalonga luna valu ia a le malo le taupurenga Peltania. O le asole nei le tausanga e tasi iwa fitu sifunu ma le fitu na whaavai ai le presidente leo Amerika ia le vaenga o le matanga luenga o le mahalo si anga ia bo le Department of Energy ale malo Amerika le tausanga tasi iwa fitu sifunu ma le fitu. O le sol tausanga tasi iwa valu sifunu fa o le li pese fo leo Prince o le pese ta o le Purple Rain numele tasi le so ia i pese al laulangi ma e lua sifunu fa va yaso o tutua i lava ile numele mua le pese na Purple Rain ia na taliela uria le so le tausanga e tasi iwa o 5 na pā ele maunga mū lea i matavanu ia lea tatou iloa tele na whaina umai ia nuu ia i lea la tele sa le aula ia lea na sui ai no fuanga no fuai i le au waa misala mumu le so na pā e tausanga tasi iwa o 5 ia o le whawaaina ina i tala o mena tupu laulangi ne yaso ia anuia tele le whawhonganga le tunu maise o lau mai mo mai. Whawhtai tele. Talofa pa o tono pelongi o lo e whawhonga mai i le si whonga laumbo i Wellington.
te wilo fatu. Ia e mana tuaina o nei upu. Tusi ilo loto mafusi lo. Fusi o lima. Wana inga lo olo umativa. Fusi o tuta. Fusi o lima. Mana tua mai lo aina. Malo whaftail whawha mai wha malunua to tātou pesel na pia uma tātou telefou o le nei tai au leu tala whalu se mai whawha i tala mai sa mom telefou o le nei aso whaftail. O te tue whātalofa i se tātou atunu pele le whai ungo le neiva yaso, o se mai al whaafonga i se whaapoponga o le tautua whaawawe ala i telefou. Wa whaamau nia se tau whontanga le kāpeneta, e tu sa ai mawhautuanga le komiti sa ngā whamal whaatalanoi no le awanoa, o le whaaurulunga o le pulenga o tupe whaavau māloa Samoa, wa tautua fiere te maitai le whiunga tui whaasina siene tualenga, e whaawau lo te whinga whaapulisele, e le ofisa o le sifa mo le isi tonu tau sanga. Ma wātoa i le lua o pae inga o tau ave pēr tui whaasina lea tu whinga māwulunga le mālo. A tui whaasina o iau se tamai ta i roia, na whaau mai le Universiteo au Kilani, ma olo ia umia whaailonga tā walo le tuspasi māwulunga, o whātu funganga i to mai SSE po le Bachelor of Arts, ma le tuspasi māwulunga o le whātu funganga i tula fono. O tui whaasina o le matai mei whalelatai, ma ua whae puipo mai toa whao na alo. O whalau i loa whalau e tele se launga a le president o le malo Ferrani, le tau tele o ielo no ofisa le mpasa i Samoa, o le antaula iea na ngā luenga fsoswani mo Samoa mal Pasifika. E se whai ngā malanga na taamilo le Pasifika le vai ason te nei, ma wha i loa ai le tūlanga o le iai o lana fsoswani wha tu mau pēr mo Samoa, e pei o na iai tūlanga e wha atatau. E wha whita auli o lo alia i mai i tau le pui puinga, ma fianga o le tau. Wasilia ni male lima se fultau sanga o le whengenga whaavao māloa Samoa Mafarani, le ua whaamausaliena i seisi la sanga fau, e le fausia i leo sona ofisa au tui a pia, e tau lai uma iei mata o putau le Pasifika, pei foi o na iei le ofisa le sprepolo whaatuina i Samoa, o lo tau lai mama iei ngā ruenga e fsota e atua isi atu uma o le Pasifika. Pei taiwi e foi sa malienga e le val president o le malo Ferrani ma le president o Papua New Guinea, o le atatala i se isi o na ofisa e whaangaio iai ana poloketi mo le foi atu no. O le whae e atu o le suafanu fesilia le fio ango so solo, e le kapiteni o le manu Samoa Fritz Lee, o le whae a ea mawalunga lea le fio anga, e lana tama whanau sa kapiteni na le au whaavao māloa lea tunu o le manu Samoa. O le vai aso nei na whaatumulia i le fio ango so solo, o le pule mamalua li imwhai pule, o woma pa anga, o ainga, whapeni so lea tunu o male au le manu Samoa, e mori mawina le whaafotupu le kapiteni ia Fritz Lee. O Fritz Lee o se tasi sa vema se sui o le awal taito o fito ni usila, whapea le au whaavao māloa le Waikato Chiefs il taamina sanga le supalakapi, ai le se e atu ma whaamautu tono wharani ma taano ai. O Fritz o se alo e whaasino i le tinai a telefina mai sol solo, a o siona tua a le tama ia Fritz, e mai lea fio anga o vai lele. O Fritz wa tols fultasi tau sanga o le soifua, na soifua ne sol solo,
Ma o ngai Samoa nei ai le I malanga ma ona mātua New Zealand, ma whaamautu ai a was e funmal whaon tau sanga. Na wai le fionga fontoe nua fisili pia lo wafo, whapea le fionga le minista ia leo talaki la mos te sio. O le tolu aso le maftanga lo I al Pasifika sa whaia mai I Samoa, na whaalia le presidente o le asosialo I a Samoa le sunga Alex Sua, o se ulua I teimi leo whaatino I nei tutono le atunu, ai o isi lava atunu o le Pasifika sa maasani le whaanga solo ai. Sau no Alex Sua, o se hawa no tawa tele lātou te whiwhaasoa I eito mai maanga waa, e whaatino ai o lātou tiu te tutono atunu o le Pasifika, e nei e tu mua I te tusa lātou foi whaanga yoinga, e tu langai mata au putau I whaama sinonga, ona e leina tutusa lava whaafita auli masori ngā tu la fono, o lo tele inalia I mai tutono atunu o le Pasifika, se I vanga nā ai tu maanga nuu, e se ele whaatinonga e pei foi o na whaatino e sa moi lana nganu, e whetu na I eini loi longa lau laua whaamasino, e nimta opue o atu le whaamasinonga. O se tasio vaenga na talano ina I lea foi whaontanga, o le whiwhasoa hai le ni awala I fufo ele e senga o mata opo, o lo whisa ngai mai lato le whaatinonga o lato ngā ruenga, e tu inatu I tutono le whaamasinonga. Sau no Alex, e mawalunga lea whaamoe moe, na awai mai ele whaamasino sili mai Quincelani, o le whaamasino ngā maulunga New South Wales, whaapea whaamasino e to'olu o le whaamasino ngā whaaitu malo, a mai se o lo whaata sei foi, ma whaamasino o le whaamasino ngā Samoa. Manuia tele le whaai ungana vai aso lo tātua tunu o whailoa I le vai aso fau, whaasoi fuaia. Talo flaval whaapoponga momoa talafou malisi ufufonga o le lau mua I Wellington e mole nei tai au o le aso whao au kuso lua whelua tolu. O lo ta pai leo le fiso soania le tunu e sa ili le taavale le whaapea na whialua I Tom Phillips ma sawa ai le whale o lo le te rapa Bunnings I le vai sonei. O se tasio vaenga au tu o le suenga o le toi ilo atama le CCTV e sa ili eipo o ana mea na whai a o afoi o loa I sa alue whaatau mai le Bunnings na li potia o le amuli mawina I kawhia ma isi pitonu I West Coast le whaapoponga o leo ia vaenga o whaawa waipea la tau suenga ino fuanga na li potia na wa aiele tau lea sa ta ue leo sa fe so ta ipea matangata e vava la lata le so tanga ia Tom Phillips ma ye fo ilo la total tonunga e ye tangata o lo ofiso soani iai na amata sa ili Phillips malana whanau la I te tolo ma ia te se malua whelua tasi wauna ina leo se tangata po I lato fo I o lo ofiso soani ia Phillips ina ia tala no atu I leo o lo omisie le tinao tamaiti la la whanau e whaapea fo I matu o tamaiti pe ona whaalia leo o le taavale lea whaapea na waaia o whaongaine Phillips o se taavale ngahoi. E te ele minista o tupe Grant Robertson, ini tua inga na whaiele sa avea masui palemia, vava samana e Winston Peters, e whaapea lua se fulu miliona tā la, se tupe le o atua I tupe mauale malo, na tā ua fo ili ta le New Zealand First, na fono pule sile o au nanga le malo e whaatala noa ni vaenga o le hawa ititia mai alato paketi. Na sauno Robertson, o ia tua ingai matuale sa o lava, ai mai se o le vaenga tupe pei o na ta ua. O whaamaumongo tupe ale malo pito la tamai, le ana whaalaulo le masino iu laisa whailo ai, o tupe maua mo masines fultasi, e o mai ame, e le o whetawi, pe le o tutusa, ma tupe fuafuaina, po o tupe na valo ia ina I le paketi, ma o le ailo I le talala tamai o le tupe, ma le tamao ainga a olumana I le palota, po o tu mawai pea, na sauno fo I Robertson, o lo isa tūlanga le leila va tupe le atunu, lua asa ua tuana I atu, le ana whaia e le muri se whaalinga whaapea, ma o se tasio company po o se lala tele, e su eina, le tūlanga o aita lafu matupe maua, sa te ena Robertson ni tua inga I whaapea, o sa ona whaalu le malo tupe, ma ia whaate pai le palemene I le 4 biliona tā la,
o tupe whaasao a ulumana ile tō laulaunga le tala whaatitau autu o le tupe. O ana nafina tatala ina i le palimia Chris Hipkins, se ngaluenga tele o ni whale le malo ua mai o na whawina, ile o ngā tutono au kelani, talo mai le whātau sanga na whaiahai, o nisi potu po o whale mai le ngaluenga tele, o le awha anganga mō tangata no fo mau tutongi, o le te mata wai, o se whale tele lua se lau fitu se fuluwono, o na potu po o tama i whale Grace Avenue, e se lau whase fulu miliona tā lale tau o ngā luenga, ma ua sui ele whale fo ngā whale fitu sa iei potu, po i unit se valus ful fitu, leana ta lepe i lalo i le luafis fuluiva, o le te mata wai, o se ngā luenga pitu te lele o whale le malo ua mai al taiminei, pe o na sauno Hipkins i le tatalanga i le asoana nafi, e mo mia le tele o nisi ngā luenga whapea e whaia, e maua i e tangata ni usila umani whale mawhanawhana, mango malelei i le nofo, e le mawhaiona malolo se ilonga lava ua whau i a lava ni whale, e no nofo le lei tangata o lo mtuamo o mia i na lava ni whale, pe o na saunoa Hipkins, o le maua le pāle mia e whapea, wa mole mawina le whaopopo le whainumero tangata o lo o mia ni whale, i le silia ma le sfultau sanga talwai, Masaya tua i aile national le whapea o i la atau ia na mafuai o na si itia lea fuai no mera. O Joka Ray Smith o Mount Maunganui, le tēnei titi se fulu tau sanga le matua lea na la vea ma umalo na ola i se no fuafi le amatanga le vai aso nei. Pe o na ta ue se pe pofa amatalanga leo i le aso ana nafi. O le awa uli o le aso ngafua na tupo i le whaalavlave, ma na la vea le tēnei titi, a o ti iti ela na wila vili vai anga i lona a inga mai le a onga. O le a onga le Mount Maunganui Intermediate, e lata i le awala i kolosia i mole no fuafi. Maolo o whaawau suenga i lea whaalave. Na whaalia le malo, e tō maulo na tau maunga le whaititinga o tō inga o la au mai ngā luenga i wao matua, i taira fiti Kispan Mawairoa, ma sa whaalaulo ina i lea soana nafi, se ripoti o lo whaawivi mai ela na fuafuanga i fufua i lea whaafita auli, peitai na tetewa i whafuanisi o tangata le talawhātai i sasae, ina ua whaiele whaasila silanga, i lo lato le fia i le lava o ngā luenga whaanatinati, e whaie fufua i lea whaafita auli, e whaani vaenga auto na folosi atu i lea fuafuanga le malo, o le whaamamama ave e se o la auia ua aveo ni ota, mai ngā luenga i e whaia i wao matua, o le lango mo le pule ngā nu o le ito malo Kispan, e pūlea le lea le whaonganga o ele, whaalelea ta iala le atunu i le pūlenga ma le vainga o wao matua, ma ngā luenga i toi whaamalo si ati le whainga whaapaanga, whaaito malo, e whaase fuluiva whautuanga mai lea ripoti, e whaatitau lea mata upo. Sa lipotia le poana po le whaioni sa ilinga le talawhata i o kapiti, ona oni ripoti e whaapeo se tangata a au ua le iloa na whaao o atu i leo ni ripoti, o se tangata nālu i le vaile matawhanga i Raumati, a ele i toi fo iane, beto sa ol toi luas fulu minute le ito la tasi la wauli. Sa wha ngā solo i suenga se helikopa, o i la toi ngā lulue le leongo le saonga le mumu o tangata e wha ngā ina le sami, wha atasi ai ma leo. Na whaelo se whaamoemoenga o le kapiteni o le Kapiti Coast Guard, Mark Davidson, talo siele o se tōlanga moni lea na tupu o na samatoa au ili alato suenga i para umo. O le ama whai e kamupani o na whaonga le poto whaafolinga o masini, po o le AI, le Artificial Intelligence, e pui ai le whaate ia mai ni whaamavaenga, ane alato tangata whaingalwenga whaamoemoina, o le teknolosi fōu, e mawhai e pule o na mateni ngā i ngā tangata whai ngā luenga, i a lātou ngā luenga au le itutupu, na tā ua le whaaton sile o le kampania le Talent Propeller o Sharon Davis, e ono mawhai e le AI o na whaatino se matawhai o i tā ua i le fuafuanga o ngā luenga, e mawhai e le AI po le poto whaafolinga whaatino e masini. Ona iloa, se tangata whai ngā luenga ua 50%, le ono tu uola na ngā luenga i le isi tolu masino lo manai, pe ona Sauno Davis, o i tuainga o whaamatalanga ia, e maua i e kampani le avanua e whai se fuafuanga, ma mana tonatu po le ale whai unga e whaia, pe whaatala noa le lea tangata whai ngā luenga, sa ia whaalia, e le ini popolenga mo le a awhio whaamaumaunga patino, ma e le mawhaia le polo kalame o le AI, o nei loa whaamatalanga ma ngā ioinga le tangata na whaia,
i lunga o upenga ta whailangi. E vawe ato na whaatino ele AI ngā yoi ngai whaia le tangata soifua, mai se feile taimi, aile o whāwai fu ngā lue ngā tangata, e talawhia ngai le leile apolo kalame, ma whaala potonga po kampani e lunga ato le tailua se lau 50, a lato au whai ngā luenga, o nei mo umia le tele o whaamatala ngai whawai se ata manino, o ni fuafuanga le tangata whai ngā luenga, bei ona Saunoa Davis. I whawhata New Zealand, wanga i atu se tasi na vea ma Presidente o Amerika Donald Trump i Washington DC, e tali i ni ona molianga. I lona te ita ingo ni whainga whaatau sina na whauma i lungo ni tala i le moni, ina ia sui ele whai ungol whainga pālota mo le tofinga Presidente o le luafi lua sifulu, pei ona liepoti ai lea so, olo i ele talitonunga o le ate ena i Trump o na molianga, i se fola sanga i whaasfulu 5 i tū lau, o ia molianga i lea solua, na tua ia le loia Jack Smith le sa avea ma Presidente mai lātou sa langolango ia te ia i le whaalaulanga ni tua inga se e whaapea na whaia se ngai o inga le sa o le whainga pālota lea na whaia inai i a Joe Biden o whaasalanga pito mamafa o nisi o molianga ua molia i Trump e o atu i le lua se fulutau sanga i le whale pui pui. I ta alonga, sa whaia ina le au ne tipola New Zealand le Silver Ferns, i le au Jamaica, i le ta alonga le po ana po, 5 i le valu, i le na ta alonga whaahi o le pulu, i le ta amilusanga le ipola langi o le ne tipolo, o le tolu ai leo man malo so o le Sunshine Girls, i le awa New Zealand, i ni ta amilusanga titele. Ui leo wa sauni New Zealand ta aloma engelani le isi semi-final, ina uatulanga lua i lana pulu, na whaia ina Australia ya engelani, 5 i le 5 i la lata alonga whaahi o le pulu. Ma usauni Jamaica ta aloma Australia i le isi semi-final. O ta amilusanga i o le ipola langi o le netipolo o lo whaanga solo i Cape Town i Afrika i Saute. Wale au sia le au lo utulanga lua i le lalangi le au soka tamaita i siamani le se fuluano pito lunga mo le taimi mua i le ipo le lalangi ina ua tutusa la lata alonga makoria i Saute e ta itasi. O le manu malo ia Morocco e tasi i le lea ia Colombia i Perth. Sa tata wa yuna manu malo siamani a Korea i Saute i la lata alonga na whaia i Brisbane wanu mera mua i Colombia i le group H a elona lua Morocco e wina te lele whaia ina Morocco ia siamani e ono i lele ai i lana ta alonga mua. Talofa wia malisi ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au. Mona vlo fa fonga ta telefon pe tale i vai tau nei terminei le ua te 11 minutos fu mo no te fa volta to fa fianga me le sunga kini ai a matanga iti si fonga le mo te fa tale fa tu mo wi tele le ya so fu fonga me se wa on fa da tele i tu wa wa ne to upu e fi fa ia tu si Tali Lelo fa ia te wilo fatu Ia e mana tua ina o nei Tu si ilo loto mafusi lo Fusi io lima Wanda inga lo mativa Fusi atita Fusi io lima Tu e mai lo aina
Talofa, o Orange Guy ma pable nei. E le ima watu lo wafi fifa mtalanga fou, o le lesi tala i le meli. E mana o mia o na lesi tala pe toe wha a fou o wha matalanga. E vave ma whaingo fie pe a whai i lunga o le interneti. E na o lo lai sene po lo tusi whalau ni usila e mana o mia. Su e mai la o lai sene pau, su e mai. O le mea ta alo le nā, tu uia le leitele. Alu i le vote.nz pe vili le o valuselau tolu ono fitu ono limono. Le sitala, pālota, i āmana ia so manatu. O awina atu le nei whaasalaunga e le komisio whainga pālota. La ititi le tatonga e la whai lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le leia la whai tupe i Samoa matonga. E whainga o fie. Check. E tala whea ngai ma oi. Also check. A whio ana i loa i se la latane o le Western Union. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand on air. Moni. Lo i le tautua le New Zealand on air, i le tautua i whasalunga le si ufonga o le laumua, le ua se maltatu taimi. Ua lua su whamenu te ua te nel vanu tautua mo oe, ma lo lava le tau atai. O nei le whataunu ua i a whatasinga o ngai e whai le te Rauparaha Arena i Porirua. E nisi o le tātua tunu o no sa ili pe paulu whale o le whamoe moe a mata nei le tai o tau ai le fiafi, ia le tau o le Poly Festival. Ia po o whawhiwhianga wha Pasifika. A wapeo i sau pe paulu whale le whaonga ina ia na e vili mai le tātou le ina i tangata i mana o ia whatuntu pe maa oe. Pe awa pen whatauni au pe pa au e le avanoa au e pisi tele. Ia na e vili mai le o whatolu vanu limalu o whatasi. O whatolu vanu limalu o whatasi. Ia e te vili mai tua tātou le ina le tua o le o tolu vanu lima lua iwa wha. Ia na tu oile o lo ingoa malau suafa. Ia na wala ua tu oilea. Ma nei fo le whaasoa o le pepa ia. E to e whafo ia tu lau tupe. O nei ei nisi o ainga o lo fio ia o nei mani pepa o fale. Nei la le tae au. Po le iwa ea le amata i te o se au ia. Ia po le se fulu pe a. Po le iwa, po le afa le iwa, po le alta i me tala le fale. Ia tau lava i le fiafi. Ia manu ia fo i wha moenga na i wha nau ne yaso ia wha moenga. Ia po ia fo i wha moe. Ia o le fianga fo i o na o le nau pe fo i o tamaiti e. Wha ola ola le tātou ngangana ia la ia tātou pe spisenga. Ia ma tātou siva, ma tātou tū manga wha Samoa Pasifika. Wawai atu fo i nisi o tala i le nei taimi e iai le. So le matua ula le tangata nei swafa ia Tom Phillips. Tangata lea ua se fulu iwa nei maasina o su e leo. Au le tūlanga e whainga tāi. Nai alu le li le maawe tamaiti. Tau tolu lan whanau le nālu maawe. Le sa idia le motu i sautu West Coast. Tāru sia e whawhena maua. Mana tuale na maua mua to e ofo ile malana whanau. Le ala ua o whai pēr sa ili ngā leo whato le umina lafi o le tangata. Al meo te ofo ai. E umina lafi, umina sue. Ai le whapena o ia. O ia malana whanau to tolu. Tālu sia o fia ta maiti tālu sia fo i o mawhana whana ta maiti le malu luu o le taule iai. Ia alo na winga o le tangata o le o whaala fia le ta malo le muta maiti. Ia alo na winga e pau e sa mala le tūla whono le sa ile leo. Tele eli taimi o leo, tele matupe alu ai. Ia, au tele ilo le li ipo le wala na tala na maua mua fa mai fia o ta maiti le mesa iai. Ia le pole, ia le ase matua i le popole i tamiti, a miso le aingo le fafine. Ia, ale ngata i le wa o ngā tamiti, o le ua pasi a taimi a o ngā i tamiti a le lava te whawhawha ni tamalopo le sola ma avi tamiti. Tālu si i whawhine mau. Ai, tālu si o whiola tamiti. Ia, tālu si o le tūlanga le na. E stasi o company wala tau, tua fo le tal noa tu al tata ofisa. Ia, ele upu le o le AI, ia o le upu whapeotania, ia o le artificial intelligence. Pe o le winga o le foi tau lea o le to inga poto na ua poroka lame i le tangata soifua le computer. Ia ma fai le computer o na valo ia, ma mate ia mai me fai le tangata. Ia ma fai fo i le tangata le wal mafau fau umo le tangata le watu utono le masini. Ia le la malatu tātou e poto le masini, le ina ala na poto le masini o le mafau fau o le tangata. Ia
O le ala e whapea te uiste ma so po poto pālangi le ai. Ia pe po poto computer le ai. Nā o ia I tono computer, ia porkalame uma ia. Ia ono mawhau o tangata na la tau whau ma tuu I te tono. Le fo lau tatou wa I tono ni usi la wei whare ainga. O la tau whanga ina masini o robots e whaia la tau ngā ruenga. O le vaso e lena sau le news, vaso nei. Ia I pela le whare ainga leila lo I polilua e tau le. Kopen kou e polea e rengo le whare ainga. Taimi o le COVID I luma mai le COVID u tau le intanga te whainga ruenga. Na la tau whanga ina le masini lea e whea lua I ki liva mea I tangata. Ia le foi lau I hotels po whatele malo I New Zealand, ia lau te loa leva na tupu I la atu no I whafo ai. E tele atu na vavi atu teknolosi isi atu no una I lo tātou. Ia, o le to inga poto mawa e la na pe le poto whafo ringa na le ua tele na whausia mea whau nei taimi. Le la I ma le to inga va ai le na le AI. La e mawhaia I le pule ma se ngā luenga o na mata I loa. O lea tangata whainga luenga o lea sauni e whamawai. Le loa pe o la piki mai e le AI ia o le poto whaforinga po le poto mawa e lea. Ni tustu singa ma whainga ngā luenga lea tangata. O inga lai, ia ta ilo ipe whawhena la tō mau nua mai loa. E se fo tu ngā langi leo tātou i. Awa pia lai, I whao ngā uma mitanga luenga le maa lo, ma company, whawhenga luenga to inga poto leo. O rena winga, e te tami atu a vo ilele iau me whai ma le teime te lea tu ngā luenga. O la ua mate ia mai, o leo e sauni te wha mawai. Ai e leila se mea sauni wha mawai pe whapeo lela malanga I seisi e tunu. E a wha mawai e whapeo lele ilo ngā luenga o la ua e maua lea vino whainga luenga. A le isi company, e tu tusa le lei a ngā luenga company na, pule o loa company na, mele o loa company le tenga lue. E lo inga la ua vavisa o wha malolo. Ano va te te inga. Ava pe o ke topa le ua mauelo ua vano e te amata I company le la. A company la e whaia pusa isa, va te te inga. A o e foile tenga lue company whai pusa isa le I. Ea, e martua la lau wha asoa vai sau mo kesi mangi loans me vapena. A le lau mate ia nei ai oe malau ngā yo inga lai wha mawai. Wha pia toi lua lova yaso ave lotus wha mawai. E la winga wha malolo e nei. Ia, ona le maua e leo sau to tongi wato a maulo ava noa le singa alpanga iau ki topa. O tatou wha auta le mea wo o ia to ngā poto leo a matano wa valo mai me whaiele I o te me whaie. E matautia. Ia, le o... Ai eini si vaenga e te fia whaasoa mai ai le tele o talafou. Tātou tala o tālonga o lewa ia so ia mana I welo vili mai tātou tala noa. O le laina o tātou porkalame o le tolu wanu lima nu ofatas e te tala le teimi a tōl porkalame le atau le tāi au. O le ua utau ni maina lisi le tātou au ia la whaafonga nei whaafifianga nei o na lau atu leo lisi le tātou au. Te ilo le ua si le fia umale tō tele ia mo nisi le fia le la lau atu. Ia male lisi o lau ni usila. Ia male au Australia. O le taimi o le tālonga le tātou manu Samoa, tai au le toi 10 minute le lua. E amata sa wei whaasala launga mai le Apia Park. O le TV tasi e sa wai, a ere iai le whale. Ma whaina whaangalau telefoni te mata ai po whete iai le nā taimi. Ia po te alu te Savali, pe te alu te Tāpolo, pe te alu te Whangota, po whai. Ia ola tata o lau telefoni I le TV and said plus e le vaenga o tālonga. Ia a o le mela ua tupu. Ia ua wheto ai whātasi taimi o tālonga a Samoa ma le o breki. O le lua le taimi o tālonga a Samoa. A o le tea le titi o le afo lua tālonga le usila ma Australia. E fuala oi po whele tālonga te whia mai mo iai. Ia o le se ufonga le la mua o le whaafonga mai iai en whaasa launga o le nei tai au le aso whareile. Ia tātusia o lo so longa le leo fuafuanga o le tai au la tāsta tō pese. Alo la vole so ifo mo. E vai va mole moteli sala fai la Samoa. Bosolela susulumai ma o mana tuai. La usamo lo nu o tinofo ai. Te fa apepe Mahalo tu oele vai Samo ole penina o te fia
Solela, Susulumai, Maumana Tuai, La Usamo, Lolo Uote Foai, Efa Apete, Nangalo to Oele Baai, Samo, Ole Benina, Ote Fia Fia Iai. Tangi, Emma Maria Tuai, Oh, Alo Faira Samoa, Matalasi, Angi Mai Tangi, Emma Maria Tuai, Oh, Alo Faira Samoa, Matalasi. Solo, la foiano na paolo, le sani iina, le sulugia e le masina. Me fa a pepea, na ngalo tu oea ita. Sabo, ole penina, ole vasa pacifica. O ole lea, ma solo. La folia non ha paolo, le sami ila, le sulungia e le masina. Me fa a pepea, na ngalo tu oea ita. Samo, ole penina, ole masa pacifica. Angi mai se tangi, Emma Malia Tuai, Oh, Alo Faira Samoa, Matalasi, Angi Mai Tangi, Emma Malia Tuai, Oh, Alo Faira Samoa, Matalasi. Fia, fia, le asava le vali, le la le, bolinga e pelanua le fa a pepea, la galo tu olo ingoa, samo, ole penina, oyo le vasaloloa, wamatanga fie, le asava le vali, le la le, bolinga e pelanua le fa a pepea, la galoa tu olo ingoa, samo, ole penina, oyo le vasaloloa. Angi mai se matangi, Emma Maria Tuai, Oh, Alo Faira Samoa, Matalasi, Angi mai se matangi, Emma Maria Tuai, Oh, Alo Faira Samoa, Matalasi. Tangi, Emma Maria Tuai, Oh, Alo Faira Samoa, Matalasi, Angi mai se matangi, Emma Maria Tuai, Oh, Alo Faira Samoa, Matalasi.
la ititi le tatonga e lafu ai lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le leia lafu ai tupe i Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai ma oi. Also check. A whio ana i loa i se la lata ane o le Western Union. Talofa, o Orange Guy ma pable nei. E le ima watulo wa fifi fam talanga fou, o le lesi tala i le meli. E mana o mia o na lesi tala pe toe wha a fou o fam talanga. E vave ma whaingo fie pe a whai i lunga o le interneti. E na o lou lai sene po lou tusi whalau ni usila e mana o mia. Su e mai la o lai sene pau, su e mai. O le mea ta alo le nā, tu uia le leitele. Alu i le vote.nz pe vili le o walu selau tolu ono fitu ono limono. Le se tala, pālota, i āmana ia so manatu. O awina atu le nei whaasalaunga e le komisio whainga pālota. Ia wale ngalo lau taunu atu i Pusameli ia le tātou pepa ia le whainga pālota ia o topa le tausanga nei. Ta ua foi le silisila ni ai mawhatumu ia fisuia inga nau iai oe. O le lisi leo tātou au le tālonga matonga le whaunga le vaya so nei mo i lātou i le isilfia. Taimo le tālonga o le lua i la awa uri taimo le usila sa usa o le TV tasi. Props o numera tasi o Charlie Faumina, numera tolu o le kapteni Michael Alalatoa. Numera lua Sama Malolo o Loka, Chris Vui ma Brian Alenu Ese. Numero 1, Miracle Failangi. Numero 5, Jack Lamb. Numero 8, Stephen Luatua. Numero 9, Jonathan Taumatene. Numero 10, Alai Tuank Lewila. 10 Tassi, il tamo Ed Fido. 10 Lua, Duncan Paiaua. 10 Tolu, Olu Pano Junior Seuteni. Le 10 Fa, Nigel Awa. E ma le 10 team na Nai Williams. O leo wha leo, Luteru Tolai, Titi La Mostele, Paul Alo Emile, Theodore McFarland, Fritz Lee, po nua Fesili Fritz Lee, Melanie Matavao, Christian Leali Ifano, Mane Rifo Mai. Tasi le tama mo le taimo mua o ta alo i mo Samoa i o le li ile wha leo tūlanga o le pou. Titi La Mostele o taimo mua leo la ta alo i mo Samoa i le ta alo matonga. Ya, tātou tau whais tātou au. Tātou se e mai le tālonga ni usila, la ua ni usila le ua iai. I le tele titi o le afo le lua, i le awa ule tai au. Ia o props, ia numere tasi o Tamaiti Williams, tolu Nepo Laulala, numere lua Samisoni Taukei Aho. Numere 5 ma le 5 o Prodi Retelek ma Sam Whitelock. Numere 1 o le itonga foule le uta ano o Sami Penny Finau. Fitu Sam Kane o kapteni, Valu Ari Savea, numero 1 Finlay Christie, numero 10 Damian McKenzie, 10 Tassi Leicester Fa Inganuku, 10 Anton Leonard Brown, 10 Tolu o Brandon Ernoa, 10 le Samoa Maori leo Sean Stevenson, o le taimo mua leo ta aloe mono pereki. Ia ma 5 o Will Jordan. Lau fa leo Dane Golds, ofa tu ungafasi, Fletcher Newell, Tupo Va'i, Luke Jacobson, Aaron Smith, Richie Mo'unga, e Dallas McLeod. E lua tamafou le la ta alomoni usila le taimo mua o le li le Samuel Lord Crusaders. O Dallas McLeod le numele lua tolu, e Sean Stevenson le numele 05 le so. E male au Australia, ya ta longa le fai unga o le vaiaso nei. Ia o props, ia o Enke Spell, ma pone wha mausili. Huka David Poreki. O Loka o Nick Frost, ma Richie Arnold. Numero 1 Tom Hooper. Fitu o Fraser McWright. Numero 4 o Rob Valentini. Numero 9 o kapteni o Tate McDermott. Numero 10 Kata Corden. Sfutasi Marika Koro Ipete. Sfululua Samu Gerevi. Sfutolu Jordan Petaya, Sfulfa Mark Nawa Tawase, Sfulima Andrew Callaway, ia malau whaleo leo, ia Owelese, Slipper, Nongokoa, Skelton, Leota, White, Kupa, Maperese. Tō telefo ialo Samoa, ia le aua
Le Wallabies ia pe a fua tu fo I tausanga e tele umawai e se hasa ini Samoa le au nei. Ia, o le tūlanga nā o lo iai ia le tātou au. Ia, o le whai unga o le vai aso nei. O isi ta longa ia e peila le ta longa ta mai ta i o le ipo le langi. Le la fua e ta aloai ia Engelani ma New Zealand I le isi semi-final Australia ma Jamaica I le semi-final. O le matua I le leia le aulea Jamaica sole. Tasi le teine le tō ila lo le mama mtua fiu e teine New Zealand. Tu sa le se nga o le meo le o le tu o le teine le ila lo ia le ilunga I lona mawalunga. A le pisi solo la lo ia tausu el polo ana le mai ai tango teine le tu tono le mama lolo. Tu langa mata inana na ia na po sole. Tasi le teine le tu ila lo le mama. Ia a le leifo le au Jamaica sole. Ia tarsia o le umano tango le lau atu au esifuru ono ia tutoia le tamilisanga o le FIFA. Ma ai fo le FIFA le tau sang. Le lope fo I au ia au le lei ia o fo. Fapea. Le loa po o malae o I New Zealand ma Australia. Le loa po le tau I New Zealand ma Australia. Le ufa le tonu I tatou au. O au le lei o mai ia o ta pena lau ia. Ta pena ato lau toi fo. O isi au ia o mai sole. Au fo I e fo au ia o mai te mine mtau tia sole. Ia vai ale fia yo. O nei teine ma nei tangata ofisa au te tasi nei atunu nei le mata ina o tūlanga manuia o lato au. O le si foi tu mai tawina. O le tele fo I o tangata malanga mai fafole iai o mai tāpua I lato au. Mai se lava a inga. Ia, o le au Afrika I saute yo si mafine nas lai kapteni o yo le whaia o. Pe o ia sa ta alo le au Afrika tene uli lea I le tele o tausaka o mawai. Ia o le taimi mua le au sia I Afrika tūlanga maulunga. Le o iai I le taimi nei. Ia, o tālonga le liki pōna nei la sa o tālonga le Warriors I le tāo le valu. Ia ta alo I male au malosi le Titans. Mai Gold Coast. Whawhiwhianga le tai au ma le sunga semo. Fiu semo le tufunga. Tai ua le tātou ngana. Afa pe foi mo la tovo le o la ye pe pa u fale o le fa mo le fa na u nei te rapa arena I pori lua I manatu le fi awai ya o le inicio a ingo lo fi mo pe pa I fa tau mai ya o e pe amna wai le vili mai le tonu valu lima lo fatasi ya por le tonu valu lima lo lua I va fa ya manu te le ina le so fo vanga tanto tunu. Samoa, laui loa I le vasala loa, longo fa tutu I la o le Pasifika atoa. I tu e fa o le lalo langi, sila mio ma sila mai moa, I se mafua anga walai o na o talanoa.
matangi se mamoli atua ia walopane. Ila upele wale mapailo atua na takalele. Wa omisia oe, tawaina matelo paramamon. Tate taliton welelu apungania vio. Kunga uasili oele manongi mai. Ila au masa o iane ai. Ilo ila au malo te pele. Sasalamai a osu ola upese. Tangi maya se matangi se mamoli atua ia walopane. Ila upele wale mapailo atua na takalele. Wa omisia oe, tawawina matelo pamanoe. Tate taliton welelu apumania wioe. Sasalamaya osu ola upese. Angi maya se matangi se ngomoli atua ia walopane. Ila upele wale mapailo patua na takalele. Wa omisia oe, tawawina matelo pamanoe. Tate taliton welelu apumania vioe. Angi maya se matangi se momoli atua ia walopane. Ila upele wale mapailo patua na takalele. Wa omisia oe, tawawina matelo pamanoe. Tate taliton welelu apumania vioe. Tate taliton welelu apumania vioe. Tate taliton welelu apumania vioe. Ai fianga mana whewese tu lima le ua toe 5 minute o na tālea o le iwa. Eo e toi 5 minute o na tālea o le iwa. Ia whamaloa tu lava le whafonga mai le nei taimi o le tai au. Le ala wala utute o le ala utafa yo yo lo fai. Ia malo. O le mai ua le tatu porkala me. O telefoi la tōro ngā lulu e tono whalwhai ngā luanga maki mai le iti o whalongolongo. Ia pa olfa minatu o le tatu porkala me. Ia ma le tuara sanga le mune te ua. O walo fie whalongolongo i musika mpes pisenga o le tai au. Ia ai ngaloilau masini na te ua whai nai oe. Na i whaminatu ana o le tai au e ta ua tele mo tatu umar sanga le mu. E te le o le awhaina o ngā luenga, anai te ngalue ai, pe ai se me tupu ai le muli ta ia tātou ia ngā lue, ta iala o le saonga le mu tono ngā luenga. Te lo foi so seisi ai lo ngalue. Ia e whai mo mola ua onga wha malamalama ia oe tu la fono me umor ngā luenga. Ia o e le isauni e te ngalue, ia o le mafu anga e whai ia o onga whapea. Ina ia saonga le mu oi, ia oe. E o le nganga foi nao tātou whasoa. Nei tai o le la tāle pese e le topena mai tātou talifou. E le ola tāle le iwa. Tulunga ia le paia ia inga. Afio nganga e manei o tio le suaha. La la la
lina na tuma ye matua Alela uma oro unuele ngalo ile nganga Yomi ya tungauna omfanu ala nula uaba Fai se ile vai male ile matutu ya uba e maunga mauna tafala fulemu ala maya la loba dongi sauma atia e ngai fanua delumana imanu Alina na tuma ye matua Alela uma oro unuele ngalo ile nganga Lolo memba kusi atua omoa moa le malai fono Mala tau tau ai whana tangaya tua Lea mutama lea mutai amutai lea uma Ai tau alunga ile toe asunai moa moa Ala maia La loba Dongi sauma Atia e ngai fanua Delumana imanu alina na tuma ye matua Alela uma oro unuele ngalo ile nganga Ala maia La loba Dongi sauma Atia e ngai fanua Delumana imanu alina na tuma ye matua Alela uma oro unuele ngalo ile nganga O te tue whātālofa i se tātou atunu pele le whai ungol neiva yaso, o se mai al whaafonga i se whaapoponga, o le tautua whaawawe ala i telefou. Wa whaamau nia se tau se whontanga le kāpeneta, e tu sa ai mawhautuanga le komiti sa ngafa mal whaatalano ino le awanoa, o le whaurulunga o le pulenga o tupe whaavau māloa Samoa, wa tautua fie le tamaitai le whiunga tui whaasina siene tualenga, e whaawau lon te whinga whaapulesele, e le ofisa o le sifa mo le isi tonu tau sanga. Ma wātoa i le lua o pae inga o tau ave pēr tui whaasasina lea tu whinga māwalunga le mālo. O tui whaasasina o iau se tamaita i roia, na whaau mai le Universiteo au Kilani, ma olo ia umia whaailonga tā walo le tuspasi māwalunga, o whātufunganga i to mai SSE po le Bachelor of Arts, ma le tuspasi māwalunga o le whātufunganga i tula fono. O tui whaasina o le matai mei whalelatai, ma ua whae puipo mai toa whaon alo. O whalau i lo whalau e tele se launga a le presidente le malo Ferrani, le tau o tele i eilo no ofisa le mpasa i Samoa, o le ataula i eia na ngā luenga fsoswani mo Samoa mal Pasifika. E se whai ngā malanga na taamilo le Pasifika le vai ason te nei, ma whaai loa ai le tūlanga o le iai o lana fsoswani whaatu mau pēr mo Samoa, e pei o nei ei tūlanga e whaatatau, e whawhita auli o lo alia i mai tau le pui puinga, ma a fianga o le tau. Wasilia ni male lima se fultau sanga o le whengenga whaavao ma loa Samoa Mafarani, le ua whaamausali e nei se isi la sang fau, e le fausia i leo sona ofisa au tui a pia,
E taulai uma iei mata o putau le Pasifika, pei foi o na iei le ofisa le sprepolo whaatuina i Samoa, o lo taulai mama iei ngā ruenga e fsota i atua isi atu do uma o le Pasifika. Pei taiwi iei foi sa malienga i le val president o le malo farani mal president o Papua New Guinea, o le atatala i se isi o na ofisa e whangaio iai ana poloketi mo le foi atu no. O le whae e atu o le suafanu fesilia le fio ango solo, e le kapiteni o le manu Samoa Fritz Lee, o le whae a ea mawalunga lea le fio anga, e lana tama whanau sa kapiteni na le au whaavao maloa lea tunu o le manu Samoa. O le vai aso nei na whaatumulia i le fio ango solo, o le pule mamalua li imwhai pule, o woma paanga, o ainga, whapeni so lea tunu o male au le manu Samoa, e mori mawina le whaafotupu le kapiteni ia Fritz Lee. O Fritz Lee o se tasi sa vema se sui o le awal taito o fitu ni usila, whapea le au whaavao maloa le Waikato Chiefs il taamina sanga le supalakapi, ai lei se e atu ma whaamautu tono wharani mata alo ai. O Fritz o se alo e whaasino i le tinai a telefina mai solo, a o siona tua a le tama ia Fritz, e mai lea fio anga o vai lele. O Fritz wa tols fultasi tau sanga o le soifua, na soifua nei solo, ma onga i Samoa nei ai le i malanga ma ona mātua ni usila, ma whaamautu ai a was e funmal faun tau sanga. Na wai le fionga fontoe nua fisili pia lo wafo, whapea le fionga le minista ia leo talaki la mos telisio. O le tolu aso le maftanga lo i al Pasifika sa whaia mai i Samoa, na whaalia le presidente le asosialo i a Samoa le sunga Alex Sua, o se ulua i teimi leo whaatino i nei tutono le atunu, ai o isi lava atunu o le Pasifika sa maasani le whaanga solo ai. Sau no Alex Sua, o se hawa no tawa tele latu te whiwhaasoa i eito mai maanga waa, e whaatino ai o latu tiu te tutono atunu o le Pasifika, e nei atu mua i tutusa latu foi whaanga yoinga, e tūlangai mata au putau i whaamasinonga, ona e leina tutusa lava whaafita auli masori ngā tūla whono, o lo tele inalia i mai tutonu atunu o le Pasifika, se i vanga nā ai tū maanga nu, e se eili whaatinonga i pei foi o na whaatino e Samoa i lana nganu, e whetu na i eini loi longa lau laua whaamasino, i nimta au pue o atu le whaamasinonga. O se tasio vaenga na talano i nei lea foi whontanga, o le whiwhasoa i le ni awala i whafo i le senga o mata opo, o lo whisa nga i mai lato le whaatinonga o lato ngā ruenga, e tu i nātu i tutono le whaamasinonga. Sau no Alex, e mawalunga lea whaamoe moe, na awai mai el whaamasino sili mai Quincelani, o le whaamasino nga maulunga New South Wales, whaapea whaamasino e to lua le whaamasinonga whaai tu malo, a mai se o lo whaata sei foi, ma whaamasino o le whaamasinonga Samoa. Manuia tele le whaai ungana vai aso lo tātua tunu whailoa i le vai aso fau, whaasoi fuaia. Tui whaatalofa tol whaapoponga o talafo mai le si ufongo le laumua mo le nei vaenga o le tae au. Wa whaalia le fifi o nise o tangata o Stokes Valley i le uumi o laina o Taavale a o lea whaatoa amata se ngāluenga tele whaalele eini tu e tolu ia yeiso longa o ele i ono a whaaina mapoloka i le anga ia nei loa hat. O ngāluenga ia na amata ina le asonga fua ma lo mol mawina le to tele o tangata e whaiala tau tostosinga i lunga o upenga ta whailangi e whaailoailo lātou le fia. O nisi ave Taavale whaapea e o atu lava i le itu la le umi. E whaatalitali i le laina o Taavale i lunga o le awal tele i le avanoa alu ese mai ai ma Stokes Valley. E luas fulfitu miliona ta halale tawala ngā luenga o lo wha solo mai o atu lava i le iwa maasina le umi. Ma uala patai na fo itangata ia ono sai i le tuai ma le pisi o wheoa inga i lunga o ia mga ala. Wa ye se polo kala me fo mo le puipuinga o tangata mai tostosinga i telefoni vea i po text tau whaasese. E whaongai na ile AI po le poto whaafolinga e whaatino i nai masini.
o le whaamoemoenga o le Apol Kalame ina ia whaasao ina i le tele o tupe a tangata New Zealand. Ie ngau mai le au tau whaasese e ui i le tele o lapta inga mō tangata peitai o lo whaatuptupla ia pea ia whainga tau whaasese. O lo sese atua i matangata mga wai le tele o tupe e lua se lau wano sfultolo afe wha se lau iwa tā la. Le vai ngā tupe na ngau tangata i māsina e ono mō mua le tau sanga, mai ia i tu aingo whainga tau whaasese. O le Polo Kalame fōle e ailena tatalaina le dola, e mawhaiona mawaina tustusinga i telefoni po o text, e masalumia ni tustusinga tau whaasese, ma tu i tutono ni whaile whaapitoa, mō whainga tau whaasese e pei foi ona whaia i e-maili na tā ua le polisile le dola, talo na whaatino le whaataita inga, e tu sama le whaapa sene o text po tu singa umaia na lafo ia ilato na whaia le whaataita inga o ni whainga tau whaasese. Ai o le iwa valu pa sene o ia text na tape ese e le tekono losi le ua mai o na whaia na ta ua i whaamaumonga pitola tamai ala matanga lwenga o whaamasnonga o le whaino mera whaatau sanga o solto la fono whainga tau whaasese na si iti atu le 5 se lau se fulu afe mai le 2 se lau valu se fulu valu afe le tau sanga i tua atu. Ma le silia ma le iwa se fulu pasene o ia solto la fono e le oli poti na atu i leo leo. O lo ta pa leo leo le fiso soania le tunu e sa ili le ta vale le fa apena fealoa ia Tom Phillips masawa ai le fale o lo le Terapa Bunnings i le vai sonei. O se tasio vaenga au tu o le suenga o le toi ilo atama le CCTV e sa ili ei po o ana mea na fai a o a foi o loa ia sa alue whaatau mai le Bunnings na li potia o le amuli mawina e kawhia ma isi pitonu i West Coast le whaapoponga o leo ia vaenga o whaawa waipea la tau suenga ino fuanga na li potia na wa aie le tau lea sa ta ue leo sa fe so ta ipea matangata e vava la lata le so tanga ia Tom Phillips ma ye fo ilo la total tonunga e ye tangata o lo ofiso soani iai na amata sa ili Phillips malana whanau la i te tolo ma ia te se malua fe lua tasi wauna ina leo se tangata po ilato fo i o lo ofiso soani ia Phillips ina ia tala no atu i leo o lo misie le tinao tamaiti la la whanau e whaapea fo i mātu o tamaiti pei ona whaalia leo o le taavale le whaapea na waaia o whaongaine Phillips o se taavale ngahoi. E te ele minista o tupe Grant Robertson ini tua inga na whaie le sa avea masui palemia vava samana e Winston Peters e whaapea 2 miliona tā la se tupe le o atua i tupe mauale malo na tā ua fo ili ta i le New Zealand First na fono pule sile o au nanga le malo e whaatala noa ni vaenga o le hawha ititia mai ala tau paketi na sauno Robertson o ia tua inga e matua le sa o lava ai mai se o le vaenga tupe pei o na ta ua o whaamaumongo tupe ale malo pito la tamai le na whaalaulo le masina o iu laisa whailo ai o tupe maua mo masina sfultasi e o mai ame e le o whetaui pe le o tutusa ma tupe fuafuaina po o tupe na valo ia ina i le paketi ma o le ailo i le talala tamai o le tupe ma le tamao ainga a olumana i le palota po o tu mawai pea na sauno fo i Robertson o lo isa tūlanga le leila va tupe le atunu lua asa ua tuana i atu le ana whaia e le muri se whaalinga whaapea ma o se tasio company po o se lala tele e su eina le tūlanga o aita lafu matupe maua sa te ena Robertson ni tua inga i whaapea o se ona whaalu le malo tupe ma ia whaate paile palemene i le 4 biliona tā la o tupe whaasao a olumana i le tōlaulaunga le tala whaatatau autu o le tupe. O ana nafina tatala ina i le palemia Chris Hipkins se ngaluenga tele o ni whale le malo o mai o na whawina i le o ngā tutono au kilani talo mai le whātau sanga na whaiai o nisi potu po o whale mai le ngaluenga tele o le awha anganga mō tangata no fo maututongi o le te mata wai o se whale tele lua se lau fitu se fuluwono o na potu po o tama i whale i Craze Avenue e se lau fase 10 miliona tā lale tau o ngā luenga ma ua sui ele whale fo ngā whale fitu sa iei potu po unit se valus full fitu le ana ta lepe i lalo i le luafis fuluiva o le te mata wai o se ngā luenga pitu te lele o whale le malo ua mai al taiminei pe o na sauno Hipkins i le tatalanga i le asoana nafi e mo mia le tele o nisi ngā luenga whaapea e whaia e maua i e tangata ni usila umani whale mawhanawhana mango malelei i le nofo e le mawhaiona malolo se ilonga lava ua whau i a lava ni whale
e no nofo le lei tangata o lo matua mo o mia ina lava ni fale pe ona saunua Hopkins o le maua le pale mia e whaapea wa mole mawina le whaopopo le whainumero tangata o lo mo o mia ni fale i le silia ma le sifultau sanga talwai Masaya tu o ia ile national le whaapea o ila atau ia na mafuai o na si itia lea fuai numera. O Choka Ray Smith o Mount Maunganui, le tēnei titi se fulu tau sanga le matua lea na la vea ma umalo na ola i se no fuafi le amatanga le vai sonei. Pe o na ta oe se pe pofa amatalanga leo leo i le aso ananafi. O le awa uli o le aso ngafua na tupo i le whaalavilave, ma na la vea le tēnei titi, a o ti eti ela na wila vili vai anga i lona a inga mai le a onga. O le a onga le Mount Maunganui Intermediate, e lata i le awala i kolosia i mole no fuafi. Maolo o whaawau suenga i lea whaalave. Na whaalia le malo, e tō maulo na tau maunga le whaititinga o tō inga o la au mai ngā luenga i wao matua, i taira fiti Kespen Mawairoa, ma sa whaalaulo ina i lea soana nafi. Se ripoti o lo whaawivi mai ela na fuafuanga i fufua i lea whaafita auli, peitai na tetewa i whafuanisi o tangata le talawhātai i sasae, ina ua whaia le whaasela silanga, i lo lato le fia i le lava o ngā luenga whaanatinati, e whaia fufua i lea whaafita auli. E whaani vaenga auto na folasi atu i lea fuafuanga le malo, o le whaamamama ave e se o la auia ua aveo ni o taota. Mai ngā luenga i e whaia i wao matua, o le lango mo le pule ngā nu o le ito malo Kispen, e pūlea le leia i le whaonganga o ele, wha le leia ta iala le atunu i le pūlenga ma le vainga o wao matua, ma ngā luenga i toi whaamalo si ati le i whainga whaapaanga, wha aito malo, e wha se fuluiva whautuanga mai lea ripoti, e wha atitau lea mata upo. Sa lipotia le poana po le whai oni sa ilinga le talawhata i o kapiti, ona oni ripoti e whaapeo se tangata a au ua le iloa na wha au o atu i leo ni ripoti, o se tangata nalu le vai le matawhanga i Raumati, a ele i toi fo iane, peto sa ol toi 20 minute le ito la tasi la wauli. Sa wha ngā solo i suenga se helikopter, o ila toi ngā lulue le leongo le saonga le mumu o tangata e wha ngā ina le sami, wha atasi ai ma leo. Na whaelo se whaamoemoenga o le kapiteni o le Kapiti Coast Guard, Mark Davidson, ta lusia le o se tōlanga moni lea na tupu o na sa matoa au ili alato suenga i para umo. O le ama whai e kamupani o na whaonga le poto whaafolinga o masini, po le AI, le Artificial Intelligence, e pui ai le whaate ia mai ni whaamavaenga, ani alato tangata whaingaluenga whaamoemoina, o le teknolosi fōu, e mawhai e pule o na mateni ngā yo i ngā tangata whai ngā luenga, i a lātou ngā luenga au le itutupu, na tā ua le whaaton sile o le kampania le Talent Propeller o Sharon Davis, e ono mawhai e le AI o na whaatino se matawhai o i tā ua i le fuafuanga o ngā luenga, whaafolinga, whaatino e masini, ona iloa, se tangata whai ngā luenga ua 50%, le ono tu ua ola na ngā luenga i le isi tolu masino lo manai, pe ona Samoa Davis, o i tuaingo whaamatalanga ia, e maua i kampani le avanoa e whai se fuafuanga, ma mana tona tupo le ale whai unga e whaia, pe whaatala noa le lea tangata whai ngā luenga, sa ia whaalia, e le ini popolenga mo le a awhio whaamaumaunga patino, ma le mawhaia le polo kalame o le AI, o nei loa whaamatalanga mga i o inga le tangata na whaia, i lunga o upe ngata whailangi. E wawe ato na whaatino ele AI ngā yoi ngai whaia le tangata soifua, mai se le taimi, aile o whao ai fu ngā lue ngā tangata, e tala whea ngai le leile apolo kalame, ma whaala potonga po kampani e lunga ato le tailua se lau 5 a lato au whai ngā luenga, o nei mo umia le tele o whaamatala ngai whao se ata manino, o ni fuafuanga le tangata whai ngā luenga, pe ona Samoa Davis. I whawhata New Zealand, wanga i atu se tasina vea ma Presidente o Amerika Donald Trump i Washington DC, e tali i niona molianga. I lona te ita ingo ni whainga whaatau sina na whauma i lungo ni tala i le moni, ina ia sui ele whai ungol whainga pālota mo le tofinga Presidente o le luafi luas fulu. Pei ona liepoti ai le so, olo i ele talitonunga o le ate enai Trump o na molianga. I se fola sanga i fast fulu 5 i tū lau, o ia molianga i le asolua, na tua ia le loia Jack Smith le sa avea ma Presidente, mai lātou sa langolango ia te ia, i le whaalaulanga ni tua inga se e whaapea, na whaia se ngai o inga le sa o le whainga pālota lea na whaia inai i a Joe Biden, o whaasalanga pito mamafa o nisi o molianga o molia i Trump, e o atu i le lua se folotau sanga i le whale pui.
I Ta'alonga, sa whaia ina le au ne tipola New Zealand le Silver Ferns, i le au Jamaica, i le Ta'alonga le po ana po, 5 i le 5 i le na Ta'alonga whaahi o le pulo, i le Ta'amilusanga le ipola langi o le ne tipolo, o le tolua i leo malo so o le Sunshine Girls i le awa New Zealand, i ni Ta'amilusanga titele. Ui leo wa sauni New Zealand e Ta'aloma Engelani le isi semi-final, ina ua tūlanga lua i la na pulo, na whaia ina Australia ya Engelani, 5 i le 5 i la Ta'alonga whaahi o le pulo. Ma ua sauni Jamaica e Ta'aloma Australia i le isi semi-final. O Ta'amilusanga i o le ipola langi o le netipolo o lo whaanga solo i Cape Town i Afrika i Saute. Wale au sia le awolo o tūlanga lua i le lalangi le au soka tamaita i siamani, le se fuluano pito lunga mo le taimi mua i le ipo le lalangi, ina ua tutusa la Ta'alonga ma Korea i Saute, e tasi. O le mana malo ia Morocco e tasi i le lea ia Colombia i Perth, sa tatawa i mana malo siamani a Korea i Saute, i la Ta'alonga na whaia i Brisbane, wanu mera mua i Colombia, i le Group H, a lona lua Morocco, i wina te lele whaia ina Morocco ia siamani, e ono i le leai, i lana Ta'alonga mua. Tālafa wia mali si ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le tai au. Te mola vna fa fonga le tino ta tu ton fo ta sfulu e la o li swa vi fianga le tempo ta ya o te arriva minuti sfulu iva wala ve pesse alle fetu limma Ta Samoa e matalasi Ua sio mia ele sami Atu mangalanu lauava Mea i pia o tangata
La ititi le tatonga e lafu ai lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union e te mauai rates le e lafu ai tupe i Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai ma oe. Also check. A whio ane loa i se la lata ane o le Western Union. Sa leu tongi e Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Sa leu tongi e Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Uti inai o utino Uti i whamalilo Le tovana male fale tua Lau kele salilo Samoa e o mai atato Fia fia ua taunu leli Poto sa fatali tali Sano se pea Le nufo au mau Ile lau mua ai aua masamala me i fati Tau ina ia malolo Ina lau fia mawha a pea si au sinima A ia whaia Samoa mo whanau whamaoni Ele umale whasalu Ele umale mo o mo Le kovanai tātou te nofo Whanoa mautangi Lufi lufi talofai Alau savalinga ua ngase Whanoa mautangi Lufi lufi talofai Alau savalinga ua ngase Samosa uia Pangatia La tou Olo malaya lena Ele matala talaina Whanoa mautangi Lufi lufi talofai Alau savalinga ua ngase Whanoa mautangi Lufi lufi talofai Alau savalinga ua ngase Samosa uia Pangatia La tou Olo malaya lena Ele matala talaina Sa leu tongi e Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo O le whawhoma tau tua si whonga o le lau mua le nei taimi ia a o le i whaawina tātou whasalunga e whamaluru atu le tunu. Ua le mawhaiona whataunuina i le sol tātou proklame o tala lau rungo le vai aso. A le wei whamoe moe o le aso a fua i le afo le iwa i le tae au pe a whatu ilu so i fua mo le mātou ola. I o na whatu teia leo tātou proklame le na ono nisi o mafu anga le malufia. Pa anga uma le proklame o tala lau rungo le vai aso whamaluru atu. O le whai whataunuina le proklame le so le ngang whaaloalo. A o le aso a fua pe au lia i le afo le iwa. O le tūranga maluru o le taure i neo wawai atu i whafo. O ko le mātanga o fio le tau i whafo so. Wa mana ia lava o le tau. Ia mana i fo ia. Whaava nosi na wha malama o le whale ruatu i savili mas e fo. Whaile i tū o le whale nai. Malo se te sulu o le lae ave i afu maalunga e. Sulu ma iei le lae wha manongi le le iai. Ioi. Whato au whai tau ale stana wha apea. Tau te ilo umalawa iei whale maliu. Ia se ase a tātou whaalongo ni mōni mau i la tō le nofo i tafutafa o whale maliu. O le pepa o le tai au nei Wellington ni.
o loo tusia i le tala i stasioli. E nofo e whaafsanga i lo na whale ma se whale maliu i Kiopeni i Wellington. Ia e whapestama ua whaafia te mina ave na whaasia ma na whaitionga i le tatou pungalu i Wellington e whasosioni atu. Ia ona o le tūlanga whaale tonu o le ea i le fo i whaenga o lo iai ia whale maliu. Ia utele tau whamtalina u tātou lo uma. Ia tālu si ia maua se vai fo ia mosi nei ali. Ai o le tūlanga mawhanwhana o le tau e whaonga ia tau maiti la tau wila wili vai. E o i le aonga, le tātou whanongonongo le istala len sau nei. TALOFA isi alo toto lea na whaina no naona. Ia o nalu na wila la vea i le taavale. Pe la vea ila na wila po stavale po le train po TALOFA i nei tau maiti. Ia avi taavale whamana tōtu fōi sango le mua nei whanau. So ne lava i o aonga. Ia tu i lalo kilomita o lau taavale i le tolu se fulu po le fast fulu fōi. Ia langa o le tūla whonoa o aonga lua se lau mita i taftafa o aonga ia i te tau na tu i lalo le alu lau taavale. Ia o le sango le mua ta maiti ma lau whiwa i te mpisi ne o le tae au. Ia ta tonu lau amtaria aonga le whanau. Ai o le wawa ai lea i au e se furu ono i e te toi o le taaminisanga o le FIFA le tali i maa loa i tātou. Ia, o te le lopo le asa ua si le sila o au io. O te le fia le talo al soka. Ua talu ana tali maa loa ni usila le FIFA. So o le maa na ia o talo le matamata. Ia so fo ia. O le umi o nei talo le temine. Ia ua le umi la ta ia matamata i le umi ai umar talo. Ia o le leitele le au lea Japani so. Ia o ta'alonga la ia o le pauma nofo le top 16 o le ta'alonga o le soka teine. Le tali malo i New Zealand ma Australia. O le aso atai au lima le fiafio le ta'alo i Switzerland ma Spain. O tai au le valu le po o Japani ma Norway. O le aso sa i le ono le fiafi. A le lua i le au le ta'alo i Afrika i Saute. Ma Netherlands. Au lea tātou Wellington le au Afrika Saute. O le aso sae le iwa le po o le au Sweden ia ma le au Amerika. O le au le champini i le soka teini e la tamai nei. Ia o le aso fua i le afalfitu i le fiafi o Nigeria ma Engelani. Ia ma le afalsfulu le po au Italia ma Denmark. Ma le tele le au Australia le wau lunga le se fulu ono pito ilunga. Ia ma le ta'alonga muli e lua, o le po le aso lua, o le aso fau. Valu le po le ta'alo i Colombia ma Jamaica. Ia ma Falani ma Morocco i le se fulu tasi i le po. Taimi umai ana o la wina o taimi ni usila. Fatoa whaia ia le suanga fusi muli ta'alonga le FIFA i le aso lua se fulu o Augusto. Ngale umino mai o nei teine. Ia lea mai ai se whaanga mai la tau whanau. Mau la tau taito lua. Ia i le malanga leo mai e le ipo le lalulangi. O isi au le leila ua toi fo. E au fi ai ka nata. Ka nata le na shompini i le ipo le lalulangi a i le taalonga le olimpeka. O le taalonga ia teine. Le se wai au fi e soka e tono olimpeka. Ia le ua toi foi. O le isi au lea ua vavaiatu iwa toi foi. O le ua Italia. Malanga Italia o toi foi. O le isi au lea vavaiatu wale ai mai o saina. Ia ele le foi le ua saina le wale ai. O le isi au lea wale Portugal le wale ai foi. Toi foi le isi au le na. E a whapea le au Argentina. E le o iei foi le au Argentina. Siamani. Toi foi Siamani. O le matuale leia o au ia wale maua se tūlanga. Ioe. Ai ana maa lo le awani usila ia Filipaina. Ia u te loa o lo ia ila le awani usila. Whanua ia i le lisi le ia pangale ia. So ia. E le mua umaliva. Whawiwhianga mai le tama sa mona ngalo. Ia maripese i la tōlo o whaia le whatu ai ngā tausi. Ma lo lava le whaia le whaiva.
ua e senai au whainga. Le pinanga loe o le atua le o oi o soto pinga. Se mea lava a whainga ta o le whaiawa. E moi le polonga o le lotoa la i le tinga. O moi le vape a pulo le sua vai vai so vai va ai a me alu ua lau lau le mativa. O te mana tuaina se pa ato anono na o walua e tau su e oni fa imani popo e tau mawhai ai o se suawai talu ai lo umusu i lo tamasunga ne i fia ai se mea lava a whainga ta o le whaiawa. E moe le polonga o le lotoa la i le tinga. O oi le vape a pulo le sua vai vai so vai va ai a me alu ua lau lau le mativa. Mai o lo tama na ule tangi mai le fia ai a tinga lo le lava malo vai vai o usau o tango i le mata au au i matai se mea lava a whainga ta o le whaiawa. E moi le polonga o le lotoa la i le tinga. O oi le vape a pulo le sua vai vai so vai va ai a me alu ua lau lau le mativa. Mai nai o matua ina ia la ua whaasino mai ni panua ua uma uma whaasino mai o panua awoi pepe uma e suma o le vao matua se mea lava a whainga ta o le whaiawa. E moi le polonga o le lotoa la i le tinga. O oi le vape a pulo le sua vai vai so vai va ai a me alu ua lau lau le mativa. Tua ina le ua o matua vai mai e silia ona te ata ua te opo ilo le alofa ina yo umata talu ai le musu olo tama e tala tu so ngapa se mea lava a whainga ta o le whaiawa. E moi le polonga o le lotoa la i le tinga.
tiva. La ititi le tatonga e la fwai lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le e la fwai tupe i Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai ma oi. Also check. A whio ane loa i se la lata ane o le Western Union. Talofa, o Orange Guy ma pable nei. Ele i mau watulo wa fifi whamtalanga fou, o le leti tala i le meli. E mana o mia o na lesi tala pe toe wha fou o whamatalanga. E vave ma whaingo fie pe a whai i lunga o le interneti. E na o lou lai sene po lou tusi whalau ni usila e mana o mia. Su e maila o lai sene pau, su e mai. O le mea ta alo le nā, tu uia le leitele. Alu i le vote.nz pe vili le o baluselau tolu ono fitu ono limono. Le sitala, pālota, i āmana ia so manatu. O awina atu le nei whaasalaunga e le komisio whainga pālota. O le whaasisilanga tā ua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalaunga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia ai vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whaise whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Nisi o tātou tautua e whalau loa mo nei teimi o le tai au. Ai, mō whulele o lapta inga fwoi mō tātou tangata au nisi teimi teimi tele fie e pia poloka le awala. O nei tangata whainga luenga i lunga la wala, tele ai tangata Pasifika ma Samoa. Ia lava i la ona sa, ele o la tau na mafua ina whai awala. O le umi o le teimi na fua i ngā luenga i sau malpito i lunga le whato nunga whasolo ma ilano. Wao o tele o tala e maua. Pe e sau a ina nei tangata i ngā lulu i lunga la wala i tele o tangata whewai. Ia e whamanatu atu pea ia ele o i la tau i ngā lulu i awala. Na mafua ina whai awala. E tele tonu na whaina mafuina pasia. Ia unisfo e taimi e te maitawina i la tau e ngā lua i awala pe e nota fo i le la tau ngā lulue. Ia pau vo iao la tau ia awale la fo e ni whaamitalanga whaamilmole. Le maitawina tele o whaasea tangata i lau hat il poloka awala o no ngā luenga lai whai. E whape fo i le isi awala le ipori lua le o le Champion Street. Ia talatu al tata ofisa. Matua umi ya pe tausanga ele fatua tatala ile wala le. O le la laki la o no le la talata mai. E le la talata mai si vaenga o wala. Ia em faingo fie ai ona ui ai tatou. Ia e o le whamanatu le nā. O au se tā lia laua a matana lia e ai le tele o i tu a inga ta avale la popo a mai Amerika. O lala tu fesiri tangate Australia. Pena pasia i le tū la fono le au mai o ta avali Australia o faiste tele. E le iloa pe fe tau i male au wala pele ai.
O vai tu foi le vai ngai paka i ta'avali. To a lua paka e kawa i ta'avali la po nei o ta'avali piki apu foi ta o tapul caps e lua ia fale a. Wa pele ia e mana ia le walanga mai Australia. E le lei foi le fa manatu mai e vai ngo fela o ingani usila. Se i sila nei ta'avali nei la o mai nei ia o le metup. O le matua i poloka ia o le awala. Ia misi tato o wala i nei le lau tele. O Wellington ia ai alu nungo maunga i Wellington ia e mata ala pe ala po ala uta vali. E o le matua va pi o wala i nunga i Wellington. E matu tonu fo le taulanga o na o lau atoi fausia isi au wala feo ia i wila vili vai. Tele ia ala le va pi. Tato tala roa nei ta longa le fa unga le vai aso nei ia ma lie fo ilo vai atu le fa tatanoanga pe foringa mai o le fa tau e mula wali i le liki le kapiuni i mantua Australia pe ia le vale i le lua le a. Fisili leo le isi i le la kapiliki a tu i vasa shek. Le alo leo Samoa tata alo i le blues leo ta alo nei fo iau kilani. Io na alo e leo le Warriors. Mai pena pu e ia sesi. O le wingai o le fo i tau. Pe o le vai ia le wali i le liki. Pe o le la kapiuni e le pu e sesi. A le pōna pō. No mata tua i le puenga i le isi i le ta alo i le au le Roosters. O le isi tama le ta alo le au le Seagulls. Ea na red card ai. Pue ai le tau au le ua o le isi. Ai vai le lei ai pue le au le liki. O le tele o pue i e maunu lunga hai teko. Le pue i lunga le ua a maila i le uni. Ia pe fia ta alonga i whaasala i toi ngā pue ia. Au tatu iei talo nai talo talonga. O lea ua le mawhai e whalani o le tali malo i le talonga o le liki. I le whai unga o le luafe lua lima. Ia o le whai unga la tausanga nei. Le la whaasilisila i le lakapiriki ala langi. Po o ai le atunu o le whai tūlangi nei Southern Hemisphere. O le a tali malo le ipo la langi. A o le a le whai ala luafe lua lima. A le a whai luafe lua ono. Lua whelu ono le la whai e tari māloa i la lo penu New Zealand po Australia. Ia wao nei whai tūlangi nei ei Papua New Guinea, Samoa, Tonga, Fiji, New Zealand, Australia. Ia, o se talatu nai le fo tūlanga o le tālongo liki mo lo tau silfia. Ia o le awa vai stato pese. Ia o nai pespesenga o le taiao. Whanau fofile mua iau fuafuanga. A le weil wha moi o le afal se fulu al por kalame le ase singa, kata uteia le sunga e le to ina mana lo pensione Saxon ete. E ula ni ngalo tatu por kalame na le ase singa, ia molo to si le fia. Na iwa vifianga le taia o le Pacific Land Band, o le taimi le ua toe se fulu 2 minuto talo se fulu. Samoa
Time
te whaatali I sou whanonga Aua e au le tau o lau I le whangota Ai ui I lea O te ono sai O te ono sai Olo o soi fua Le li I le langi Ule oe I lau fili filinga Nolo to ole sami
walalo Tamafana watamo whawhetaiza ili malo Tamafana watamo whawhetaiza ili malo
Oka se mana i o le pese mai le sunga ya li fa lava au i o le pese moni le lofa. Sekia, Samoa, Kepata, Radio. Ia, alo e whawhonga pe tau tua si whonga le mua i Wellington e nei temi le tae au, lus futasi minute o te ere sifuru, afa lo le sifuru le tato porkalame o le ase singa e le whangaloina o tau lo whianga i munu i tau le langa e le mai o le tino. Ia, a me sifuru whawhatia ta mai o le nei so i whanga lo tato iai, mai el porkalame leo le whaile o foi tato whawhianga. Pio na whailo atu o le mwhaini whatau nuina le porkalame o tala lurungo le vai aso. Ia e o le amawhaiona whafonga le porkalame nei le afore iwa le tae o le asonfua. Ia pe amomoni o te ilo uso i fua mano mātou wola. Ia e whamalore, on sa i ngā luam tiute o lo o whengai e le nei taimi o le tae ao si ufonga le nei o le namua. O nisi wa vea le poto, vai ai mea se se a tu le sa. Piti leanga, sa uma fai e famali e bele mana wale fa uta ai ona ole te leo le poto ua ema wa ya moe mana tunatu whaingana ole ai kuvalelei
pese mai le whakasa I whale asiu. O le teiminei fie whailo atu o le tātu polokalame le se singa le ua tāpena mai le sunga I le to ina malolo pensione Reverend Elder Risati Sone Ete. Ia le lei ona usi mai loa le whaafonga. te whatalofa whanoro atu I le malu tele leo whafonga ne o tai au I o tau pa ia whanitala na lei o sa ma whainga tā whane malo whale anganu te nane fwoi le malu lau tele leo whafonga talofa lava ma lole soi fo maua ma lo tau langi matafi ma talofa atu fwoi le malu o tātou tamam tina mātutua le malu fwoi o whatau tolia I whatafa ngasi manisi o ngotia I whanoanoanga talofa lava ma malole on sa I whaafitai voi le whatotoa a whenga I malui tau o le soifuanga o lo tau soifua ma tātou wolai tau ina ia mau pēr le tō vai o le whatotua ma le whamoe I le lofa ma le anga le lei o le tātou tapau I le langi e tau tō lua ina I o tātou mawhitianga al si fonga lava le nei o le mua I Wellington malana por kalame masani o le ase singa ngasi I as forai le teitasi mai le sfulu tolu sfulu I le sfulu maltasi I le taiao ai alo mai loa o le atatu tapua I le tua o te vivi atu I te oe le li I malo loto atoa o te tau o te fo I uva venga uma o te fia ma o oli I te oe o te pese lava I lo swafa le silisili ese se o tātou te tano le tua tolu tasipa I ae I te mao le whavavau ma le li o le file mu o le na fōfoina le ao le fōfoanga I lau futala inga mana le tua o le alofa ma le whamaoni uma o mātou whale tala tātou I le ava ma le mingao e te tau wai si tia le mātou vi inga ma le mātou whawhitai o le whane tanga mātou te vi ma whawhitai ma whamanuina lo swafa mamalu o no lo lofa tau simai o lo ta ofi ma wina I pea lo latou soi fua ma lo mātou wola ana ngofie I o ao wa ulia manu ia I le nei aso fou ai mai se foi o le nei masina fou a whanga solo le mātou savalinga o le nei tau sanga whawhitai mo manu ia mātalasi ma mea lofa o lo lofa tū noa o lo foa I na pea mai o mātou whao ngā ina I aso taitasi uma I le tino o le mawhau whau ai mai se o le anganga whawhitai tele mo tāleni ma ngawaa o le poto mo le atamai wa e whaanga wa I nai lau whanau ai mai se o li mta mai tai fo mai mo le whatinonga lo nātou wala wina whape nao na mātou whawhitai lau fio o na o nanga le lei uma o whaia o lo e ngalue ai lo mana lofa mo le manuia lau tele o tangata whawhitai mo lau whamalo longa mo e mai e ala ia o ona fo mai mo lo mana whai wavenga whawhitai foi mo lo nganga wha maise mo lo mana wha mawhanawhana mo lau whanau o ngutia I whanonoanga mo le loi whafonga malingi whawhitai mo lo tautolua ina o I mātou I le whenga I e pēr mo lo tau mata fele o le o langa whanei o na pō e tele pēr o manuia e matalasi mea lofa o lo mātou tiwai
I le o nei. I le mwhai lava on whaangafa tau li maina I sa mātou whaafitai. Whaafitai mo fionga wha mau I le tuspa ia. Wa vea masulu I o mātou vai. Malama I o mātou wala. Sili le whaafitai o no Yesu Keriso lo walo. A o lo mātou wali I ma le whaola. Le tau langa tongi ola wa maea o na saunia. Mo le lalolangi atoa mai mātou uma. E au ina mātou talia le salamo. Ma le whātua tua whamaoni. Na ia mātou maua le ola fau. Ma le ola e whavavau talatu le oti ma le tunga mau. I tu mau I lau fio le vi inga. Ia te oe le whamanu ma le whane tanga. I nei ona po e o I le whavavau lava. Amen. Tātou vivi I le atua le pese. ia o le evangelia Luka o lona matau po valu o te faitawina ma le fai po tolu sufa wangata mai le fai po tolu suluiva whafonga mai o fionga pa ia nei le tua o iloa e sa whanga pua le meu faia o na so lai lea o atu o talatu le ai maona whawa ai o na latu o mai le mata i le meu faia o mai a Yesu o latu ilo atu tangata o fafo ya te moni o lo nofo ia I vai o Yesu
wa ofu o ia ma ua ta mai na lato matata o ilea. O e nei loa wa lato talatu ia te lato le mea na malolo aile te ngata sa ulu I tinoina. Na ai oi mai lea ia te ia o le nu uma o Katara. Ina ia maliu ese o ia te lato. A wā o ia te lato le matau tele. O na maliu a elea o ia le vaa o toi fo yatu. Wa ai oi mai ia te ia te ngata o fafo ia te ia te moni. Ia la fa tas mai ai au ina atu ia e Yesu o fa pe atu. Ina fo ia tu ia ilo ainga ma ia fa matalatu I me te tele u faia le tua ia te oe. Na alua ile o ia o ta la ile ai uma I me te tele na faia Yesu ia te ia. Fa manu ia tele mai le tua le tatou faitau, tatou whanongolongo ia na fionga pa ia. Ia te ia lona vi inga e fa vau. Amene. Ole maule matua mai le tusi na faitau wina. Mai le tusi le evangelia luka lona mata po valu a lona fai po todos frulima lo ia yu punei wala to ilo atu tangata o fafo ya te moni o lo nofo o ia vai o Yesu o ofu ia ma ua anta mai la to matata o ilea o le ulu tino ina te moni o stasi leo ngasi tunga sa ta tele yon po Yesu o manatu nisi a o tuspa ia a tonu ngase fale mafau e pe yo nei loa I nei ona po I ngoa e pe yo schizophrenia po le split personality ma isi ta ufa pe na pe tai o mau tu fo si ta ofi I le iai o se isi ma lo si leanga I le lalolangi o lo ngalue te I le tua malana pule I loto ma o langa o tangata e pe yo na ta o e paulo a wata to tele tau mutangata a o li sili ma fai pule ma li o le pouli uli o le neila lo langi a to ma nganga leanga I mea o I le langi o le tau le lea nau lui tino I nei te moni e le tau mate o se mea moni na tupu I Katara e le ipine o na tau nuu Yesu ma o na so o mai le lato fo launga lea na whaatia li tūlot ai fotu o I mai le tangata lea wa ulu tino ina te moni malanga mai. Se an launa ia te au nei Yesu o ena le alo le tua silsiliesi. Na vave lavo na iloe le te moni, le mana fai vavenga o Yesu, ina ua li tia whanua I lona fio atu I Katara. Sa vape naona tutuli fafo Yesu te moni, ma whamalolo inai le tau le lea. Koe mai le matua. O lato I loa atu le tangata, o fafo ia te moni, o lo nofo o ia I vai o Yesu, o ofu ia ma ua ata mai, o na lato matata o ilea. O tangata sa pulea lo na tino, sa pulea lo na mafau ma lo na loto te moni, oni te moni teli, sa whatau ngā ina o ia, mo se teimi umi, sa nofo to tasi I tunga mau, e whasau o fōlinga sa wāpe o se manu. O lona tino manu o nua I fili o mea, na te motu sia I lona malosi whate moni. O vainga matau tia ia, o le neitau le lea, a o whatau ngā, ma whapolonga lona ola talabou, e te moni ma nganga leanga. Petai o fōu le mea o vai nei, ma moli mawina I le lavatau le lea, I le aso. Fai mai, ua nofo o ia I vai o Yesu, ua ofu o ia, ma ua hata mai. O whailonga nā e tolu, o le tangata o whasa o loto ina, mai te moni, ma nganga leanga. Ua nofo I vai o Yesu, ua ofu, ma ua hata mai. Ua yante ia le file mu o Yesu, o le alii o le file mu. O mua, o nofo I vai o Yesu. O le ata leo se tangata o lo o ina, elo no whaiaonga. O le ata o se so, o lo whalongolongo fia, manau I lo na matai. O le whailonga fo I o le whaaloalo, se tangata tūlanga aloa ia. E peilava o le mea na whaia Maria,
ina wa fiu atu Yesu ilo nato wainga I Petania. Fai mai, wa nofo o ia ilalo I tafatafa o vai o Yesu. Ma longo o ilana fitalainga. Na tau le leia Yesu le mea na whaia Maria. E peo na ia fitalai. Al mea lava tasi ao ina ia maua. O fili e fo Maria le mea le lei. E le ave seina ia teia. O le nofo I luma a ao o le li. O le vailongo le tangata o ia teia lo na file mu. O le uma lo na fia whaalongo ia o onga. Mai le fafonga lo na li o Yesu. O le fiu lo na fia whailo lo na loto whaafatai. O na o whaamalo lo ina o ia Yesu. Se whaali a tili lo na whaalo alo. Ma lona alo ia o le pule o le ali e lofa. Ai meise lana tau langa osi. O na o mea te tele u whaia le ali mo lona o langa. Ne au pe le ma le mamalu o le au whaafonga I le tau. O le masino a wala. O oso wha I ai o tātou o langa I te moni ese o nei ona po. Whaapolonga I nai tātou I tuina naunga. O mana onga leanga o le tino. O tātou mana o mi ai le sao le tonga moni. E maua ia Yesu Keriso malana whaamalo o longa. E ngata I leo lo tātou whenga I ai ngase o le tino. Ngase o le mawhau. O lo tātou whenga I ma whanoanga. Ma mea tele whaapopole I nai I tātou. E au ai ona tātou whale talata pēr e leo noa. I le li I le tua. Ia tātou iai pē I luma o le tua e ala I le talo. Ma le whātua tua. Ina vai whaasa o lotoina I tātou. Ma ia whainga tā uma. Ma tātou maua lona fi le momoni. O lona lua, whai mai ua ofu o ia. Sa whaasau sau, ma le lava la vā. Sa le aiso na mā fau le lei. Na te ilo ailo na mātanga. O na fia te moni I me leanga o mea palapala ma le lea. Se mea manulava. E nofo to tasi na o ia I tunga mau. E mamao matangata. Ai la talata I whanganga pua tulo. Peita. Na suia maliliwina lo na tangata I tonu. E le mana o Yesu. Na pei o le ale ai oi o te moni a Yesu. Ina ia whaatanga la tou. E ulu le lafu. Whaafano I nai. O la le perfetta o Isaia. O te matua fia I le li. E oli lo loto I lo utua. A wā wana wha ofu I nao. I ofu le o le tanga. Wana wha pulu I nao. I le ofu le ami o tonu. I oe. O le winga lo loto le nā. O le wha ofu I nao se tasi wha le whantu tua. O le atua lava wana wha ofu I tātou. I ofu le na wha o le tanga. O tau ami o tonu I nai le tangatanga sala. E ala I le sala mō ma le whantu tua. E peo la le perfetta o Sakaria. E winga ia o sua le o stau sili. Ave ese ia o ofu ele lea. O ofu ai o ia. Whauta. O ave sea ua mio le tonu I o lunga. O te wha ofu foi ia te oe. I le ofu matango fie. I oe. Sa tatou wha sau le angasala. A o wha ofu ina I tatou. I lana wha o le tanga e ala ia Yesu Keriso. Ma le ofu le nā mio tonu. Ua taua mio tonu I nai oe mao. E ala I le whatua tua. Ia Yesu Keriso le li ma le whaola. I le malona tolu. Ua ata mai o ia. Ua li liwina le valea whaate moni. I le ata mai wha le tua. Ua li liu le pou liuli I le malmalama. Le polonga I le saoloto. O le fefe o le popole o le atua tuvale. I le toa fi le mu. Ma le oli moni o no Yesu. Ua wha mana ina le tangata I fafu. Ai o silisili ai le loto ma le nganga o wha mamaina. Ua ata mai le tua. Ma o manino lana wa ai wha moenga le lei mo ia mai le tua. O na o wha saolotoina mai no noanga o nganga leanga. O le sa noanga Yesu I le tau le lea. Na foia tuia oe I lo a inga. Ma wha matala me te tele o whaia le tua I te oe. I oe ta ua le poto a oina. Ta ua ta leni manga waa mata mai ese peitai. E ao ina wha foe, wha whiao, ma pulea, ele ta mai wha le tua. Olo o iai le tō wha manino, tō wha ma mau ma le wha utou tanga lo loto.
walo yai le file mumoni o le tua. O le ola tamai, o le ola lea upulea, ma teitaina le nganga o le tua. Po le ola wa ya keriso, e pei o la pau. O le soi fua pa ia Yesu keriso, o whaalia menino ai le mana lofa o le tua mo le tangata. E ala i venga na ia whaia, o saunoanga na pa uma ilona fonga. E meise lona maliu malona toi tu mamano. Peita, e hao na tātou talia o ia, i le whātua tua whamaoni, mo lo tātou whaolaina. Ia tu mau ia teia le vi inga, ne i o i le whamavau, e whamavau lava. Amen. Se i o tātou tatalo. E te malo whaia, whawhitai mo fionga whamo mo wina le tuspaia. Wa vela vele masulu yo matou vai, un mal malama yo matou wala. Ina yo matou sava vali ai lo file mu, e tusa malo fina ngalo. Mo lo matou manuia i le ola nei, ai meise le ola e whava vau. Le tua lo whae, o matou tatalo mo lo wha malo longa. O ilanto uma mafatia i ngase ese o le tino, o le mafau fau ato manganga. Ina ia lato maua le whātua tua, le ono saima le loto tele, tau ave ai o lato maftianga. Wa whaasanga atu pēr i lau fio, molo lato whamalolo ina. Ia lato lono no nofo i au ao, ai o ia tili lau whamalolo. Whamaluia fo i ngā luenga li lei uma, whaia au wauna fo mai, e wala tua i lau whamalolonga, malo mana whai wabenga. Talo mo ilato uma o ngotia i loi fonga malingi ma whanono anga ono pelenga o mafutanga mo tusia i maliu maleoti ina i lato maua le mana o loto e tumu malu e wha maise i nai i lato talo mo nai o matou te mam tina matutua uma ia inga manofanga o tausia i lato na ia foa i atu i ailo manuia ma lofi le mupa ia. I lo lato whenga iai malu tau, ma whainga tau so i fua whaloloa. Whamanuia fo i lato, o tau sia te ngata mātutua, ina i lato whaia i le lofa ma le whamaoni. Te talo mo i lato uma, o saisa i tia li to ese o no whasalanga, ina i salamo ina i lato, ma maua se ola to i fuata ina. Whamanuia i lato uma, o iai mana onga whapitoa. O e pipili mai ngungu, o e longo noa mai lato e pōle mai, a tō manisi a fianga o tino o pō mawhau whau. Ina ia lato maule loto tele ma le malos, e tau ave ai mawhatianga, e ala i lo mawhataina o i lato mau whamanuiang. Whamanuia fo ia uaunanga le leiu o whaia mo i lato. Talo mo le lalolangi mawhatia, ona o tau o lo tau ina pēr, o whalewe lawe te tupu o le natura, ma mionga le tapu lea ina i ona pō. Te nane le tō tele o i latou a whaina ai o langa, ina i saunia pēr e lau fio ala, e fisoso ani ai o latou maftianga uma. Ia iai lo manuia i ofisa, matanga aluanga uma o le malo, o whalapit putonga o ngā o lotu mai kalisia, ma latou au nanga uma o whaia, mo le manuia lau tele o tangata o manao mia le fisosoani, ma au nanga i te tau on whai mo le manuia lau tele, ia e tō manuina a lato o nanga. Wa manuia foi ngā malo le lei uma, ina i tupu tele foi ngā malo le lei mo le manuia lau tele o tangata. E meise i New Zealand o Samoa ma le vasa Pacific, ina i maua tai le tō whama mau ma le whautau tanga poto, e pūle ai tangata mo le manuia. Talo foi mo lau kale sia ke siano ao le lanolang malana ngaluenga mo le mau i lau fao le tanga i liwina ma fao la ina tangata mo lo malo e whavavau talo mo whamanuianga mo matou ainga ma futai matua ma whanau i hatia e le lofa ma winga tau safia whamanuia lau whafonga o le nei aso i lato lava singa o whenga iai whamanuia le li i si ufonga o le lau mua mana ngā luenga le lei malona tau wati na mo le manuia o tangata ma se vi inga mo lo swaf. Tātou malanga ia malau fio i le nei foi masina fou o mātou savalia
Ta ofi mawina I mātou yo ao ngalele. O nisi o mātou talo tama. Tuina atu ma le loto whawhitai. Ma le whātua tua. E hala lava le suafa Yesu Keriso lo walo. O lo mātou o li whaola. Amen. Tātou pese I le vihinga o le tua. Tele lo sunga le wa tu fue mo fa foina o tato por kalame nei foi taia a malola vanga lu I fa manuia le tua yo to fai valo filima ya wa se vi inga le tua male manuia le fa fonga e manuia le fanga solonga aluenga le nei foi yaso ya malanga e lumanai le anga lofa malanga le tua ala tato fai o le talo tu mama yo mato lunga malava lunga la fana poponga tia uma ile la lolangi e lo fatu no tele o la fiole tua o lo mato tama e lo fa silsiese Yesu Keriso lo mato woli I lo mato faol pa o pe I mato le maftanga mafana mal file mu lo lava nga pa I nei se yo ile fava vau e fava vau lava amene ma amene
Ua whafonga le tunu o tātou polokalame o le ase singa, tāpina ina e le sunga i le toi ina malolo pensione, Reverend Elder Risati Sone Ete. Ia, e mamole tuele ngā whaaftaima le whamalo le sunga le toi ina malolo pensione, whaaftaite le tāpena, whaaftaima le tātou sauninga polokalame o le ase singa le nei tai au, ia, utamanatu foi. Ua avea leo se whaamalo si au i la tau o lo o whengai mamai o le tino, ia malu i tau o le nei soi fuanga o le talo ia whamanui atu le tua, fo i pēl malosi, ia whiati oe whapea fo i le wharitua, whaftai fo i tapo inga le aingali, ia manui a fo i whai ungo le vai aso mfua fuanga o le nei aso whaftai. O le ua te ale se furu tasi le minuta e tasi, o le vi ingo le tua malikolis whawhai fiau i malua, e ona whanga solo toile ona i whawhia fianga, afali se furu tasi, tātou porokalame le ina i lau tina le ua nofo tāpena mai ai le whaletua malolo pensione i aris a whaletua malolo i a Fereni Ete. E usmel whafonga le vi ingo le tua mai le kolisi whawhaifi au i malua.
sleeping child, the world so
Whawhiwhianga su whiwhiroi o le tai au, le tautua le siufonga le mua le uafas futasi tai o le asfraile, o le asofa o kuso luafe luas fulma le tolu. E o le maia o le tātou porkalangi le ina i lau tina le ua tāpena mai le whaletua malo no ia whiwini ete na te whātou teia o simaia le whawhifonga. Talofa atu ele pa ia man mamalu le au whaafonga. Tu puma e o le atu nuu ia e mai se fo ele au whainga luenga pa ia le atua i so se whata whai taulanga o tātou ta māma tina mātutua. Mālo lava le soifua maua mai le atua. Le nei wa ai atu i se aso mātanga o fie i Wellington nei. I le a susulu mātanga o fie mai o le la. Ia whaafitai le alofa maleanga le lei o le atua. Tono o lo fa pena fo ili piton uma o te ro lo to papa au mata to no foi ia ai manatu fo ima manatu ni ainga wala fa mai I se tulanga I le o fia a tonu nisi o lo o wala fa mai I lo I mata malingi o na fa no noanga te tai ia o le tulanga lava le ia I tangata le mafai lava ai le mafai lava ona tu la fo ina I tatou e lo tatou tua ia ai whaftai I le lofa malonanga le lei
ua au mai ai lo tau soifua ma lo tātou wola. Ia a ole tātou whaasolongo le tātou por kalame ia e fo ise amata atu i sina upo amata. Ile kene se tolu fa upo e los fulu e i upo whaapea. O na whai ai le atua o le tangata ilo na whaatusa. O le whaatusa na ia whai ai o ia. Na whai ai la ua o le tane ma le fine. Whai mai na longo puia li e le atua o nei tu te tele tolu. Ina ia tātou ngā lue whaatasi i le whai o se tangata. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. O se ngā luenga na tu ato ia ile fina ngalo le atua. Awa o le pale ali i leo ana ngā luenga. O mai a o na whaia le lalolangi. O na tawalunga lo lea i ngā luenga a le atua. O na whaia lea o le tangata. Ina wa uma o na whaia a tamu o sila fia i le atua fo linga whaanoa no le urua i tangata. Ia o na whaamoia i leo a tamu ai tō maile tasi o naivi ma whai ai Eva. O lo na winga o Eva na whaia lava i le tino a tamu. Na wala au mai whafo mai le tino a tamu. Ai o lea foi ua toi whaafoi atu ia a tamu ina ia whai maana pa anga o leo langa. Whai maile tala e le aise whawhine o toi ola maile larolangi nei e tutusa le lale lei ma Eva. E whaapea foi a tamu. A wā foi o le tamā male o le tamā noa ma le whawhine na whaia i a ao le atua e le i whanau mai se isi tangata. O le mita o a tamu i lana pa anga fau na ia whaapea ane ai. O le iwi lava le nei o uivi ma le a ano o a ano. E ta ua o ia o le whawhine a wana tō ina atu le tane. O le tū whaatasi o le tane ma le whawhine o le whailonga le o le ato o tō ngā luenga le atua. O te o tele fo i tangata e tari tonu i le atua. Wa la tau tau mawhai e whaamatana le atua o le tane o le whawhine foi. E ngano lava i tangata o le atua e le o se atua e whaaletino. O le atua o le anganga ma o lona mamalu ma lona sili ese whaingatai le mawhau whaale tangata o na mala malama i le mawalunga ma le loloto ma le tūlanga ese o le atua. E whaapesea e le tangata na o se tasi o mea na whaia e le atua o na mala malama i le na whaia ia. Wa umona o mai Yesu lona alo pele to tasi. O le atua o le tātou tamā, ma o mai le tatalo, e tātou te tatalo a ia teia, lo mātou tamae o le langi ia pa ia lo suafa. A ua mawhai foi on tātou whaapeane o le atua o le tātou tina, a wā wa ia teia se alofa e lo loto ma mawalunga ma sili ese, e le mawhai e le tangata ola o na ia whaamatalaina. Wa avea le tau mawhai o nisi e whaamamafa le itu tane o le atua, wa lātou lea mana i ai, le itu pā vai o tina, ma o wa avea maala wa lātou manatu, e le aise ava noa whawhine la talatai i le atua. E ngalo i le tangata, o fuafuanga pa ia le atua, na ia le manatu ai e ola na o le tani, a ia i aise pā anga e fia, ma mawhana whana ai. Wa tātou iai nei se lalolangi ua tumu i whaafita uli ese, ua tumu i mea ti ngā ma mea whaingatā, o le te auru ngā lii, ai tia ina i whanau, ua le iloa le tamaititi le alofa sa masani, o na ia maua mai lona tamā pa o lona tina moni. O se mea whaanoa noi se ainga, ai se vai ai. O le whasioti tangata ua pei o se mea fua, ua le ngata i ni usila ai ua matua a e fo i Samoa. O le sawa ina o whanau teine, e le itu pā mālosi, ma ua lamatia ola o whanau i tutonu lava o lātou ainga. O whea o ia le pui ngā mātua. Wa le misi se aso i whaasalaunga mai le TV, i nai whanau teine ua whasiotia, nai whanau teine e o mai isia tunu o e tāwhawhau mai i New Zealand nei, ai te ilava ua le iloa. E fiwe sa ili ai atoa le fia o ni aso whatu a mauane ua maliu. Pa ngā le whaingata o le o langa, ai o le popole o le loto i teimi uma ma le tatalo i le atua, ina ia awane i o tūlanga whaapea, ina ia tātou whanau. Io e o matua whaasaolo lava le ti apolo, o ta fili sa unoa le ti apolo i o lau tangata. Ai sea, o tele le whaale tonu a tonu e a mata mai lava i tonu a inga.
Wale ai se fautuanga whaatama whaatina wa popo ina i whanau. Ai le mawhai whai ona tātou tua ina le i mātua i le tele o taimi. A wai ai taimi e fiu lava mātua e fautua. Ai mā losi lava le tō sina o whanau i fautuanga a lātou wō. O le taita ina e whanau i au wala le lei e tatau una sāwa wali ai. O le whaalongo nisi whanau i ni fautuanga a mātua. A wa fautua le sita maititi le sita maititi. Ma ua whaapena o nao o ai le tele o tupulanga i tūlanga mata o tia ua iai. Wale ngata i New Zealand nei a ua whaapea fo i Samoa. A tātou ma fau tu singa le tu spa ia. Le whawhine ma le tamalo na whaia i le whaatu spa ia o le atua. Ma matua le ai lava ni fōlinga o le atua i nisi. O maua ula futi pe o le fo i upo wha Samoa. O matua le fia manatua lava le atua. O mānaia le eva i le mālua e tena. Na whaingo fia lava o na to i lalo eva i upasua malia le ngata. Pa ngā lea, a ua vai fo i eva, a o ātamu se i mālosi. O le tūlanga lava le nāi māsani e fo i ona tātou o ia i nisi taimi. Sua malia loa le o langa, ma tele mea e maua ngalo le atua. Ia e tātou tau mwhai pēr ina ia tātou whaalata lata i le atua. Ma mo ina ia maua i tātou le manuia. E lia lo langa ngalo vale vala awina mai le ali. Le ala fo i lea o tupu ai whaala velave, whaata asina i le ngā ruenga pa ia le atua. O poto le ti apolo i whaasese i tātou. Mai le ala ua whaasina mai lo tātou ali i whaahola. Le alo pele to tasi o le atua. Na i awina mai le lalolangi e whaola ina i tātou. O taimi lava o le solo le leo leo langa. O le taimi lava le nai tele ai whaasosoa ngā le fili. Se i longa fo i wa iei se mea ua pōpua ngā ti ai. Ma papole ai. Ona so o fo i leo te talo i le atua. Whaatunga ina le feita ngā i le vāo tangata. O le anga le loto le isi i le tasi pe awa i atu. Wa le leini mea ua whaia le isi tangata. Ewi lama ina pa uli tangata i le anga sala ona o atamu ma eva. Ai le iongi tangata le atua. Ka wala awina i le atua le teine tau pou o Maria. O se teine sau mai se a inga whaatau waa. Ai o se teine o sila fia i le atua no na loto maulalo. Ma le lei. E le ita o maia pa o se teine au le lei Maria. Ai o le au le lei o le tino. E le sila i ai le atua. Sila le atua i le loto o le tangata. Ma o inailo ai le tinama le tamaita i la le lei. E mautinoa o se teine loto tele ua tumu i le alofa. Wala au ina Maria ma Iosefa i tausi le alo le atua. O se ngā ruenga i le i whaingo fielo na whaatau no uina peitai. Tu ina atu ia Maria ma Iosefa le urunga li i wha maoni ma le loto tele e la te whaafai lele le alo le atua. O le ali o Yesu na fio mai e o mai le whaoratanga i le lalolai. Lea ua tātou o ai nei i whaleseu, ia ai sao i maa o mali. Uso ia ke risa ua wala awina i tātou i le tātou matai i le nei senturi. O i tātou utina o le tala le lei, o le tātou tiute o le whaia o ngā luenga le lei mo nai o tātou a inga. A tātou e whaatupuina le whialo whani. E le o se tiute le whaaleanga i le isi, le tasi pe awa i watu o le lei le whai o nisi ua mea o whai e leisi o na uso a tina. Ia o na whaatupu ai le te apolo lango na se ma le leanga. Ia i tātou, o na ua tātou losi vale ma leanga fua loto i isi o tātou uso. Le whai ngō whiere ngā luenga whaatina, e upuia, e inosia, e sau fo i le whaavai ma le musua, e le ai fo i se iloa po se to mai ia i tātou. A ese le mana ia upo le apo se tono. O le asa tātou upo i nei mea, a whai ua au mai tātou le atua, o ai se whaasanga tau mai ia i tātou. O ai se na te whaate e ina mai i tātou i le alofa o Keriso. O le puapua ngā ea, po le atua vale, po le sāwā, o le whaatau waa, ma le mativa. Tele a inga ua ma le pelepe ai whaalonga atu foi. O le mafua anga o se tina. I o e ai taimi whaao so se nai i tātou e le te apolo. E mai se lava le taimi ua ewa ai atu a tūranga le lei mai le isi o so a tina. O na te i lava lea ua oso le leanga o le loto,
mata ona fai whaamatanga e whaaleanga i le isi tangata. E le ai masana anga sala i te oi. Fai mai nala ona fai a ewa ina ia fesoa soani ia a tanu. Wa o malawa ona whaatina mai e lo tātou ta i awala. E fai ngofi ai le ngā luenga o le tatalo ma le tatonu i le atua. O le alofa o le tasi i le tasi ma le fea alofani. E whapena fo i un tātou alo lofa atu ma fesoa soani isti o tātou soa tangata. Awana i ngalo o le whaatusa pa ia o le atua na ia whai ai le tangata ia na ia fo linga i ai. Le ala le nana fio mai ai Yesu i le lalolangi. Ina ia whaasino i tātou i awala pa ia e te tau o na tātou sāwa wali ai. Ma ave ese le losi vale pe atanga i atu. O sili atu ni mea ua whai e le isi o uso i ate oi. Le ala le nana fasio tia i kaino no na uso a pedu. Ona ua tumu le loto i le losi vale. Wana leilo aise a lofa i lo na uso. Sila fia le leila wa Yesu le tūlanga e o ia i ona soo i nisi taimi. O le ala leo ana sao noanga pa ia i o tau fea alofani e pei ona o alofa atu i a te o tau. Tina a fai o iai se isi o ele le i eilo finangalo i a te talo i le atua e wha maangalo. Ia e se tua tu fo i atu fo e se tā mai le pese le e bavai ai foi. Malo. Ia, mana ele matamata ana po. O la le taonga Jamaica ma le Silver Fern, alo ana po o tamata. Mana ia le va le ta alo fo ia sia tatou au. Ia alanga e malo losi lava Jamaica. Ai awal papole ia le sitaime le lopo tatou. Fai mai lava nisi e fai lava si malo losi atu o tamata Jamaica. Fai ngata le anga o le vaenga le ana tupunga mai a kaino. Ia fai ole umi ai ole malo losi masao sawa ia wata lo fatu lava sia tatou au paulava lo fia ia au le tele tene le Silver Fern ia ai talo sia ia fa manuia le tua inicio la tu talonga mulimuliani ia ai tatou tapua ipea ia o le la se el watu le tatou tala fa Samoa wa leva fo ia le faia se tatou tala ia ai manaia fo le tala nei ole a o le tala e whapea, ta fia whaleari li fua. O le nase senturi fo isai ai se toa sa vai, o lona suafa, o tautu o le vau. O le e whamatala atu le tala le o lo tusia, i le tusi o a wenga o le anga nuu Samoa, sa fia fianga o tu maanga i whanua. Ia o le tala, o le tusi nane na le whaitau atuai.
Ia, o le whaapea lea, o le fesili leo mali e toa. Na toi amatatu na whaitau. O le nasa inturi fo isa iai le toa sa vai o lona suafa o tau tua o le vau. O se toa malo si tele le nei alii. Ma ua whaaso i sa lava i au a le tua maasanga. I le malo si tele o le nei toa. O na fesili leo mali e toa. O se teine fea lea e no nofo ma tau tua o le vau. O na tali mai leo nisi o le teine fale alili. O le tua fafine o le alii o manu Samoa. O tau tia pango fia le ingo o le teine. O na whaala ai au lea o le mali e toa i fale alili. Mau ua wheiloa i ma manu Samoa. Ma nai tangata o le napi tonu. O lo ingoa nei o fale ulu. Ua iloa i tangata o le tupu. O na o lea ua whaile soa vai. O na avane lea o le fatu o le pua. Sa wha availe soa vai. Ua sei le fune o le ulu. Ai momono i ai le fatu o le pua. O na tau lea o le umu. Ua susua le soa vai. O na avane le nei ulu. O tali ai le sua ma le toa. Ua tali le sua le tupu i le nei ofu. E fai i totonu o le ulu. O na whaapea le o le ali. Se ua whaafetai mate malo. E iei le suafa mate malo i fale ali le sapunawa. O na whaapea atu leo ma le toa. Se na o mai o le tane e tau tia pango fie. Ua sa wā tele no na to'olua i na ia au. Ua talia le talo sa ngā le ali. Ua sa auni manu Samoa e alu i savai. E seiloa e ia tau tia pango fie. A le fale no foi tau tia pango fie. E si o e fita Samoa ma pou vai. E wha sa o na afe i ai seisi. E foa i fo i le laina e ngata ai e tosi fo i le laina e ngata ai le tangata. Ai sa o na o i le fale vanga na ua whaatanga mai. Wo o manu Samoa, o na wala au leo manu Samoa ia pa taulia pango fie whaapea. Tautia pango fie o au o manu Samoa. Au mai manu ta te wheilo ai ai. O na alu leo manu Samoa ua wheilo ai malitini. O na whaapea atu leo manu Samoa. Na o mai o na o lautane. Wo o atu mali e toa ilo tātou a inga. E winga e taua o lo tau nei. O na tali leo le tama. Wa le lei, wa e sau. E wilava isa ua lofa i lautane. Ai maua tane, ai le maua ni toa ngane. O le atanga lulue whaatasi ina ia to i lalo o lautane. O fesili manu Samoa. Po fea o yeilo na to olua. Ai tali le teine. O lo tofi le la au. O le taua i uta. O na whai atu leo manu Samoa. E lea whaina. E lau i loa ia le tamaloa. Wa alu le tama i uta wa whaalongo i le pa o mai o le tofina o le la au. O na lasi le o le tama e vala au. Tautua le vao. O to toi se la au maa. O le manatu o le tamaloa. Ai fo o se isi lea savai. Se si toa o savai. Ai whaapea mai. Se toe o le vai tofina. O na whaapea atu leo manu Samoa. Au mai la le nā miatea. Wa alu atu manu Samoa. Va ai ma le vaenga o se tangata tino le lei tele le nei tama wa va ai atu iai. Wa va ai atu le tama ele ave eseina lau o le la au. O na whai atu leo manu Samoa. Ai sea wa tofi ai ma lau le nei la au. O na whai atu leo le manu Samoa. O le a o walu e sa auni la ua tongi. Wa fo i le tama i tai ma toi tala noa i a tau tia pango fie. O na whai atu leo le teini. Va ai oi manu Samoa. O vaa mua e lua o le moa au, le nā. A o le vaa lona tolu, e alua tueilo to o lua. E ti e faa vala lua o na vai i le tau mua. Faa le tau mua o le vaa. Faa tau i lalo o na vai. O manu o ta wheloa i ai. O manu fo i ta te maa vai ai. Ai sau loa i nā alu. Wa malanga mai manu Samoa a o nofu sa uni tau tia pango fie. Masiana whanau o le masanga, o le teine ma le tama. Wa tapena le tu taua i upolu, i ne inga uta mo le whanua, i le mea tuta ma i ai wa aole, i tu taua savai. E iai fo inisi o le olo au ma upolu, ai iai fo inisi o le au ma savai. Wa whaune le whata mawa lunga i te ai mali e toa, ma mai moa i le sawa wa a alia, mai savai. O sau le manu Samoa,
nofo I lalo li nei fata pa mata I tai I le o mai o alia mai savai o va aia man Samoa o le va alo na tolu o va aia man Samoa le va alo na tolu o fa tau mua afa mai ma le ali o lo o ti e fa va le lua mai vai o le tamalo I le tau mua fa ale o le va Maulu lo man Samoa I le sami e fa tau tonu I le tau mua o le va o na alo le man Samoa ma tatipi tapu vai o le nei ali ma palasi lo le tamalo I le sami wa tafea wa malemo ai a ua pisi le sami I le taua o so fai malosi au e lua a ua lei loa le tamalo le nei wa malemo ai ua te I mai manu Samoa I le vaai atu le isi tu ia o le pe e to telefo I tangata o loo no nofo mai ai ia ona fasol solo I lava lea o le whainga o le taua mas ua whitangofi nei ua tatipi tapu vai o manu Samoa ua fasi la ua ma toi no nofo I lalo o le o lo o ye le va o lo ti e ai o lo ai ma le toa a faia pe le taua wa tau atu le istangata sava I au I polu o tala I vave lo na ingoe le tino maliu o le toa o lo tafta fea na te le lo wa le ai ni tapu vai o le tamalo a e watango le nei ali I masala lo le a o le nei toa ma sapo ma ai lao ma iuta ma ua whaapea le mali e toa e tautu o le vao e kala o le vave o whaalongo I tangata o na muli mai lea iuta ma whaamalo mai le nei ali a ua whaae e fo I le vao o le itu taua sala whai ma solo muli o mai tala o le vave I luma o le fata o le ti ei mali e toa o tu la I le tupu I lunga o le afa afetai I le nei ali ai oso mai loa I lalo man Samoa ma lana fifi ma whaapea mai le li o tala o le vave e a oe pe a ai whaapea mai le ali o tala o le vave o le ulu le nei o le toa whai atu manu Samoa e leini tapu vai o le tamaloa ai tali le ali o lo iei tapu vai o sila mai mali e toa o le tangata le nei na whaala e au I ai whale halili o na whaapea lo le o mali e toa ia sa ili mai le tino maliu o le toa po o iai ni o na mai o tangata ma sa ili mai le tino maliu o le tamaloa ua maua mai e moni lava I le eini tapu vai o le tamaloa ia ona tanga loa leo manu Samoa wa tala na fifi ma tu atu tapu vai o le tamaloa o papae ua leva o na maliu o va ai mai mali e toa I le a manu Samoa o na whaapea mai loa leo le mali lenga le manu Samoa a mali e toa se manu Samoa o fia whale ali li fua ia o le tala la le nā le to si mai le tala le o a wenga o le anganu o Samoa o tu maanga I whanua ia mamalu le au whafonga ia o le anga tai fo ina o le tātou tala wha Samoa le nā e leo se tala au o le tala o le tusia mai tala ia po tala Samoa lo minga mua ia leo te vai atu o le tangata le tusia o se upule tuala tui whaasau ali o no fia tele le au a niu aftoto ia o le tusitala na o le tusi le ia o na ngata I fo I lea o le por kalamia le ina I lau e tina afitei tele lava tu fue mo le nei fo ia vano o maua e tina ia e wha awawa to ele la to por kalami wha manuia lava le nei aso I ngā luenga o lo whenga iai ia malau sunga ia e mai se fo ia ma malu o le tio ia o to o lo ngā lulue mo le tautua ina o le atunu o ia so taitasi a o whenga iai ia ma o se whaafitai tele mo le ngā luenga tele o lo o tau whaia ia so taitasi a wale whaafonga anga le atunu ia whaamanuia pele atua mo lo o tau soifuang tautua ia o le alo whaangana mai lo matua le nei Samoa o tini o wa ato tino lo au apo le ngava tawa lea ma lo tino I malo Samoa wa tasi I lo toa le manu Samoa ua ai nei Samoa Samoa isa sa
fo ua sole fetua ua susulu atu I numama le manu Samoa le ae ua mua tula fale I la lo I le sami fai ma fale I le langi no foi au ae longo I le sao ma le fale le sa tulu tulu I tau Samoa le fale sela Samoa le fo ua le lo va le manu Samoa le Samoa ua tupulanga uma Samoa tau tua na lau tau tua upula o mata mafa amua mua la vale atua Sanga ile tanga vai o America ole ai tole lele sa ola mana ile la O te tue whātalofa I se tātou tunu pele le whai ungol neiva yaso o se mai al whaafonga se whaapoponga o le tautua whaawawe ala I telefou. Wa whamau nia se tau whontanga le kāpeneta, e tu sa ai mawhautuanga le komiti sa ngā whamal whaatalanoi no le awanoa, o le whaurulunga o le pulenga o tupe whaavau māloa Samoa, wa tautua whiere te maitai le whiunga tui whaasina siene tualenga, e whaawau lon te whinga whaapulesele, e le ofisa o le sifa mo le isi tonu tau sanga. Ma wātoa I le lua o pae inga o tau ave pēr tui whaasina lea tu whinga māwulunga le mālo. A tui whaasina o iau se tamaita I roia, na whaau mai le Universiteo au Kilani, ma olo ia umia whaailonga tā walo le tuspasi māwulunga, o whātufunganga I to mai SSE po le Bachelor of Arts, ma le tuspasi māwulunga o le whātufunganga I tula fono. O tui whaasina o le matai mei whalelatai, ma ua whae puipo mai toa whaon alo. O whalau I lo whalau e tele se launga a le presidente le malo Ferrani, le tau tele I elo no ofisa le mpasa I Samoa, o le ataula I ea na ngā luenga fsoswani mo Samoa mal Pasifika. E se whai ngā malanga na taamilo le Pasifika le vai ason te nei, ma wha iloa ai le tūlanga o le iai o lana fsoswani wha tūmau pēr mo Samoa, e pei o na iai tūlanga e wha atatau, e wha whita auli o lo alia I mai I tau le pui puinga, ma afianga o le tau. Wasilia ni ma le 5 tau sanga o le whengenga whaavao māloa Samoa Mafarani, le ua whaamausaliena I seisi la sang fau, e le fausia I leo sona ofisa au tui a pia, e tau lai uma iei mata au putau le Pasifika, pei foi o na iei le ofisa le sprepolo whaatuina I Samoa, o lo tau lai mama iei ngā ruenga e fsota I atua isi atu do uma o le Pasifika. Pei taiwi e foi sa malienga e le val presidente le malo Ferrani mal presidente o Papua New Guinea, o le atatala I se isi o na ofisa e whangaio iai ana poloketi mo le foi atu no. O le whae e atu o le suafa nu fesilia le fio ango so solo,
e le kapiteni o le manu Samoa Fritz Lee, o le whaea ea mawalunga lea le fioanga, e lana tama whanau sa kapiteni na le au whaavao maloa lea tunu o le manu Samoa. O le vai aso nei na whaatumulia i le fioanga solo, o le pule mamalua li imwhai pule, o woma paanga, o ainga, whapeni so lea tunu o male au le manu Samoa, e mori mawina le whaafotupu le kapiteni ia Fritz Lee. O Fritz Lee o se tasi sa vema se sui o le au le taito o fito ni usila, whapea le au whaavao maloa le Waikato Chiefs il taamina sanga le Supalakapi, ai lei se e atu ma whaamautu tono wharani ma taalo ai. O Fritz o se alo e whaasino i le tinai a telefina mai solo, a o siona tua a le tama ia Fritz, e mai lea fio anga o vai lele. O Fritz wa tols fultasi tau sanga o le soifua, na soifua ne solo, ma onga i Samoa nei ai le i malanga ma ona mātua ni usila, ma whaamautu ai a wa se funmal whaon tau sanga. Na wai le fionga fontoe nua fisili pia lo wafo, whapea le fionga le minista ia leo talaki la mos telesio. O le tolu aso le maftanga lo i al Pasifika sa whaia mai i Samoa, na whaalia le presidente le asosia lo i a Samoa le sunga Alex Sua, o se ulua i teimi leo whaatino i nei tutono le atunu, ai o isi lava atunu o le Pasifika sa maasani le whaanga solo ai. Sau no Alex Sua, o se hawa no tawa tele lātou te whiwhaasoa i eito mai maanga waa, e whaatino ai o lātou tiu te tutono atunu o le Pasifika, e nei e tu mua i te tusa lātou foi whaanga yoinga, e tu langai mata opu tau i whaamasinonga, ona e leina tutusa lava whaafita auli masori ngā tū la fono, o lo tele inalia i mai te tonu atunu o le Pasifika, se i vanga nā ai tū maanga nu, e se eili whaatinonga i pei foi o na whaatino e Samoa i lana anga nu, e whetu na i eini loi longa lau laua whaamasino, i nimta opu e o atu le whaamasinonga. O se tasio vaenga na talano i nei lea foi whontanga, o le whiwhasoa i le ni awala i fufo i le senga o mata opu, o lo fisa nga i mai lato le whaatinonga o lato ngā ruenga, e tu i nātu i te tono le whaamasinonga. Sau no Alex, e mawalunga lea wha moe moe, na awai mai el whaamasino sili mai Quincelani, o le whaamasino nga maulunga New South Wales, whaapea whaamasino e to lua le whaamasinonga wha i tu malo, ai mai se o lo whaata sei foi, ma whaamasino o le whaamasinonga Samoa. Manuia tele le wha i ugana vai aso lo tātua tano whailoa i le vai aso fau, wha soi fuaia. Toi whaatalofa tol whaapoponga o talafo ma le si ufonga le lau mua mo le nei aso. Taluai ona o le si itia peo le whai numero o tangata i lalo le ta ilima sfultau sanga le mātutua e a awhia le kānesa o le ngā au se itulo. Wa whaatula i mai eini tālo sanga ina ia wawi whaia siaki ma wha ata mo lea ngase ngase. O ni usila se tasi o tunu e pito maa walungalo na whai numero i tangata e a awhia i le kānesa o le ngā autele i le lalolangi le ta itolu afe tangata e a awhia i le tausanga. E maalili o wele silia malta i afe lua se lau o tangata ni usila i tausanga ta itasi ma o le kānesa lo na lua le pito to o tele o tangata e a awhia ai e tu langa mo le kānesa o le maa peitai. O le pola kalame le malo e whaia fua i wha ata mo le tau whale po le ngā au tele se itulou e amata mai le ta iono se fulu a ngai i le ta ifitu se fulu whātau sanga le mātutua. Ai o le tele o isi atunu o le lalolangi e amata atu le ta ilima se fulu tau sanga le mātutua. O le asole ua whaalia i le vasengo ni fō mai ma le au su e pēna whaasala lawina i le New Zealand Medical Journal. O la tau whina wina le tatauna amata i le whaasa fululima tau sanga le whai o wha atai au noa ma se tutongi mo le atunu o atoa ai whaasa fulu tau sanga mo Māori ma Pasifika. Na tā ua le whaululunga o le atu si tālu sanga Oliver Waddell o le wawe whai o siaki po o wha ata e whaasau ina iso i fua whapea fo i matupe o ni whaamaumaunga ele i whaasala lawina o i lātou e lunga tolu ta iluas fulu lima tau sanga le mātutua e o atul tau sanga ilua fe luas fulu
Sa mawai, o le 5% i la tauia, wa a matona a fie le ka nesa o le ngā autele, e le vāo ta i 5 ma le ta i 5 tausanga le mātutua o lona winga, e la ta i le afa i la tau, e mawhaio na puipuia mai le ka nesa, pe a whai e tu i lalo le 5 po le 5 tausanga le mātutua e anga wa ai, mo wha ata i le ise tutongi, pe ona wha alia e fō mai, e le oilo le taimi nei se mafua anga manino ma o lo atangia mai, e le o se mai tu ufa asolo mai a inga, ona o le to tele o tangata ia a mata o na a fia le kane salonga au tele, e le ini tala anga o la tau a inga e maua mai le ngase, pe ona ta ua e fō mai. E iei se pili po se tu la fono tau whaofi na piki mai pili a whaipule tai totasi e mawhai o na tali ei whainga whailonga tangata i suenga o John Raids po tangata o vaso i New Zealand. E tolu ne pili na piki mai le aso e au fiema le pili al whaipule le green. Te anau tui ono, o le toi whaafo inga leo le sitiseni na ave esea mo tangata Samoa i sisifo, tasi iwa walulua. E toi whaafo ia ile a iata tau mo le sitiseni New Zealand, o tangata mai Samoa na soifua mai le val tau sanga e tasi iwa lua wha, ma le tasi iwa wha iwa. O se a iata tau na fola ia ila tau. O le tau sanga e tasi iwa walulua, na una ina ia le whainga malo a Muldoon, le tau la fono o le Citizenship Western Samoa Act. Ina ia tau fiele mau o sitiseni New Zealand o tangata Samoa i sisifo, i se teimi o le alava tau sanga, na maua i se whai unga le Privy Council, ona o tangata na whana nau i Samoa i sisifo, sa ia i lalo le tula fono New Zealand o ni tangata soifua Britania, ma sa anga wa ai le sitiseni New Zealand, ina uolua i whaavaina le tasi iwa whaavalu, peitai, na ave isi alwhai ngā malo le National, le ana taita ia Robert Muldoon, na sauno tu yono, e i tangata o loo soifua mai bea le taimi nei, o loo anga wa ai le sitiseni New Zealand, a e sa avea lava o ni tangata sitiseni o New Zealand. O le whaanaunanga o tu yono i lea pili, ina ia toi whaatola i maili tō la fono, ma ia whaatolanga i se awala, pe a whai e mana na o iei tangata mātutua, nei e anga wa ai, e maua i o lātou sitiseni. Wa whaalia le fifia o nise o tangata o Stokes Valley, i le uumi o laina o Taavale, a o lea whaatoa a mata se ngā luenga tele whaalele eini tu e tolu ia yeiso longa o ele, i ono a whaaina mapoloka i le anga ia neilo wa hat. O ngā luenga ia na amataina le asonga fua, ma o mol mawina le to o tele o tangata e whaia lātou tosto singa, i lunga o upenga ta whailangi, e whailo lātou le fia, o nisi ave Taavale whaapea e o atu lava i le itu la le umi, e whaatalitali i le laina o Taavale i lunga o le awal tele, i le avanoa e alu ese mai ai ma Stokes Valley. E luas fulfitu miliona ta halale tau o ngā luenga o lo wha ngā solo, mai o atu lava i le iwa maasina le umi, ma uala patai na fo itangata ia ono sai i le tuai ma le pisi o wheoa inga i lunga o ia mga ala. Wa iei se polo kalame fō mo le puipuinga o tangata mai tosto singa i telefoni vea i po text tau whaasese, e whaongai na ile AI po le poto whaafolinga e whaatino i nai masini, o le whaamoemoenga o le polo kalame ina ia whaasao i na ile tele o tupe a tangata New Zealand. Ie ngau mai le au tau whaasese, e ui i le tele o lapta inga mō tangata peitai, o lo whaatuptupla ia pea ia whainga tau whaasese. O lo sese atua i matangata mga waile tele o tupe, e lua se lau wonos fultolo afe wha se lau iwa tā la. Le vai ngā tupe na ngau tangata i masina e ono mō mua tau sanga, mai ia i tu ainga o whainga tau whaasese. O le polo kalame fō le e ailena titalaina le dola, e mawhaiona mawaina tusto singa i telefoni po text, e masalomia ni tusto singa tau whaasese, ma tu i tutonu ni whaile whaapitoa, mō whainga tau whaasese e pei foi ona whaia i e-maili na tā ua le polisile le dola, talo na whaatino le whaataita inga, e tu sama le whaapasene o text po tusto singa umaia, na lafo ia ilato na whaia le whaataita inga, o ni whainga tau whaasese, ai o le iwa walu pasene o ia text na tape ese, e le tekonolosi le ua mai o na whaia, na ta ue wha maumonga pitola tamai le matanga luenga o wha amasnonga, o le whainu mera wha tau sanga o solto la fono whainga tau whaasese, na si iti atu le 5 se lau se fulu afe, mai le 2 se lau valu se fulu valu afe le tau sanga, i tu atu, ma le silia ma le iwa se fulu pasene o ia solto la fono, e le oli potina atu i leo. O lo ta pai leo le feso soani le tunu e sa ili le Taavale le whaapea na whealoa i Tom Phillips,
Masawa ai le fale o lo le te rapa Bunnings i le vai aso nei. O se tasi o vaenga au tua le suenga o le toi ilo atama le CCTV. E sa ili eipo o ana mea na fai a o a foi o loa ia salu e whaatau mai le Bunnings. Na li potia o le amuli mawina e kawhia ma isi pitonu e West Coast le whaapoponga o leo ia vaenga o whaawa waipea la tau suenga. Ino fuanga na li potia na vaai le tau lea sa ta ue leo sa fe so ta ipea matangata e vava la lata le so tanga ia Tom Phillips ma ye fo ilo la tau tal tonunga e ye tangata o lo ofiso soani iai na amata sa ili Phillips malana whanau la i te tolu ma ia te se malua whelua tasi wauna ina leo se tangata po ilato fo i o lo ofiso soani ia Phillips ina ia tala no atu i leo o lo omisie le tina o tamaiti la la whanau e whaapea fo i matu o tamaiti pe ona whaalia leo o le taavale lea whaapea na waaia o whaongaine Phillips o se taavale ngahoi. E te ele minista o tupe Grant Robertson, ini tua inga na whaiele sa avea masui palemia, vava samana e Winston Peters, e whaapea lua se fulu miliona tā la, se tupe le o atua i tupe mauale malo, na tā ua fo ili taita i le New Zealand First, na fono pule sili o au nanga le malo e whaatala noa ni vaenga o le hawa ititia mai ala tau paketi, na sauno Robertson, o ia tua ingai matuale sa o lava, ai maise o le vaenga tupe pei o na tā ua. O whaamaumongo tupe ale malo pito la tamai, lea na whaalaulo le masino iu laisa whailo ai, o tupe maua mo masines fultasi, e o mai ame, e le o whetawi, pe le o tutusa, ma tupe fuafuaina, po o tupe na valo ia ina i le paketi, ma o le ailo i le tala la tamai o le tupe, ma le tamau ainga a olumana i le palota, po o tu mau waipea, na sauno fo i Robertson, o lo isa tūlanga le leila va tupe le atunu, lua asa ua tuana iatu, le ana whaie le muri se whaalinga whaapea, ma o se tasio company po o se lala tele, e su eina, le tūlanga ai tā lafu matupe maua, sa te ena Robertson ni tua inga e whaapea, o se ona whaalu le malo tupe, ma ia whaate pai le palemene i le 4 biliona tā la, o tupe whaasao, a olumana i le tō laulaunga le tala whaatatau autu o le tupe. I ta alonga, o le au ua filifilia le manu Samoa mo le taalonga matonga i le aso toona i le aso limo au kuso o le aso le a tae au i le ito la e tolu i le awauli Charlie Faumuina o Sama Malolo, Michael Alalatoa o ia fuile o le kapeteni, Chris Vui, Brian Halainu Uese, Miracle Fai Ilangi, Jack Lamb, Stephen Luatua, Jonathan Taumatene, a Lady Angelo Lewila, Ed Fido, Duncan Pai Aawa, Ulupano Junior Seuteni, Nigel Awong, Tim Nanai Williams, o le au whaaleo leo, Luteru Tolai, Titi Lamustele, Paul Halo Emile, Theodore McFarland, Fritz Lee, Melanie Matavao, Christian Leli Ifano, Maneria Formai, o le whaia o ngaulu, wawasa māneia se lala mapusua. Na maliul taon leila tane Norton o se tasi na avea makapeteni o le olopeleki pia na whaasilasila i le kalapula kapia Canterbury masao fuina atuai fui wha maisenga e lona ainga e iwa taalonga le olopeleki na ia kapeteni ina e au fia i taalonga malilio na Britania ma Ialani i le tasiva fitu le na manu malo i le olopeleki e luas fulfito taalonga whaavao malo na taalo i mo New Zealand ina ua amata taalo mai le tausanga tasiva fitu tasi o le tūlanga o le huka lea na taalo ai mai maliu ua valus fultasi o na tausanga. Tala fawia male si ufonga le lau mua mō le nei aso.
Talofa, o Orange Guy ma pable nei. Ele ima watu lo wa fifi fam talanga fou, o le lesi tala ile meli. E mana o mia ona lesi tala pe toe wha fou o fam talanga. E vave ma whaingo fie pe a whai I lunga o le interneti. E na o lo lai sene po lo tusi whalau ni usila e mana o mia. Su e mai la o lai sene pau, su e mai. O le mea ta alo le na, tu uia le leitele. Alu I le vote.nz pe vili le o balu selau tolu ono fitu ono limono. Le sitala, palota, ia amana ia so manatu. O awina atu le nei whaasalaunga e le komisio whainga palota. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo auli si ufofonga o le laumua. O malo whaftai le whaafonga mai le tātou a tunu o le nei taimi o le tautua, a le si fonga le laumua o leo wa lua sifuru minuti o te nei le tu lai sifuru ma le lua, ia I le nei vaenga o le tātou o nanga, ia ma le tautua. Ia toi whaatalofa ma toi whaamalo atu le tātou a tunu o le nei taimi, e lātou fo ua malolo mai le nei taimi wa fo I taringa sua o lea uli, ia mai se fo ia nei mātua I tonu ainga, o mahota ngase, mahota o tangata mātua, ia o lo mafuta mai pēa, ma whaau mai pēa, le whaafonga mai, ma le mai mua mai, ia I le tātou tautua o le nei fo yaso, ia mai se fo ia o le whaiunga fo I le ngā luenga fo I le nei va yaso, ia I le ngata I autou ngā luenga, ia e whapea fo ia le tautua le si fonga le lau mua, o ia I le nei fo I va yaso, ia o le aso muli le nei, mai al tātou tautua le awhia na nei le tūlai lima. Ia toi whaatalofa atu ai, ma toi wha malo atu, ma le nganga wha aloalo, ia I le tapo inga mau nei o tātou mātua, I le ngata I lea o ona le atua, ia o I lātou foi, ia o pāanga foi, lātou e fia ta whaafonga mai, ma mai mua mai e ala le tautua, ia a le si ufonga lau mua, ia mo le nei foi vai yaso, ia me se foi o le nei yaso umi, mai ala tātou tautua le fia na nei. Ia o le foi ua se mai le foa, ma whaauina pēr le tātou au nanga, ma le tautua, ia e pei o le tō mafuta mai foi, ia ma le usoi atu fue fisa o le tau na leila, ia se ia pa ia mai nei taimi, ia le foi ua sui mai le foa, ia awa foi le whaauina pēr le tātou au nanga ma le tautua, ia I lungo le nei ala leo le tasi ono, tesi ma le tasi whamo, ia e whape foi, ia le mai moanga I lungo ala ata, le Facebook ma le YouTube pa le si fonga le lau mua, ia e mai se ai, o le tātou app lua se furu whai tu la, ta ua tele le whaasilanga le na amatu, o le whainga pālota, ia e manatu na ua tele foi ina kiliva atu, ia meli, ia o pepa pālota, ia e whaatumu lei, mwai leipo a, ia whaamatalanga o lo au ina mai ai, ta ua le whaius tātou sao, le whainga pālota, le neitau sanga, le nei atunu o New Zealand, ia e moli ai foi, ia sau ta ofi, o sau langona, ia e ala I lau pālota, wa a le pālota, ia le whaataunuina, ia o na mamoli lau langona I o I tātou whaipule, ia mai se foi, ia o le whainga māloa le nei atunu o mea lea, ta ua tele, ia le pālota, ia mo le nei fwoi tausanga. Ia a whapea le hini mea o whaia, na ua tele ina taunu atu uma, ia tusi foi o tuina tuhai, ia pepe pālota, ia awa foi le whaatumuina, ia matua e lafo le meli, ia pe whapea o le hini, vai foi le whapasi le taimi, ma nei a tele le taimi nei, ia pe whapea ua mahea ia ufuanga whaata atitia o le nei aso, ia me tele a apa nei loi tusina o tu whatu, na ua watu le meli. Ia whai tau le iai, I whaamatalanga ma whaatununga nao lo tu ina atu ai, ia awa foi, ia le sauni atu foi tātou le whainga pālota, ia ale nei atunu o New Zealand o le o toi mau, ia ona whaatau no ina lea. Ia toi whaafelo I atu, ia maurunga le atunu le aunga lue, la tolo mafuta ma le teimi tātou whaafianga ma le tautua, ia malo le tau ata I whiau mga luenga, o e naisa e ngalue mai le tau na leila, ia e mole atu le wha malo le tātou tautua ma le nei fwoi teimi o le tātou aunanga, ia I loutou wha malo losi ngā luenga, ia wha malo losi leo toi pau fwoi ane o le aso le tele o ngā luenga le toa tele o le atunu, ia ona malo lo fwoi lea,
ia ua fo'i ia le malolonga o le whaiunga o le vaiaso, te le fo'i tālonga o le a mata mataina, a le a mata matai tātou, ia ua fo'i ia le malolo i fo'i ia i malolonga o ngā luenga o le whaiunga o le nei vaiaso. Ia o la tau la fo'i la sauni malanga, ia manuia fo'i whai ngā malanga o le whaiunga o le vaiaso, whea lava se vaenga nala o le lalolangi nala e malanga iai, ia manuia whai ngā malanga, whapea fo'i nātou, la tau e fo'i Samoa, manuia lava whai ngā malanga o le awhenga i mautou, ia e maise fo'i la tau, ia uasi asi mai fo'i nei atunu o no tā whaonga, ia mamalolonga, ia, whaonga taula i o le mānei o le nei atunu, o le taulu lau mua nei Wellington le aso le nei oka se susulu matanga o fio le la, ia oi, whetau i lei fo'i mau fuanga o le nei fo'i vai aso, ia e maise fo'i o le nei aso, ia ua mānei te le fo'i ia tūlanga e peo na ia fo'i le tūlanga o le tau le nei atunu, ia maise Wellington en porirua, sulu matanga o fio le la, whetau i lei ma le Polyfest le whaina nei, le amata nei le auli, ia, e oi mata ai ma whanau, ia ma whapasi i fo'i taimi ma fia ma whanau mātua, wa e nisio mātua na ua la ta pena fo'i o whaatasi le ta māma tina, ia vatu i mata maiti, ia ta whawa i All Polyfest ma fia ai, le lei tele ta maa le lei, e se le leo ta maa ena matu tala noa nei lafa mai lala, maa nava nei le tas. Ia ona saulole ia piki tina ma le whanau, o loi o le Polyfest le la a mataina i mātua nei porirua. Ia le a whaatu muria fo'i mātua nei porirua le a fia na nei, ma le nei auli, ia ua le Polyfest a onga mo lunga. O leo lua suru fitu minuta te nei le tu lasi fulma le lua, tautua ma whaafianga sau whiwhiloi, ia e mole atu ala le, au nanga ale si whonga lau mua maa na whaafianga, ia le nei taimi o le auli, ia awhianga i fwoi tu atele i malo longa ma tau mawhitanga, ia e maise i la tau o loo malo lo ma le nei taimi, ia i ngā luenga, ia ona toi whao i le fwoi o ngā luenga i taimi o le auli ana nei, pole i tulai tas, ia ai whaisina wha malo stino ia le tani ngā sua, ia mai mafuta mai pe tono whale whai ngā luenga, tono fwoi ta avale, le alau ta avale nai te whelo e le nei taimi, ia manuia lava ngā luenga, le au ta avale nei taimi o le auli, le tautua, le si whonga le au mua i Wellington, na wha awatu wha fianga o pese tari tasi, o le pokalami masani, le lalo langi o aso nei, ia le fwoi ta pena mai le whionga la wano ati lawa.
vai po ole malo. Ma le musica fa neon po. Come che io le toppe non pa o. Sui la fa lo mo. Le vai po ole malo. Ma le musica fa neon po. Come che io le toppe non pa o. Se kamane pa ai fa makui kui Mama ai la pangapi pa wa manga ya longa ka fui fui Ka fui ai pia ai fusili mai Pole ala ku kale sa fai O ki ka ki ngwa ku ki lai kai kai One ngako a e amaka one umanga wa foi mai ai Sui la fa la mo Le vai vai po ole malo Fafia mo le sunga pene huro ia mo le faili le top end ia le vai ngal tatu to tu fa fia fia ngasu filoi ia wala fo il fa fonga le mai mo le tatu tu no le taimi ia au fenga fo ia I malolonga ma tau maftanga ia me se fo ila tau lo o fa o pe ia nga luenga le taimi mo le aso ia ma mafuta mai ia le tau tu se fonga la mo ia fa mai upol pese ia sui lau fa longo ia pe a fa pe o over pa o ia pe sui fo lau fa longo ia pe ai fa longo atu wa ile la fa longo me fo ia no tupu ai ia fe se inga ma fa tele fo ia le tulanga fo le ole beves ia sui mai no la fa longo ine le tau tu si fonga la mo ma na fa fia na sui filo le temi ia o fenga fo o tou ia I malolonga ia o fainga fa tau tutongi nga pili ia mai se fo
ia ila tau o loo fa au pe nga luenga ile ima lo mai la fo li tai ona le la ia o loo nga lu pe le nei taimi ia ma lo le tau ata i fe o nga luenga a fo i fo fuanga o lo fe nga i manisi o tatu tunu ia ma futa mai pe le tau tua si fonga la mua pa talofa tu ia vai nu le tau fa pe fo ia fenga ia sila ia o le fatua ia Natalie pele pesamino ma lo lava fo ele ma futa mai ia i le tatu tua ia ma mai mo mai lungo tatu wala ata le nei taimi ia ele manatu ia fa pe ona fa fiina oe ia i musika le nei taimi o le oli ia o le tūlanga Spito City na ona tāua ia i le tautua ale si ufonga le laumua i Wellington ia tātou mafuta pea i whaafiafianga le nei taimi ia ai ua le whaavesia whapea fo ina ua eluatu fo ilele o tutongi ni pili wale lava le pei altoina ia po tamao tamaiti ia aua te popole wa tasi le vaenga le soifuanga i mafuai o na tupu mai o le tino o le popole o le atu vale o le mautonu ia a fia lo ngase fo i pe o le fatu i o le stroke ma vai nga unga pena ia ona o le popole ma le atu vale ma le mautonu a le mea a lo atu voilele o le lava o siaki atu le kadal to tamal tamaiti ele i poltina fo i le masini ele o fetau i ma le tete le o pili e te tongi ma ai lisi pili fa mis io ai fa mua pili ma ia lisi ai le pili vo le e maulalo pena o se lau mo tupu ta la iai ia fai fo ina vili le company on o lo iai ia ma una fa pena ia mtau iai le la tonga tu va so le ia ona o le lava fa so vai e mala le ia office am company fa pena ia pe e vili iai ia o le vem vai fa pelele te lo watu lo na te lo ele fainga luenga il tamao tamai tira so fua ia ona sanga ngase ia saulo mo no tongi ana na fimana nei bola stofi asolulu ele ofetaui io na ita lo le ana te lo le finga lo sta male so fua po le asolua ia malama le fa pena e ma fua ona le lava le pei io no le atu fo ia so finga lo ta hua vai fa pena e malama ite fo e vili fo vai na e finga lu le so fua finga lo le o mo lo so fua ia ana te lo le ile i usulta male so fua fo le sa mo ngase le tino na vidi fu ala i o fa vesil ta mala fa nga luenga ai te le lo pola me la sa tu por fa nga luenga tu la la vesina se i mana va mai ta mana nei portina ien fa to a fa ile fale ai o fa il te mi fu ile le la fa nga luenga i wa te le lo pola te vidi atu la fu ia ital ta mai portina ile tinga ina mo te nga luenga la fa ile uli nei fa o popo tu ile mo la vili na te fa ile te fa amisa tu ile la va tong o ka fa le ton ia na ai pulea oi la staili vai fa pena ia na ona fa manatu atu ia se umale le mai ngan wenga al tama poltina le fia na ne ia on tal no le mule ia ai o tu lo ta vale lo mana va mai e saulo total al faito fele na se fainga luenga la so fu ale na usu ala te le usu tama la so fu malo to lu 10 minuto na tale le tu la tasi o fa fianga si fonga la mo Wellington ia le se mai le sunga ia li fa la va au mo pese e moni le alofa ia na moni lo alofa il tinale ainga e moni lo alofa il tamale ainga e moni foi lo alofa i lo fa nau e moni foi lo alofa i matu o lo to lua ia e moni foi lo alofa i lo anko o lo anti ia o fa nau o cousins o tau songa ia ai le moni lo alofa sa ora ma tele sa nga tu pe fa me sa ia me na pe fa ta fa lo fa sa ora ainga ge dai ta fu ona lo fa sa ora ainga ia me se to fa ia lo fa le to fa ana moli ia lo fa le ia va le tele ana moli lo fa le ia ana moli le tamara ainga ia fa penga fo i finga i sila vai e te no fi ata mai metal no mai tanga na la lo fa moni ia moni la lofa ma le sunga ia li fa lava au ai le ole moni ole lofa le o tengia i ole fa fenga
Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Alrighty now, every time a production, are you ready? Here we go, let's go. Samoa i lo nanga, no o sound, say yo fa fia. Samai sinei ala maa, say ne matama o le heavy tama. Ala mai na i o raufa a sausanga. Lo watu no pele, Samoa i lo nanga, no o sound, say yo fa fia.
o ko ila o kala le wa ko e fo i kama matu i le maia lunga mai o lima pa o ngā le musika kama o le maa kau kua kako uma Papifianga mai tama o le heavy tama. Tama i te ole maa. Ioe. Ni mai ngā tātou whaafianga su i filoi. Le tautua ala wala le orsi whonga o le lau mua i Wellington. Ia, toi whaatalofa ma toi whaamalo atu. Ia pia whaapea na ua whatoa e mai mua mai le tātou tautua o le nei fo iaso. Ia au whenga i fo i oi tiu te mwhaiva. Ia i fuafuanga fo i o le nei fo i whaingo le nei vai iaso. Ia ma fuafuanga whale a inga, whainga whaatau. Ia o vaenga umala whapena. Ia a le whaamanatu maasani lawa ia, tautua nā le tātou saonga le mū, ia i lunga o wala, ia i le pisi e foi, ia i le ngata, ia o tālonga foi e lea e loo whātaunu nei New Zealand, ia i le pisi e foi le tālonga soka li pola langi li tupā o tamaitai. Ia ai so se tālonga o le umatua, o le mele o iai, o le lopo le tālonga amatamata. O sau whaatasi tālonga i teimi e tasi, ia o le tū le iai. Whaapea la e tasi al tālonga fie le a inga tō tere wa tasi le TV. Ia ona kia ia la ia o le tālonga na e tasi. Ai a whaapea la tō inga aina fo le iai ala tō matua fie i le soka. Iai fo i la tō na o le lakapi ia. Iai fo i la tō na o le liki a fie iai. Le iloa loa la le a inga po fea la tau e misa e loa le remote. Wa te le iloa po isi a inga tau e misa wa pe na vole le remote. A tango atu ta male a inga to ina vole le ki la na lakapi. Ia a lua tu tina le a inga ia mai ki o le neti polo le fai Afrika i saute. Le fai ina le tatou au ana po. Ia Jamaica. Ia ai tolo atu fo ile atali ia mai ki o le liki le ana ia ai watu fo ile tine ia fia fo ia le talo fo le o kirkiti vai va pena e vai ese ata toma ata long tau de fia ia fo ile atal no le ia fai lo le vai o le ala record uma tau ta longa ia se mata tamala le ainga le la record uma vai ale le vai vole le remote recorder ia ta longa ia le la sau de metas ia uma lona mata la kapi ia a mata lona fa solo mai o tau ia e foi le ia ele saola ele ia fiu lo mato ina su ia le remote e fia mata tai au ile ta longa vole le manu Samoa matonga ia la fu ona na tina la inga ia wa fu ia na neti polo ele ala tina ia wa sa ta alo le ta alo neti polo alta mala le ma le fau malo remote ele ta alo ai se la kapi ia ele o se tu le ole o ta pena mai ta to klame o la lo lang yo so nei ia la fionga la wano ati lawa ia ai ole o to e fitu minute o na ta lo le tu la tasi ia e foi inisi amata tasi ia to nga luenga ia manuia foi le toe a mataino ngā luenga ia le tula tasi ia ona malo lolo le mama na vai tolu me lea ia fa malos toe lua foi ai tula ia ma na o tolu si fiao ia ngā solo atu si vai ngale si fipo fa penal fa ngor stata wa meo ia mo ta tolu fia o nei me uma a fai ai le fia ia o se aso le o ngare ni a fa ina fa no me ana le la no se tala fu le whatever ai no Facebook ia na we fa no a te ro pesa ai ya tala no o penga ta fa ilangi o se tu ro lenga o pepelo ia ai tatu fa no to ila mtato ia me o se mena le lo fa longo me fa fonga i le idioma televise mata ia
ia ua tala mo iana tala na eva toi mo meu news ia pe foi o tala foulen ta pene Savelina Casiano mo tata o fenga luenga le fenga lauano ana ia ileva ya so mo leva so o tala mo tala na ua o tala olai fasalau ia la leo ma ala televise ia ma o mea tutupu ma o mea mo ifo mea na isi mea la tate vai no Facebook oka o le ngasu ia fia tu ai la e mal to tele fa no ai ia tatou o le ua toe 5 minuti ona tale o le tasi ia le ua sauni uni mai le fionga le sa lia tu nai fa moe moe o oe fa moe moe o oe ia na fa moe moe a oe i le tina o le ainga a fianga nei ia ona sauni no le tatou poklame o le lalolangi o se nei le tu la tasi ia le ua tapena mai le fionga la ua no ati lawa o so ole ola la tatu pesele ya se to fai ana la ina o ile wala Moe
Ramona, Opoloma, ile fainga chache leo le alofa. Le mafuchanga ia soelua e soe bala bala ai ina chama ile basa ai peilo a ipea i chalo sanga Ramona cha chalo pea ile atua iso semea Chaua feio inga mua mua wa feio o se te inele aini machua male atule na alo ua atu e chau I changa chachonga mababa u Ramona o ele pele ele papel wa usola ese Sanga chela sa ya New Zealand Tarasi cheche we chole mau kilani ai pechai ile chuma ura ura choi se chasi ole ne chai mi au chau chinachu na oe le chai le oro fachu Ramona fa maoni Olo alofa seyo o ileoti Ramona fa maoni Olo alofa seyo o ileoti Samoa, July say sila sila, Otama pai pai ya sawe pai ngata, e umame ai asa, alo ilo tapo pia pia, e sera na vale wa paia, se melele yo, o sawa fantasia, talo pe lama male mautino, o itale yo lau.
Ia, mai fia lau fo il nei vai ngā lea, so mātou te whatalofa, mātou e whaafeilo i atu i le pa i o lau whaafonga mo le tātou tunu, ma lo lava le langi mo ma le soifua lau le lei. O nei, ua ho mai ho i le teimi māsani o le tātou porkalame i vai aso te tasi, ia, o le lalo langi o aso nei. O se porkalame, ia e hapeo na oto i nai fo inisi o mea tupu i lei tu, ma lei tu o le ke lope, ia wā lava le sila fia. Ia ai mo fo i o na whaafeilo i atu i le sunga i atasi tui tala waa, ia la leo o fiso swani mai fo i, ia wā le tu ina atu le tātou Paul Kalame, me le ma lo lava le on sa i lo sunga tasi i talofa lava. Talofa atu whamina ngā whaalalo lo whionga la wano, ia ma lo fo i le soifu lau lei, soifu mnia, ia wā fo i le whaunga le tātou Paul Kalame nei fo i vai aso. Ia ma lo lava o lo o tau whio lolo ia wingo le tau e ui ain tātou i pē i le tau marulu ia ai mai tau ina ia o lo o whio lolo si nei aso whaatusa i laso an nafi ia ai le iase si tio paula o fo i o tūlanga o le tau ia mo winga o tātou o iai i le nei vai taimi o le tau marulu la lea ua tātou iai a au kuso. Ia, ana winga ele o tue mau, toru i whana i vai aso ia o la tātou sanga maru lua i pēr. Ia o na maua leo se swinga ia po o sina toa mai i tūlanga. E pei ona iai le tātou tau maru lu. Ia, o onga le Paul Kalame tāru si o lo o manuia le tāpua inga le tātou tunu i New Zealand nei. Ai mātou te fia fo i e whaatalofa ma whaafeilo i atu i le malu uma. Ia o lo maua la wanoa e sila mai mo mai ai e tātou whaasara launga ma le tau tua le nei le si ufonga le laumua. Ia iso o se atunu o le lalolangi o tau wā fio. Ia matala au ai. Ai o nei vai aso, ia pia on silfia. Ia o le nganga utua al Paul Kalame. Ia o le awale silfia hui o nai e mātua. Ia e le mau o le lei, ia le tūlanga o mea ali mai le aso, ma le aso, i lo tātou lalolangi o tātou o iei nei. E ai usi mai pēr lau whaafonga. O le tātou talala i le nei vai aso, e mō atu se li poti le nei mai le tunu e ngoa o Niger, N-I-G-E-R, Niger, o se tasi o tunu tele i le tauloto inga o le tūlangi sifo le kontineta o Afrika. O le nei tunu ia e umi fo ia lona talaanga mai no mua, ma lona whaato a afu mai o se atunu ma se malo. Se iau o mai ai ina vea ma se tasi o kolone alo ia o le malo tele o falani e le tūlangi lea i sifo o le kontineta o Afrika a le tausanga e afe iwa se lau luas furu lua lea na avea ia alo ia Niger ma kolone o falani. Ia mai sa umilo fo i taimi o iai lalo pulenga wha kolone ale malo falani ia le nei fo ia tunu tele. Se ia o mai ai ina vea ma malo tu ma oti i le aso se fulu tasi o iulai i le tausanga e afe iwa se lau ono se fulu. E whapeo le vai taimi nei na pāsia ai ele malo falani ia se teu teunga o lana tu la fono monu ese i lalo lana pulenga. Ia mai sa ato toa i loa o na vea ia Niger ma atu nuu tu ma oti. E foligo mai na mua la titi maua le tuto tasi o Niger na i lo tātou i Samoa. Lea na whato a tuto tasi i le aso mua o Januari i le awhi iwa se lau o no lua tātou. Ai ole atunu le nei o Niger o se atunu e si o mia e isi fo i atunu i ona i tu uma
e le ai se sami o le tunu ule nei o ai tua oi I mātu ma le tunu ue ngoa o Algeria, whapea ma Libya, o tunu uia e mātu o Niger, ai o lona I tu langi sifo e tua oi ai ma le tunu u e ngoa o Mali, whapea leisi e tunu u e ngoa ia Burkina Faso, ai tua oi I saute ma le tunu u o Nigeria, ai o lona tua oi I sasae o le tunu u e whaai ngoa ina o Chad. Ia e peila ona whaafonga mai, e ese ia Niger ma Nigeria, o nia tunu u mawai vai se lua, ia mai o nia tunu u te tele foi I o la lau ele ma lau whanua I te tonu o le kontinenta o Afrika. E ta mau a inga lau ele ma lau whanua o nei tunu, e whaalango I le soi fuanga, ia maise o le tamau a inga o la tau tangata. Ai ua mafua o na fia ta ua whaapitoa le tunu ule nei o Niger I le tātou tala I le nei vai aso, ona olo o lata mai nei, ona tupu ai se fau vale e whaasanga I le pūlenga, ma le ta ita inga o lona ma lo. O le whaapunga e masani o na ave I le mele nei o le fau o le ta ita inga, ma le pūlenga o se whainga ma lo, e ta ua o le ku ti tat, o se whaupunga I ringa ngana whalani e whaamatalatala I nai, le whaoa whaamalosi leo le pule mai se taitai, po ni taitai filifilia o se malo ma se pulenga. E mai atonu e le fau o tātou whaalongo so I tala I mea tupo le laulangi I leitu a inga whainga le nei, e mai se lava o mea tupu I le kontineta o Afrika. E pei o le mausa lea ma lea mio lea, a le tele o tunu I le vaenga o le kelope, o le fau vale ina o alatou whainga malo, ia ma whaoa ai le pule ma le pawa, a toa ma le taita inga, mai e sa filifilia, e taita ia se malo, po o se tunu, ai solo ai ana iai I le tau aveina o le pulenga, ia se taita I au, ia ma se vaenga o fita, po o le vaenga au. E lo tātou nei tu langi I le Pasifika, e peina o fiti le tunu ule o tu lai mai ai se mea whapea, o le fau valeina leo lana whainga malo, ma whao ai le pule mai ona taitai na filifilia. E le tasi foi pe ua lua ia ni taimi, o whapeo na tu lai mai ai le nei tu langa le manuia I le tunu o fiti, o le fau valeina, ma le whaaoa whaamalosi o le pulenga o lona malo. E peo na silo fia, a tonu o loo te la ina mantua e le au mātua, o te le lau whaafonga. O le tausanga ia whaiva se lau walu fitu, lea na mua I fōua ai e le fita a le malo fiti, ia le whainga malo filifilia sa iai alo lātua tunu. I lalo leo le taita inga a le li taita I au le nātaimi o le ami ma le vainga au fiti o City Veni Rombuka. Ia, ai peila o le silofia o City Veni Rombuka, lea ua toi tūla I mai le taimi le nei, I le tofi pāle mio fiti, I le nofo inga lea o loo iai le nei taimi. Ai, e whaalua ono fo ua le fita fiti le whainga mā loa le tunu o I le tausanga lava lea a whaiva se lauwalu fitu ma whai ai ni swinga te tele I le whaamai o le mā loa. Pei taila, sa toi ali mai foi ia leisi fo vale e whaasanga I le mā loa fiti I le tausanga I lua afe. O le fo vale lea sa te ita ia le tangata ingoa ia George Spate, na mafua, ona o le fia o tangata I le fōringa mai ua mafuri atu I tangata initia, la tau te umia tu langa tofi, ia po tu langa whaata I tai o le malo ma le tunu ina ua manu malo I le tofi pāle mia mo le taimu mua,
Ia se tangata ini tia o fiti, pe ona silo fia fo yo le li le swafa ia Mahendra Chaudhry. Ia mai o vesi la sa tula i mai ai te tono le tunu e mo ne ai le ata, ua wha ma vai le pele stene sa iai le nā vai taimi. Ia o se tasi fo yo tai i longa o le tunu o fiti o ratu Sir Kamisese Mara. Ai tau ave ai e le li tai au o Frank Bainimarama le tai inga o le maa lo. Se ia o ina wha tonu ina ai e le wha amasinonga maa o lunga o le tunu e le tau o na toe wha o ngā ina ia le wha mai o le maa lo. Ia masaso ai loa ma le whai ngā pālota a fiti le ana manu mā lo ma tū lai mai ai le tofi pā le mia ia le lii e ngoa ia Laisenia Karase a toa malana pāti po lana vaenga wha upu whai o mā lo. Ia ai e peia ono silo fia e le i umia ia pe le i umai i nā ia wha tauli tau upu whai o mā lo o le tunu o fiti la tau. Aua o le mea na tupu, ua le fia, ia ma wha le tonu, ia le vao le fita, a fiti malo la tau pāle mia ia Laisenia Karase, malana whai ngā mā lo. Ia ona wha penai fo ila lea ona taita ia le li le nei taita i au o Frank Bainimarama, ia leisi fo i fo vale na whai i la so lima o te sema, o le tausanga e lua afe ma le ono. Ia ma ave se ai wha mālosi, ia le li pāle mia, ma lana whai ngā mālo. Ia ma so loia ai ma wha ata ape, ia le pāle mene o le tunu. O isi mea na tu tupu muli ane ai fiti, a tonu o le lau fo i o tele ina o tātou maua iai, ia tala, ia masilo fia le lei. Se ia o mo iai i nei taimi, ma suinga ia ua iai, i ona upu whai o mā lo. Ai o le vesi ai o le nofo le lei, ma le file mu o tangata o le tunuu, ona o fo vale a le fita. O manatu ai ia nisi fo i o lau whaito whao ma ta upu tau i upu whai o mā lo, e whapea, a tonu pena mā fua, ona o fiti mā whaina i nei tu a inga o whawhita uli, ona o le iai leo lana fita, po o lana vaenga au wha military. Ia pitaila e whaingatā ona lango ina tele lea mau, ona pea ona silo fia, e iai fo i vaenga au po o le fita, anisi atunu o le Pasifika la tau, e pei o le malo o Papua New Guinea, ia ai whapena fo ia le malo Tonga, ia ia lātou vaenga au po a lātou fita, po o military. Ia ai tātou tele i whaalonga ua iai ni vevesi whapea i a tunu. Ia ai po leale tūlanga o iai, ia pei o nai mawhauwhaunga nā o le au whai mawhauwhau i nei tu a inga o mataupu. Ia pei e whauringa o le vaenga au o fiti ua mafuai o na whaingo fia o nā fia i lātou i ia i tu a inga o whaafi tauli, tau i upwhai o mā lo. Ia au si mai pēle whaafonga. Ia ai peila ona o ta ua i le amatanga, o le fo vale lea sa tūla i mai e whaasanga i le taita inga o le malo o le tunu o Niger, na lipotia mai le sululu o le vai aso deluai. E whapea sa tai uluai ia le li taita i au o le vainga au, o General Abdurrahmani Gianni, ia pe o Omar Gianni, ia le whaapupu o le suafa o le taita i au le nei, pei ona lau i loa ai i lona tu nuu. Nā whaino mai whapea
sa pue matau fiai fa malosi ele fita fa apito o le puipuinga o le Palestine, o le li Palestine o Mohamed Bazoum, ma amata iloa ia ni ngā yoinga i le whao lea o le pulenga o le malo le tunuu. O le talau pito lata mai e whapea ua uma o na wha iloa alo ia e le li teitai au le nei o Oma Gianni, I ni whaasara launga I lunga o le televise, male le tio le tunuu mō le sila fio tangata uma, a toa ai male lalolangi. E whapea o ia lea ua avea nei ma tai fau o lona tunuu le nei o Niger. O le li Palestine lea ua ave se nei wha malosi o le tunuu o Mohamed Bazouma, o le wha toa maua lea o se Palestine filifilia o le nei e tunuu talu lona tuto tasi I le afe iwa se lawonus fulu. Ia e peitai o le nei, ua wha malosia ona ave e sea mai lona tufinga, ona o le fau vale ale fita a lona ia lava malo. Wha ilo mai e wha pea o loo malolo ina ia le li o Bazouma, ai o loo I lalo o ia o le vainga ale fita. O le li Palestine le nei sa tele ina ngā lulue whalangolongo mai, ma tai o le tele o malo I sifo, I taua ia I te atuai I fita wha atupu wha lave I salama, I lea vaenga o le lalulangi. I le teimi nei la, o lea ua umona wha ilo mai e le malo whalani, lea sao la tau pulea I a Niger mo tau sanga I tele I tūlanga wha kolone, e la tau te le lango ina le tūla I mai o le fau vale le nei. Ma e la tau te le amana ia ina foi ia tai uma o le fita sa a fia ai le fau ua o le malo. Sa toi wha malo sia mai e le malo falani ia le tūlanga ma whaaria ia lo ia e na o le li Palestine lava o Bazouma e amana ia e falani I le tonu o le atunu ule nei o Niger. E le ngata I lea, ai sa wha mawhaina mai fo'i e le malo falani. O lona manatu e whapea fo'i ma le langona o isi malo o le lalulangi. E te tau o na toe wha fo'i, ma toe wha atu mau le pūlenga, ma le te inga sa iai o le malo Niger, I ona tai filifilia, e tusai o lona wha mai. E tele whaalawo tonga whaalawao malo, ua lātou whaalia lo lātou te ena o le nei fau vale. E au fiai, ia le whaalawo tonga o Uni o malo Afrika, le African Union, whapea whaalawo tonga o malo I sifo o Afrika, le ECOWAS. Ai mai se o le Uni o malo Europa, ai whapea ai foi ma malo au whaatasi. Peitai la, e te ma le fia le tele o tunu upa whaala poptonga whaale vāo ma lo I le fau vale le nei. Ai tūlai mai, e matua langolangoina, ma le fia e le teitai, o le vai ngā au fo le nei whaingoina o le Wagner Group, I te tonu o Lucia. O lipoti mani whaasara launga I le nei vai aso, I le ala leo e ta ua o le Telegram Channel, sa whaino mai ai le taitai o le Wagner, o le li taitai au Lucia le nei ingoa ia Yevgeny Prigozhin, e whapea o se mea le leitele, mai o se manu malo tā ua, ia le ngāio inga le ua whaia ele fita I le tonu o le atunu le nei o Niger. Sa ia whaalia, o le mea ua tupu mai I le nei atunu ua mafua, ona o le fia o le tele o tangata, I le atunu lea sao lātou pūlea whaakolone I lātou I tausanga I tele o mawai. Nā tā ua hoi se lipoti a le vaenga whaasa lau a le BBC a Peletania, e iai le taltununga e whaita wafe la whai o fita a le whaabo tonga le nei o le Wagner a Lucia, o loo iei nei le tonu o atunuu o Afrika. E o fiai ia le atunuu e ngoa o le Central African Republic po o CAR, whapea ma le atunuu o Mali, le tele ai ni a lātou sotanga whaapisinisi. Sotanga ia whaapisinisi al whaalapo tonga le nei o le Wagner.
Ma fiso soani fo i lātou i le sanga wha malo sia ai, o a fianga o le malo lusia i lea fo i atu nu tele. Aena ta ume fo i li poti ale au wha asara lau. Ua tele whai tionga mani wha asea tangata o atu nu nei o Awhelika ua whai e wha asanga i le fita le nei le wagna, ona o a lātou wāmionga, ai moise o sauanga e a fia ai. O le li ta i nei sa te ita ia le fau vale wha asanga i le li Pelestene ma le malo Naija o Oma Tiani, ua ona sfurulua tau sanga o le soifua. O ia lea sa te ita i le fita wha apitoa mo le puipuinga o le Pelestene o le atunuu, talu mai le tau sanga i lua afe se fultasi. Ea mai whapea o le tau sanga i lua afe se ful mo le valu, sa si iti ailo na tūlanga ma ave ai ma ta i au po o le general, i le taimi o tūla i mai le Pelestene lea sa iaitalua i nei o Naija, e ngo ia Mahadu i Sufu, sa iai fo i se taimi sa masalomi ai i a lona tau mo fai, e whaia se fau vale wha sanga i le Pelestene i le nā taimi, i le tau sanga i lua afe se fulu mo le lima. E ai peitai sa mo lia o ia i le wha masinonga ma tūla i ai mo ia te ena, ia la lea tūlanga. Ai i le whaasa launga le li tai au le nei le TV sa ia taua i le nei vai aso. O le mafu anga ua wha malo si ai o ia ma le fita ina ia fō ua ia le malo. O na whapea e tele ia le mau wha fi tauli o lo whea ngai nei ma le tunu o Niger e au fi ai le wha le tonu o lona ta mau ainga. O le lei o le tūlanga o lona puipuinga. Ia ai whape fo i male a mio pi o lātou tai mai mau tofi i le malo. Sa wha mawhaina fo i le li nei o ma Gianni o le tai au. O le a wha au o nā loa ia e lana whainga malo le ua iei nei. Ia sootanga uma wha ale vāo malo o lona atunu u. A toa matulanga uma tau i le a ia na tau atangata. Pei tai sa mawha na wha upunga. I tangata ia o loo te te i lana te inga, ma le pūlenga fōu ua iei nei o le malo. Ai mai se la tau ia sa iai, ma ave ma tai le whainga malo lea ua ave se nei, ai ua sulu fo i atu i ofisa o malo mai whafo, ia mō se la veai. Na ia ta ua, o so o se tau ma whainga la tau ia e whaasanga tau wane i le malo fōu lea ua iei nei, e mautino lava, e nā o le toto masaa le mea o iai. O se tūlanga o lo tau whai mānosi i le whainga mālofo ua tau fiofi ina ia aua ne i ali mai. O le laumua o le atunuu i le ai e ngoa o Niami ua maitawina le tele lava ina toe foi i le tūlanga e māsani ai i le taimi nei. Ua ta ua mai le toe talai o whale loa a toa mamaketi e wi ina o le au whainga ruenga le mālo, ua whaatonu ina ia nono fo i o lātou whale. I le atunu o Nigeria, o stasi o atunu e tua oi ma Niger, e whoringa ese lava langona ma manatu o tangata e tusai o le mea uari di mai i le atunu. O isi e manatu, e le aiase tūlanga whaale tonu o le puipuinga ua mafuai o na whai le fau vale a le fita. Ai o isi fo i tangata, e lātou te langolangoina, ia le ngai o inga ua whaia e pei o na fō ua ai le mālo o Niger. Ia ai pei o na auta o mua, o le fau vale le nei, e le o se mea fau ia tunuu i lea vaenga o le ke lope. O lo o talua i nei foi ia fau valenga na suia ai whainga mālo ia tunuu e au fia ai ia Mali, o Guinea, whaapea ai ma Burkina Faso, o ni atunu uma i le tūlangi i sifo o le kontineta o Awhelika. E halia ni mai lai le neita i mi le whaapopoleina o atunu i sifo. Po o whea ia le tū o le a ngā i ai le whainga mālo fau le nei e pei ona whātula i mai le tonu o Niger, ae po o ai atunu o le a ngā i ai la tau te ngā lulue ma whai mea whaatasi. O atunu atua oi ma Niger e iai Mali ma Burkina Faso, e talu ona tūla i mai ai fau vale whaasanga i a la whainga mālo, lea ua te suia i nei ta ita inga o la tau whainga mālo i nei taimi,
E whoringa mai o lea ua ngai ia malo ia Lucia ina ia lātou au whaatasi ma whai mea whaatasi. Mō lea tunu le nei o Niger lawa ia. E whapea o lona 5 i le nei o fau vale whapea ua whaia e whaasanga i lana whainga malo. Talu o na avea ma malo tu maoti mai i pūlenga whaakolone ale malo falani i le tausanga awhi iu se lau ono se fulu. Ia ai se i o vai foil nei teimi ia ona toi whaawa o tuailea o le tātu tala. E le toe whaawa wina atu lao le tātou por kalame le nei. O le astofi le ana whaailoa mo iai e stasi o te ngata su e ilonga e mata upu whaale wao ma lo. E whapea o le fau ia po o le kū le nei i Niger. E te le ani lave ma ni whaawi la vei u whapeo na whaatulai mo iai mo le malo te leo a Amerika. E manatu le nei ali su e ono vele nei fo vale ma mafu anga o le sanga fa malo sia ai o le tulanga o le fita fa apitoa a le Wagner Group mai Lucia. Mo le silufia o le whalapo tonga le nei o le Wagner Group o se whalapo tonga tu maoti e whaururu i se tasi o milionea Lucia e iai i alana fita e whaitou fia se furu wafe le a whai ni ala tau a upenga mani mea tau, peia e fōringa o seisi ami tele po se fita a se malo. O lo o maitawina le whaonga ina o fita nei ini whainga whaatupu vevesi i le tonu o tenu o Awhelika, pei ona au ta o mua, e ai whapea i fōi mo te tonu o Lucia lawa ia, ai whapea nā fōi nisi o tenu o Europa, ia po nisi tu o le lalolangi. E motua to telefoi fita al whaalapu tonga le nei, sa tau e whaasanga ia Ukraine i le taua lea o lo whaia pea i le maa o Ukraine ma Lucia. E mai atonu ua to tele ua silsila hoi ma mai moa i le whaafita auli lea sa tula i mai ina ua le fia le taitai o le vainga au le nei le Wagner, le li taitai au o Yevgeny Prigozhin, i taitai au ale malo o Lucia sa lātou ngā lulu whaatasi e tau whaasanga i a Ukraine. E mai o le mafuanga lea sa whaatonu i nā le li taitai au lana vainga au ma lana fita e ta atia le taua mo Ukraine ai e fo ia ngā i le ai o Moscow. Ia mai pe ona sisila i ai whaasa launga TV. E le o matua manino mai la, pe o le a tonu ale mea na tupu. Ona, e le io o i Moscow le solo le fita le neia le Wagner. Ai lipoti mai e whapea ua whaia se molienga i le vā o le Palestine Lucia ia Vladimir Putin, ma le li nei o Prigozhin, ina ia whaamautu o ia i le tunu o Belarus, ai o le a whaamangalo, pe so loia e le aini mōrianga whaasolitu la whono e whaia ia te ia, e tu sai o le tau mwhainga le nei po o le whowale, e pei ona manatu ai nisi o le mea tonu ala le na tupu. Ai o fita uma o le vainga au le nei le Wagner, ia e ta ua o mercenaries, e lei lalo o le pūlenga ale fita ale malo o Lucia. Ai o lātou nei o ni fita tū maoti, e maua o lātou tu tongi le lei, e tauai i so o se mea lava e whaatonuina e o e tauai. E atonu e sao e pe ele whaapunga fo ele nei whaapele tānia o fita polofesa nei po professional soldiers. E tau ia ona o lo maua o lātou tu tongi.
Na ta ua ele li o Colin Clark, o ia leo le whaatonu me tau whainga whaamai, ma suenga il whaalaputonga e ta ua o le Suvan Group, le whaamautu i New York i Amerika. E whapea o le fau valele nei i Niger, a toa ai ma le mauwe vesi o le o maita wina, i le tonu o tunu i lea fo i wahenga o le ke lope. E ono a vea, maava no le lei o tangata whaatupu whaalawelave o le talito nunga isa lama, ia ai whapena ai fo i mawhita nei a le whaalapu tonga o le Wagner. Na ta ua fo i Clark, o lea fo i e iai i a lipoti o lo ta ua mai ai, le ono tūlai mai o seisi fo vale whapenei i le tonu o le tunu e ngō o Sierra Leone. Ia mai o nei tūlanga e ono mawhai, ona so solo atua ngai i isi o tunu i le talawhātai sifo o le kontineta o Afrika. Sa maita wina i le lau mua Niger le a ionia mei, ia le totele o tangata sa tau aveina ia fua ale malo Lucia, e whaari airo lātou langolongoina o le fau vale le nei le fita i Niger. Ia mai ui e le o Lucia lea o loo whaiai le lātou de te ae sa whaalongoina ia le tau alanga o le totele e langoina ai le ipele stene Lucia o Vladimir Putin. Pei tai, ua maita wina le tau mamao ese o Lucia mai le fia ai le fau vale le nei. O se li poti tusia mai le ofisa le vai fafo le malo Lucia i Moscow, whaari ai esta maita i sinia i ngō ia Maria Sakharova, o le manatu o lona malo, ina ia vave ona masuinga malie ia whaafita uli ia o tupu mai le tono Niger, ma ia toe wha sa o loto i se teimi vave, ia le lipele stene o Bazuma, e pei ona tau fia i nei le fita. E le ngata i lea, a esa wha ilo mai foi i le solua na te nei e se sui o le Kremlin o Dmitry Peskov, e te tau i tu uma o lo a fia i le neimata upu, ona sa ili vave ia se fufo a wā ia le nei wha fita uli. Ia ai pita ila, o le whalaputonga le Wagner, e iai ia ana whea ngainga, ia po oni contracts, o lo mafuai ona iai ila tō i te tonu, o tunu nei e iai le Central African Republic, a to ai malea tunu o Mali. Ia mai o tūlanga ia, o lo o iai atu ngalunga o malo i sifo a moise Amerika, ia o malitele o malo i sifo, ia ona o tūlanga vevesi e pei ona tūla i mai mea whapenei, ia ai emoane le ata e iai mafuanga, ia mai e fo i o lo whaapongai i le amataina o nei te se ia o ai lava ina fōua ia pūlenga ma taita inga o nisi o malo i la lea vaenga o le ke lope. Ia ai usi mai pēr le whaafonga.
Ia, maria mai ala whaafonga o le taun unga na se tāpenanga fo i le nei vai aso, ia wala o tāpua inga malau whaafonga mai le nei whaafonga o le tātou polo kalame. Ia pei ona tala noi nai fo i le nei whaafi tāuli, ia o le meo le fōu wale ina o whainga mālo, ia o le tunu ule a Felika pei ona iai le nā vai aso o mawai, ia le fo i fōlinga mai, ia i tāna fo i o lo o māua, I whaasara launga mai lātou mā taituina nei tūlanga e ono tupu fo I se mea whapea I lesia tunu una ia I le vai sua lea po o le region lea I a Felika I Sifo o Sierra Leone e mai o se mea lawa e pei ona au tā ua fo I le tātou Paul Kalame e pei ua vema māsani I lea I tū o le laulangi a mai se awhai ngā mālo I tonu a Felika e le whapea na a Felika ai pei o ta tele pei o fai ma mio ia ai na ona tātou whaasola wa iai hoi ma mōle silfia ia tālu sia awane I o mai tātou I tūlangi a mai se I nei New Zealand ia po o tātou hoi I Samoa e ui ona le ua o mai I Pasifika e wala mai fiti ia pei o tātou Paul Kalame nā mo la nei vai aso lo sungatas ma lo whaatai tele lo whionga la wano ia mo le tāpenina mai e o tātou Paul Kalame nei vai aso Api o le fate ia u le whanonglongo atu la wano I le tātou pokalam. Whapea una o le tasi a le vaenga lena tupu I fiti ari ana e pe tolu e le whaari ia vaenga whape. Ia pe e fu I se I tū le lei o le whai o le ami ia ma se I tū fu le le. Ua e fisi ringi le vaenga whapena. E moni le lei lawa. E pe o le winga le o le mea. E le ai, e le tasi se taimi ua fōu wale ina I le whai ngā mālo fiti. Pe o tāua fōu o le tausanga e a whiwa se lau walu fitu. Teimi mua. Ia pe o le noinga. E whaalua le lei le tausanga leo na ia fōu wale I le mālo. I whewesi a hoi mo tā upu a fiti lava lātou. Pe o le mele sa tā ua nei le tātou Paul Kalame mo le wha o le pule. Me le wha ingo ina o le meo le kū di tā. Ia o le whaoa ma le awe se o le pule mai ni tai. Ia po se tai. I se tūlanga pe o na tātou mōli mawina. Ia o le tele a I nei ona pō. O le mālosi whaafita po le whana le ua whaonga. Ia o la aso ele ia ini whana se tūlou. Ia pe ia o le pelu mo le sa pi ai ele ai a fo ele tasi e whaalua na fo valeina le malo fiti I lafe I se lau walu fitu ia so mo ele ma le lua afe mo tu fo la rambuka le na amataina ia ma ria la wa mo tu fo pe o le whapamonga o le fio tanga to fiti ina u pale miese in tia mo le taimi mo la na fuli ai loa a ho e te le fia ia awala mai la I le military. Ai pe o le I wha maunga lava ia o le taitai au le o rambuka. Sa onga I o intia. Sa awe intia o le a onga I to mai wha taitai wha fita. Ia wha pēr la. O ina la I le teimi au ia intia rambuka. O lana mata upu wha apitoa lava na susue. Pe wha whea na whai le mele ta o le ku. Io e ma tau tia le whamtalanga le o ia e ma tula ia lewa taliu mai ia wa ma tau ele le tele le vā o fiti mo intia ia lewa koe ukia ele intia mo mua lewa wa bempa Alo na winga watu wale whenga lawana Alo na winga o le tō mai o rampuka le na sau mai ia ma intia Lea na sau loa to e tuli e lo ma le si intia sa Pii whape nā le winga ai pei o le ia mo le whaafonga mo pa i o le tino ia ele ai ele tasi le fau wale ina o le malo fiti o le tausanga lua afe ia nasa ia leisi fau wale sa o le fita lau hoi na whaapongai a le tangata e ngo ia George Spade ia pisa o ia sa tau la mua ia e mo ni foi lata ia o ese tama au tu ia sa ia itua ia fa solo mo ia la le lesi le ku fo ia po le fo vale a pai ni marama la to ia ai e moni au pe e fa penala ngono isi pe fa pe ele monuia le be o le fai o le fita po le vai au o se malo mo ile le e wala ele le ala malo de tele e ia ile me o ia o itaua ia a fai nei la o la me fai
se whaati ta inga pe ana iesi tātou military. E leise me whai. Ngā whewa i solo ma o penga. E pela me le tupu i fiti. Le sa tupu i fiti. Ia ma o le whainga tā ona toi iese se tūlanga whapea e whaale leia ma fo i le tūlanga sa maasani ai. Ona o le o tupu e le tasi pelua. Ia o tupu so. O alal me i a tātou. Ia tāu si a one i lata mai. Ia mai le se mea manuia le me. O le pālota tangata e fili i whainga mālo ma le pāle mia. Ai mai fita. Whaangā o penga e awe ese ai. No whaala le ma whauistu la whauna whapea ai ua se se mālo ai sao lanto. Wa o le whainga nā me whapene. Ia ai pe. Ia wane le tau tupu mai i le atunu o Rusia i le tūlanga le sai hei le. Ia apo la le o te iwa o pe o molo au atu whapea. Ai wholinga mai o le mena sa le fia le tai au le i tai o le vanga au o Lucia. Il whaatino ino le tau o tele ina maari liu. I fita ia. Ai mantu o fita nei e le in fita ala malo. Fita tūma oti. Le tele ina. Ia. Ale Maria la wa fe mai ole a fase i le tunu utua o i foi le Belarus le foi mea malusia. Ia le tai au le malana vainga au e peisa i pe fa mau tu ai. Ia o pomo foi sa foi il TV ia fale le tai au o ma kwa i tangata well off lava ele a. Ai le taro i nei la foi toi mo mai ata. Ola o toi o i Moscow. Ia le tai au le na su Se ia fa mai o su o le lo o le mo o Belarus o le Lucia ale hoi pela o masa so longo malo i sifo e te le afianga o le tangata nei i pulenga o malo Lucia wa loinga a fai o tu ainga tupe ia le ave ia o loinga tupe o malo la e fai ele na vai nga au ma fa a pe gai mo tausi ai malea ai e alola le malo Lucia va pele e le mako o le meo o fita tuma otina e le ni fita ale malo pe a pe tu pusa va la e ale o fiu ka ma Ukraine ala ai feo lolo a Ukraine e wina ai pe o tato por kalamel na ona o le tato taimi fa te tele lo sunta si le so so ni mai pa malu fo ile malo la fa fonga ia ona pa na sta un fainga nei vai aso nei va o ponga ia on tatu por kalabele nei ole lalo langi o aso nei ate mos fa o ponga te mi lava nei va aso mo mua ai fa so i fu ia
ele o vai manga loru ele ele le lupe o le soanga lo o fa alele lele le kalapu fa apele pele o le kalapu mea sa o fa vaina ya aperila ile asolima Vase fulu malu ole tau sana Tanata lua fulu male fa Amata loa na uta amila sanga Se sa ili so utulana Le lupe sa tau sia ile soanga Ile mauta o fe etanata Le toa manu manu o le tua masanga sa Paulona fale i maa Le nei ua lele ile tua masanga E fai ma fama tau ile tau langa Ole kalapulea sa o whaaina Ia aperila ile asolima Vase fulu malu ole tau sana Tangata lua fulu male wha Amata loa na uta amila sana Se sa ili so utulana
Samoa. Vivi ingoli nge se au kiki, mai walen konge. Kamole meko. Sawia.
le tama o le meko. Tamaiti elelei o te le whaia se tala pupero. Ata a ane siva male fia fia. Sato o le polo e le pau i le mutia. O ana whaipa fo i e manu i awa e tāpua ia. Ole ta alonga kiri piti fa asamo moni. Na tau sama ye tua amare pa amahoni. Ole a ua ta ai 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 lei. Fai ia ma fai ia fai ia lelei. Te me tole le ua mai tau ai so sei. Sau i le tama o le meko. Tawati elelei o te le whaia se tala pupero. Ata a ane siva male fia fia. Sato o le polo e le pau i le mutia. O ala whaipa fo i manu i awa e tāpua ia. Sau i le tama o le meko. Tamaiti elelei o te le whaia se tala pupero. Ata a ane siva male fia fia. Sato o le polo e le pau i le mutia. O ana whaipa fo i e manu i awa e tāpua ia. O le whawhiwhianga ma le sunga e taulanga tangaloa ma le pese. Ia o vivi ingo tamo le meko. Ia po le au kirikiti fo ilele a tamo Wellingtone. Ia le kalesia Meltisi. Ia wapea whaingoa e lato tamo le meko. Ia ile ngana fo ilele waso uma. Ia atala nolo tato ofisa ile ingoa lea. Ia tamo le meto. Ia o Meltisi whaanga tato li ti. Ia o tene lo ia ipe malosi le au lea. Ia te reiro ipe malosi le au kirikiti le a tamo le meko o Wellingtone. Ia wata te iwa aia ia i fo ilele le se lato ta alo ia ai. A tonu a ia malosi. Ia o te reiro fo ipo o siampini. Ia a tonu fo ai o siampini e ta te iwa aia. Ia ai o tūlanga i tau ta alonga kirikiti. Ia e te whapea o la tamo le meko. Ia tamo le au kirikiti. Ia mai Wellingtone lau mua ni sila. Yo i lata o kirikiti na wha ingo ino tamare meko. Yo te reo i poto e maha popo le taimi nei po ua harua tangata ia. Ia ai tatu tala nolo i kirikiti. Ia. Ia o te msalona e te whalele te whaafonga mai. Ia na fo e te ilola au kirikiti al tofi o anga. Yo i wae tofu ata tau i Samoa ia solama au kirikiti. Taimi fo lele o whaile liki, fo lele sa whaile lele fo. Oh, i sole. Ta te mana tua aso na o tala i titi. Ia le tumu fo yo na fo i vai tau ma na fo i vai taimi ia i au kirikiti fo e tala ngafa solo ia pia ma upolu ia ai mai se ia au kirikiti mai fo ile mai le motele sala fai ia le mana na yo le malo losi au na vai taimi wa pe yo au malo losi ia fa ma lu tu ape ape tele ta ua tu ingo to fi o au kirikiti to no ia wa pe ya fa pe fo na te sila fia ia se au kirikiti al to fia nga e masani e mana e fo tango ta mai lunga le tato comment al Facebook ia au kirikiti al to fia nga se ia mana tua wa pe au kirikiti ai al motel sala fa yo te mana tua le malo losi ia sola a mata tu i sale lolonga o le maunga le maile io e tasina au malo losi ia sola maunga le maile Mongol mai le mai sale lolonga. Ia o isi au volele o le au ale lupe siliva mai sapali. Ia alua tua ina ele amo isae tasina au sa tafa longo ia sola amo isae o amo isifo ia o isi au volele sa ia o le au lea mai i le fio anga o vailopa lauli o le afoi. O le na vale ngol au kirikiti vai lo pala uli le sa
sa ma nei ava e yasola se wangalo ya te ia o leisi au kilkiti ma losia yasola tate whaalongo pe tate asola o te laititi tate rei vai ni au kilkiti ai tate I loa mai mo te whaalongo longo yasola wa sa fasala lau e 2AP talong kilkiti yasola o e sole se pe la tate whaalongo longo I pola langi vo lele pe a alwatu nei ai ungo ta alonga vo lele afiafi pole po le kilkiti na sa fa le fo yasola tate mana tua ya le tio vo lele ia uma lose me ai ia te whaalongo to in so le pisa le la sau ia I ungo ta alonga ia sa ave vo le awal ma to nu yasola ia ne feo lolo vo ia le ia ape yo isi au kilkiti ia yasola malolosi ia le moteli sala fai o le au mai sili la vo le au vo le ale au sili au kilkiti sili ia o le au vo le fio ango foi lunga ia o le au ale fio ango samata o le mata ta sina au malolosi tu watu o I fale alupo o le sau ai ta sina au malosi au malolosi yasola amo meu au kilkiti o sole fa to le mana ia afaluko mai so ta sina le au afaluko mai na sempini da afaluko yasola ia sao le faltu ya matafua afaluko mai solo sa mana ia fo le ia ai o tatou ia le upolu se I whaeroa mai nisi au malolosi yasola na au mai le motele sala whai o lau te manatua ia wai nisi au le motele sala whai tele au ia tu mai loa la I upolu ia Allah sole mana nai au yasola so le awai wa sa ula ititi ua mea asa le tonu ala ua mea asa ia le au vairo palaudi sa ia ole au ia o te iro ele I ta alo I mata afa ele au le vairo palaudi e fai kilkiti ia o la e pe ala I o le aingo le fafine ia mata afa ia ele I ta I fo mata afa ele au kilkiti le vairo palaudi ia na o istala ona o le pesele na uma tu le ale tamo le meko mai I fea foi ia I vai le fu matana mai tama fa ale anga mea ia le fu ona mai matana mai tama fa ale anga mea ia o Vietnam ia wa tama ia e hala na oi malai vo le mo kikiti ia tatu loa to inga tanga te I vena ia sola ia na su te ne ai sole ia ole ngol awal matou nu ia sola ole I ole papa vai I ole papa mai sala idua na ia pias tanga tali vala au mai I mo me ma na ia foi tatu tala no tatu tata pese ia le wen vala tala vala au gaji oi ta fa o vida ko fa sa o kule ngol mako au ia ele o kama le wa me asa kama fe yaso fe yaso se wa ngalo ia te mana tu ale fe yaso ia wana ngai kasi fa ia inga le shopping ia de ki le fa de fo esa o mta fa sa fa ia nganga kasi fa ia inga ai luz fu iwa malo kasi fa ia Weva. Vai lá, ia. Sa ke rola le me ari kasi fa ia inga ia. Sa o ale me vol ka bo inga le ku wa. E mo ile le vai nga. Wa ka bo inga le ku e solido. Ia. Mo o ki do male. Sa o le limita fa. E foi ale me le ngi le o ka pia le ku. Langa ka bo inga au ia ka ku sa mo ile. Ia. A foi o fa ka bo ai le ngar ko lua ma kai le fa ile ngu e ka bo ile. Ngal pa wa nga ka ngo fo. Awa solia le tapu inga sa o le limita fa. Chanso. Peki munga pe e ngo fa manga ka po ia de o. Sa. Ai mo tu e utali tonu le vai nga le amata fa o le mo le solia le tapu inga e mo tino ai fa ina le Ia inga ai o mai ko fa sala o ko le solia fa. Sa o le so. Awa ta pena ole o matua vi fomo ala mo o ve o fiu fiele tanun malai Io sa ole le so ese alfa ngo ka ko me ese to mamalu to malu ka po inga na
Pai la le fa pe le la ko si ele o le papa o ka longa le la fa sa pa ia la kofi o e ko lo va ma o le ale o al falka po. Ia e mo i lele. Ya. O winga la le ka ko wo al ko lu ala nga kofi. Na tonua. Pa wala nga ka man foi o ko le bella. Na tonua. Ale asa utala le wali o venna le fa mai e le iva ai ya mata fa le o fa aso. Le asa utala le wali e le ua mata no mai tama ye lu. Ko nga me ala nga se le. Na ko chele. Kasi me lo winga. E do ko nga ka minga la fa ka vale kingi apa si songa. Ele ta ve ai se au kiki. Kama vola nga apa ule polo i ka de lo polo sami. Venga al polo vai. Ya, wa ko ki ya ka ki apa au ka. Esa o le leia. Na, o mai vo fai de ka. Ele iva ai. La na o ai mata fa le fainga o lauta. O ele stangata e se le tau au te tele. Ya, ai au ma ko malai pi e lua wala va. Ya. Au va ai foi. Se lu mal farsa ka koriko ngai. Ya na, ma o va ai foi le si aso le na. Le na sa. Ko la uri ngai fa se selmia. Ya. Al kaminga wa makauyo makomalai lu wal makafanga. Na. Alanga le oino le wali e no matamata le tuta longa ia le auna ana matu tuta alo le malai. Na ia le tana na sapo ai lungo le vai. Na ele ai lungo le vai sapo. E au vai. Wala ki le suo le vai. Na, wala ki le suo le vai. Ki le ko la wa ke ia ku le kai. So le fa to va ia le sa. Ia ko kai minga. E ke e polo e pa ua va pe la ngai ke kingo foi le. Ia, na. Vai la fia unga o makaila sa o ke ngia o. Sa o le lei mata fa. O lo te mana tu ala ta longa na matua e suo mai ma le vai le lo sa ponga. Ai de me. Ai sa poli matasi ta malo. Ke lo o ke taiva ia wa la o polo ila lo pal pala so. Ia man tu foi le na tu dia mai dunga le tamai o la papa foi le awala o nga ni foi. Nga wa vai ko de so yo nga ngi. Na to no va to va ai le se sapo so le ia so le. Ke no nga ngo fa ma ngi sa ponga polo. Mo la fa kari pasi so le ke kia o. Na to no wa e mo le to le. Apa le polo dia. Ia. Ia. Ate siwe fe alwa e kui kala ngol malai. Ai le ana le umana sapol polo na le le pas. Nga fa ka di se va ipe mo. Ya sa. Aku fa no kwala ni u de le se ko le pas. Maya. Va no wa fe me le mapo vo epi se mapo ngolo nga le o kengen ma. So do nga le mapo vo ya ne. O fano ko muli mai ai muli me male leo kel da nga sa ku. Maya. Kaya foi elo ya sambol ma magarisia. Tu sai la le passe te fa lo ba le ru tu fa mai. Muti no ele lo foi mo la inga na ni. I did know the work passivo, did o ko mai si fora. Ei, wali na nga se ia ma ko moli dia ngai ko. Ala ilo le ia isi le si po kakole mas ni sa uri pasi de po le va vea. Vai pe. Tu sa la sa po le fa mai. Le tangata tonu ale na le so se ele misi sta se nga moli mai o isi pasi a sa uri tamana. On pasi sa longa ule no ka moli pe aku i no mala fede na so. Malo ya te lo fa sa. Na. E vitama le si au malo si au po. Ia ma aula ia a fe fo. E vitama. Ha mo isa sa ya mo isa sifo. Ha mo sa ya mo sifo. Lupe si liva na tonu. Lupe si liva. Iliafi. Na. Iliafi. Vai kare vai. Na. So le mana na ia. Ma ga fa ko kele o. Ai, tele o malo. O mai kai mala e vale lo sami mai sa pai ke. Na mo io. Ia ma aula le asidi. Oi fo le o sidi. Aula. Aforka ni fole va. Tani fole vao. Se wangalo e te se au. Kamba nga si de se faidar ka longa i ola ko malai Ia. Afola le si ku pai ma alo. Na, so le fele le tamana so. Ma ko la a ko wongi ai. Ai fai ke ro ka alo lungo le pai ma anga. Na tonua. So le a ku le ka masa o ngal polo so le pe ala o nga kasi. Pe ala ta mo de Eden Park.
Te fa pe ha o ia la mangingo de po so la ke mo ko no fu mo e sa vali mai mamidi mai polo ila lo le ulu so o fa tum ta fa mai te mina le liki na le fa le fo le te mi so le pe yo le sei pole la lo langi la ta fa longo longo mo le liti o so ai ke ro a ma o engi ai wo lo se fu e sa o le tala na ma o engi au e mo i le tala na ai o le turinga ta fo yo na ai so ke vai ma ko ka longa ma sa papali ia lupi siliva le au langa la wa lo le di ka u di ia auto fa ma kwa ka ma ko mo wa avela o ka alo e la wo ma fe ka wi lo so se fulu valu ai ku di ma tu fulu valu ai ku di ai ma lo ai ka sin ma ko so mana na yo ai nga ai le yo au so la esa ili te ma ili te yo fulu lo ai nga lunga bangingo au fa ia inga le sia na tonu ha so to fa tu sa matanga ta le te amole ta amole tu le au fo langa o ko langa mai le fo nga le ia le na tonu e ma lo ata ma ya sola ia o ko langa e mai kama fo nga le uru la po le pa ia le pate na tamana pe tamana sa si na uni tala ni ta ina le uru pate mai sa o mai o le mena i talo alu lo mal mako fa salonga fo o mako siamping ia alu lo fa salonga fo le se au ko fi ka alu mako e fai o mako ia e a ko le rova ya so alu fa salonga le kali ko se ake lo la kas kali ku le au le vai ya so longo ia ko mako o le la mako fia e mako le fa longo ai le ia le au le la fo dingo le o fa ko o le pusi kali o tasilana au malolosi al tamusang pusi mai vavang fa kali mo le mako au e fa so mako kali pusi ula ri mo wa lo ya man ko fe mai o mai le va ku i vea pu ele pasio aku le sa vai na tonu ya ala fa mako fia mako va ai le soli o aku lo ka mai kali lo ko le aku le ki ka na wa ili hoila ko kele la wa luma kengel mako u le kali la au de leo tenyo tonu ya sola lam marka e au faile ki o lo malai soli o marka longa lua malo pusiula o marka longa lua ko malo pusiula ia e foi la mali ko inga lu ia tama sa sao ko inga nga lua foi inga fa longa ko inga le ko fa le vema ko e fa se malo longa ko fa se malo longa ko ya ngo vai foi la foi le me ia ale wori e ka alo le mako le ka alo e fe ka ngale fa le vela ko inga ala tang foi se malo e me ko se malo ale lo le se wo ko inga le ia nga umar ka lo nga ka si fa mai ko inga e fe au marka kengal mako au ka umar ke mula ko umar ke si ilo lungar ke ko ava ko ke mu malo si au de ia fai ngora le wa ku lungar le afe mo ku pu ia ko wa ku mar ku pere o sau ile au de ia e lo nga pingi al ka lo nga ma nga yo ka lo le yo le au le au fa ko ma lo posiula alu kuli lo mako ai ongo e pega ku ka o fa ko pe ko fa pe ko lu a ko kikia maua so le faia ka pe ko lu pe mal masanga so le pa ka manga maua ma pero pucha pe ko lu ai la ko ai fa sit e ku lo mar ko o inga ia ale ku ko inga fa e mai ka wa ku fa fo le pe ku le pai lo ngo fo porque isi au pai ai lo maga la muerto o muerto yo soy malo si o caeo con fo y con moi no soli alu ya
Au ko le o kala nga ko ingo si ula ngo mai a. Anu ke uma ko me ia o le. Ia ai ko ka kala ke mo kama. Ia e pai se malolonga. A ko fe lo ito. Ole mali e vai nei to ina so na poto e vai ia. Io ia alu uma lo aku o fai ia vale po fai fa ma vaenga. Ia o lo ngai kama le kai a. Ia. O so sala mo ko ai a ko le so mo ke ale ku man mo kai ki ngar fa ko le. Ai tu de si kai alu wa ma ko fa pi ko. Ia. Alu kasian ma ko ma ke fe au me ma ko e ma kai a. Ma ko sa wi vale o fa ko ai la lo ki ni yang o ka ko de la ai. Ko di sa o. Mo ko ma ko fa le. Son. Ngo ko ko fa no. Pa fe kai me sili wai unga sauninga baro le ko nge yas na sa fe awo ko mai soli ko ro ari nga fasala lau ari ale o mai e ma ki mo o fa ko ri maka ko pe ko umma ma me ai soli ko ya lu mo faos mali ona ito ina ya so la so ya ole winga le kala e se alwa ai ko inga e se me de ka fa o ka ko wa se me de ka tatu e se va ya tamatu yo ale winga la nga wa ko fa me ki e de ko fa ya nga di kingi ka e sa mo ai va ila le sime ka o di kinga se ko ma sangi ya makanga ka sangi ya matupulanga matanga mo ile e wa fe wa I matalta e o te mirta longa e matua ma sani le ya pe au nga uma kula ka longa de si do va sa ko fe ka wi pia va fe la wa ko do ko ma sangi ma yo silia tu sa am ta fa na muri se sia o te minuto to fo ye ivea io to fo ina uma liki pia na muri se sia o ivea ke langa fa sa ma ka ma ko mai awa nge ese kanga ka ese o solva ke lo ngai makomenga mawai ia ko e kenso uma va kula uringa ku ai ka ke fia sala isa vai nga vele long ko alo foi me ko inga e awa sa ka isi nga ese ma se kai me ko sa quero que fa ko ese ile ai nga ma lo va te lo to fam ta fa ma na ya le ton no le ma ngole uli ya o to tala no fo I aso la au kirikiti ma fa pena ya so fo ka ya so fo ta fa mo ni ya so fa so fo va ila ya e mo sum ta fa ta o mai po I na muri atu ya ye no va ya le fa me ye fa sa la tu no Toi lua se fulu ma le 5 minuti na tale o le tu la tolu ya le mai ngo fa fianga ya toi fa maro atu ne taimi ya to ma foi e mana va ya to tele le tu la tolu ya ai lo fa solo le taimi nei ya le fa mo ya o le Polyfest ya a kolisi nei mato pino Wellington ya ma polidua ya lo tu mo fo ya ni se tatu tu mo ni se wa ya I lalo ya I matou por rua ya al temi nei mai tawatu I fafato tatu fisa fasalau o lo sul matango fiele la ya o tau le fo I ma feo ingo fo I ma fuanga o le nei fia fima nei uri ya a o tau tua tu pea ya tatu wala leo si fonga la mo Wellington ya nei temi o le uli fatala fatu Alan Salmona na tali pesa mino Erika Maoe Lucila Tinei ya mai se fo I ma la o le lo kirikitia le te no man le taimi ya le vai ngol tatu to tua to luas full 5 minuti on tale o le tula tolu tatu wi sina musica o le uli Soli, tiso, se me quiero que olhe fia. Soli, se fia tinga como fa. Ma kwa mele de ya. O velengo. Kofa. Ei, oi o Simon. Na bomba.
le si formalia le sunga ia ta ilong ipule ia manisi fo fa fia fianga le fo taimi o le uli ina ua to se fulo minuto na tale o le tula e tolu ia fa malu atu ia ila to ia po pa anga ta to proklame o le tupulanga talavau ia o le fa tonu no ta to proklame o le nei fo yaso ai misi fo nei va yaso ia o le ata to mafuta tu la fo ise ipa ia le tula lima ile fia na nei ia e malo lava fo ile mafuta mai le nei vaenga o le tatu tua le sifonga la mua ia a fa ngaso so to tatu fa fianga ia mo o tou me se ila tou lo fa fonga mai ile ngata ile ala leo ai fa pe fo ilungo tatu wala tele ni taimi o le uli leo o ka se pisol tatu le na ia ai no mana o tani pe se fo ie se iva vai fo foi ia ile ngata ile ia le fo tau fa iva la mai ni si tua ia fa ilo mai e ngola tau kirkiti se mana ia tele tau ia tasi la le au malosi so la au kirkiti o le au ia ale fi anga toa mua tulo o le buffalo sa o le tasi le au malosi so la buffalo ia o le tula vo le tele nei tamai la tu te mana tua ina foi ia au la tu anaitina la tu te olua ia no la tu te olua se tu loa ia posta male na meni mai ia la tu au buffalo mai toa mua ia a o siona fale tua o le la tu au ia o le tanifa o le vao mai sili va sa o ta mala le te ilo le ia au voile au ta alo no la tu ala tu te olua le sama ia sa o ta ma maloa after ia ai mola tu ia na mala au mai te milan tai tatu pese fa manu lua tu na le sa utangwa tani pese fo ia se iva vai fo ni taimi ia ona ia fi vala au mai ia ona vala mai le tatu tel no ma tatu we va ia le fo ina ia po anifo o sa oli fo la u ta u po anifo fele fi anga Erika ia fele fi anga sa po anifo vai foi on fai lo mai i tatu to mana tu ai ana i au kirikiti ta u ya sola il tatu te no Samoa ia fa pena soifua el nia tu no ma fa na u nia tu no se tu lo ia ele se mete pole ai te msalona au kirikiti a black caps na te ilo ia au i Samoa ia ele se me ia pe ele ilo ia ole u tu na melta tu te mi to se fulu ton minuto na tale ole tu la tolu ia fa o per ia fa fianga nei te mi o le uli ia matatu tala noa fa statu tala ia ma fa pena ia ta pena i fo le vaenga le fa ingaluenga le fiana nei a matal tolu ia ai le u to se fulu tolu la minute ia ona mana valo le vaenga le sa fa ingaluenga men le lali tu la fitu ia ala a o wet per ia fa fianga le te mi tatu tala noa ma tatu we eva ia matatu fia a tonu foi a ngalo tala no mai ia male isa malo elen ia manu fo ingalo ngalo yaso ia on miki pefu au funga lei ia ata lo miki pe ia ele ia au ki te funga lei ta on miki pefu ia na au volele na au feo ia tu feo ia ni feo ia du o ia mai un fa pena to ese fu 2 minute ta le o le tu la tolu ia fa fianga le te mi o le uli ia ma lo lava fo le mafuta mai ia le wase se mai le foi pese le punia lava sau ia o la penina ia e o lava to mo to sa nga lue mo tonga mi tautu falata ia sa fo ia sai foi la o kilkiti mo tonga o sa tasila le au mania mo tonga yo te lo pena ma lo pele ai ia ele se me ia me siliana i lo io au kirkiti ya sola tai tele lava talva fo le sunga so valu e tau fafo tu lo finga sila ia mo ila tu umalava ia lo mafuta mo le taimi tatu se ina fa fia le taimi ia wa fo il fa fo mai le tu Mai tuole masina
All the best in the name. Motel to Malamba. Yo,
tia o te fusi mau oe whaama whana whana a e tofa i le po a vea ia o a ue whai mau leo leo te uwhi malu ia te oe e te ta o toi fo i lo ulo toe a nau nau ta inga na o mana o la upelele ta mafutanga ia aua le ifano e matala pe lo fai toto ama fatali oe se ia e sau ani ea ia aua ne ta fe o uloi mata le e faa vavau ani ea ia aua ne ta fe o uloi mata le e faa vavau se ula ua su i mau se ofu ele ai sona so onga e faa vavau lo ulo toa mau sali ua inu mali ia oe o nai ia umiti e tu maulo ma fana fana o se moenga ua uwhi i auro molo u hanganga o oe o lo usa o lo tonga o se ua manongi i o utotonga a e sautia i le sau e tatala tulo fatu e whai mau i e afu pe a upu ia le lo famoni e le manunu ai lo ufa a maoni o te tatalo i le langi ia fusia le tama futanga i le fea lo fani o te oti i lo fata fata pe a uma o lo une o langa fa a tau waa a nau nau ta inga na o mana o la upelele ta mafutanga ia aua le ifano e matala pe ai lo fai toto ama fatali o
Si ufonga mali o le sunga ia mauto tasi a sua mal fatu e matalena ia mal pese au ana itafe o loi mata ia na a ia leite if tau foi mata tau uma ia ftangi so ia le fa mai o pese au ana itafe o loi mata ia mai si upuna sa wai tua ia ai tal tonu ia tau te foi pese nai wa foi langa ilumo ainga ma ia mama ftanga ma ainga umfa pena ia na tu te lo ia nei taimi o le tātou tautua mwhaafiafianga o lea ua te ale tolu. Ua se 4 minute te nei le tolu o le tautua le se whonga lau mua ia ua amata foi o na pisi le awala nei taimi. Ia i le maa nawai o ngā luenga i tono le nei atun o New Zealand a i la tau sa ngā le lua mai le tau na le la. Ia a whaapeo nai te whaalongo longo mai pe te whaafonga mai i lungo le awala nei taimi. Whaamanatu maa sani lawa ia le mwhai o na tuua a le tātou tautua nei. Ina ia wha mua ia ma mata itu ia le tātou saunga le mu lunga le awala a oanga ia tuai ia i ngā ia inga le neitaimi o le auli ma nawai fo i le telo ngā luenga ia ai i tātou fo ia wa a mata i le sifipo ia wa ule o te al tolu manatu na wa a mata i la tauna ia na a toe wha manatu atu ina ia mata ala i ngā luenga ia mesel temia na nei ia ola afenga ye fo ife nga luenga i tono fa nga luenga ia mesel lava ila tau ia fa nga masini ma ai fo ia ina ia fa mua ia wa pole ale fa mai wa lua se fulu tolu se fulu tau sanga li se masini ai ia le sas ia le sas ia le mena ia fa manato tu pea ia le saunga le mu i tau lunga le wala ia a mata fo nga luenga ila fia finei ia e fa malo atu ia te ona sa nga lua na leila na wailunga le wala mai fa longo mai ia o le fa manatu lava fo ia tātou te masani o le afiafi alu sa o alau ta avale le fale ia ma na valoa alu sa o ta avale le fale ia pe te alu foi piki ia na i tamaiti la onga ia ona luoro le martina le ainga mar fa na le fale ma na ia se maftanga e o sa o le fale tātou tamale fa fonga mai tamale masani ona o Australia mana valopi o fale la na wo ia fa penat fa fong mai ia pule a o ia fo le la tu ala loa ia mo le tau longo mana ia lo wal mo le fale festala martina ma tamait ia mama futa le le fia na nei ia ai o te lo tu lo amata tu lo ta fa onga nei le te o le tolu ia ila wo mo le fale la wo ia na fa tali mai sitina ma se fa na ia por tama fo ma fa na la fa tali ma le fale ai lo tu ta tu tina ia fe le fale o le si finere ma se ne fai lua sun lua sun ia na lua ile mo le fiafi ia la fai fa tali malita ma ia le kuka le fiafi ia ona fa na fo isa o ngale ne yaso mo ne va yaso ia e fa malo atu le no sai ia onga fo ile ne fo va yaso ia na wai manuia ia na tu na wa nga ia fo ia matua ia piki o tau mai lea onga ia ona hoa le fale ia mosa maftanga fia na nei mai se ranga ia tu fa unga va yaso o le wa se fulu tolu minute te nei le tu la tolu le tau tu si fonga le mua ia i nei taimi o le uli ia o la tau fo ia o wa fai malanga fo ia le fia sa uni malanga e se atu mo New Zealand ia po so se atu no la lang manu ia fai nga malanga o le afenga i mo tau
Se fonga mali ona sunga tau fifa o Sofia ya ma le pese te faifa. Yo, le fi ango ne yafu ina ua toe se fulwa minuto mo te anele tu la tolu. Ya toe fa malom toe fa talofa tu le time ya o fa ingo fo vai aso. Ya tele a vai nga fo le tupu ai. Ua fa tupu la ya pea ya vai nga ne yo le sawa ina o tina ma fa na tonu ainga. Yo. Ya le opose le na si le fi tatu o tinu si le tatu o tinu ma mai ta wina fo ilungo penga ta ilangi ya wala televise wala leo o a mai pe va nga na ya ele ngata tatu o tunu sa mo fa pe fo isi tunu o lang ya ve fo mania tunu o lo fa tupula ya pe ya le sawaina o tina ma fa nau ma ta mai tai ya e fo ma tama e tama sawaina e sa o pupi pese ma nai ya talofa tu se sa pupi ya ma futa mai ya Australia nei taimi ma lola fo malanga ya ma lola malanga manuia ma lola tawatai ya ma lola fo le lofa ya inga i Samoa o tona sa malanga i Samoa ya ono fa lave fu nga fa la inga ya o tu langa na vai a misia vai nga iti fo ye le ono itaisis ya avea ma vai nga fo le fa tele ma fa vai nga fa pena ya fa la utile le sita ma ya ma avea ma venga ma fa fo le tina ma fa na mele ya wede o to ya ngal na to inga tulanga fo le o sa waina yo tele le tatu tunu i Samoa mol ma wina tu tele fo yo tatu telefon mai Samoa e to tile mi se va yaso fa le pui le sa waina fa le pui le sa waina fa le pui le tama sa waina o tina ma fa na e mai nga un fa pena e o si la ma fu anga ya ai lo ta tun ma fu anga ya o vai nga umala fa pena ya tau fo yo na pui ta to ya misi la fa tu ta ma o lu ainga o luas fulu minuto te nei le tolu o pesena nei ya fa manatu to ya ta to ta ma e le se tu le ya le sawai no tina fa nau ta mai tai ya misi fo tina misi fo tina sawai na fo ta ma wa ya ta ma fo le sawai no yo ya le sta ma fo le ya ata mai ya ala sawai nei tono ai e sa o sa o fa sa o o le fai no mai tasi tina le nta no vita to mo o kilkiti a sola o le ni usami o le sa tasi le au malosi a sola o le ni usami ia o le au kilkiti le tu malo le fanga ai ni usami tasi le au malosi ia mo le panifo la mai na ile fi ango sa fa to ia o te le lo i pena moni malo ia e o pesa nei fa manatu atu ya ta tu tama le sawaina ta ofi nei le sawaina o tina What's a pele utuli to my time? Unuti bala le felu fan, ule sefa, ule hilo le lufa, ulingi ya yulu imanta, wa ufana wa umatua, ai ule onga, wa esawana. Betio tainu tili ma find a phone, be your man anga usio uloto TALOFA. Oh, pulonga isawanga, fa anono aile anganga, ai wangalu puli tautonga, titausia, oile unga, ai tau pinele sawina otina, tamawa esolile tula fono aletua, seba aina. Tautia, oh, inaitina, uefasia, ietaufinele sawaina otina, uamasofa ile batapu imaletua, sitama, mole mole.
soli le tu la pono a le tua se va aina ta utia oh inaitina e u e fasia ia tau pine le sawa ina otina ua masofa i le vatapu i maletua sitona mole mole ulavalina le sawa itina Samoa e soli le tu la pono a le tua se va aina ta utia oh inaitina e u e fasia ia tau pine le sawa ina otina ua masofa i le vatapu aso o popoto ia foi vatu le fa ia me o e tangi mai ala ia ma fa fa ko mo ia fa la via ma ko ngi e va ko kele mo ngi fa la ngale fa ngi ala mo ke ngo fong bai o yoi o le manga ko ngi ku fa la ve o le ai o le ko fa makalanga aso ka ko kala ngo i ta fa un me fa pena ko la iki makauria foi a ai po foi e alo lo ape e o kai fa pe ko o ka wai le po se nga ngala la tu la ngala pe ke lo ngaku o ke le mama e pusi e ngai ma pusi la ya ma ko wa pusi o ke so ngi o le fa fa ai ayo e fa fe fe la ngai lo mai le pusi la fa fa e fa ve la ve la fa yo ya ma ko foi ma ko a tangi de ve o pusi ka ngi si foi pusi yoi pusi ba o ma nga a tangi de ve ngai nga fa mai lo ko ngo ko ku lia ku yo nga fa pe ya le li pe o sai me ku ku o le i ready ma ko ai po se fa la foi le ai tu la nga la kala ngo ko fa fe fe la na o kangi al pusi foi le wa la wa lo la ele me la ku pu o a le ko ke le lo ku ngai ya sa o le a kangi la le kama le pusi foi nga le ko nga foi o ke le wa baru ka sanga ya nga kangi le fa te akali mai la ele pusi kama pusi fole le pusi fole la fa ran me o kupu fa mar kama pusi mamiau wow sala kali mero kama iya wow ele ma uang kili fa fe fer tu la nga fole le le voi lo tai fau le nga fole o batu pe la lo sol masinga le ai pe o fesili aku ya ke oi ola sama fesili mai ke ai pe o fesili aku ya ke so mai fe ka ola sa wi lo e o le povi fo le awa ole wo sa wo ke le o povi ya e fia o povi au mang palangi la ngai kwa o ke le fenga no nga se ofiso fa ko anga fa mo ai ni agua mang palangi ola aki nga e lo wainga fa to anga la e o me la mo la fombo yoi oi ye se vai mai pe la e kuli le o le fa pe la e lo ale mo fa ko inga vai le mo le fa ka ko su ngai le fiaf e yo ko ro mama wa le a kuli la ya lo la ko le mo tiket ya tiket ko so ba ole kasi ngai ka pepe no bua la e ngi mo e fa mai ku sa la fa mai na me wa fa ye fo ka ngaka ale o ko Almela ya lo ma fa ya so ye. Iyo e. Le tani al tai fa le fa mer ko inga. Vai ai se nga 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 o ka wa. Se fa wa mai au mo ngai. Ora ke wa ko o so vai de kai fa we mo mai na bu. Ale lu ma kumbo. Ma le pa wa la nga le fa ngar ko mo le fa ya. Iyo e. E tak tak ke. Ola la so si le fe ai. Pira le ko nga kula. Ola.
Le tangi ala tai fau lea. O le mai le ke dang nge ngo sau mai o ma ko au sau o kau ye. O lai e mo e ka o ko ngole o le mukia ma ka o fa pengel pa ku fo nge ma ka kadianga a. Ia. Ai e fa mai e kam. E ka masinga. Ku sau lai va la masinga ko kia ako a. Po wai loa le tai fau ngia nganga leanga. Ya que masalo caído que le longa ya que o ko di mele fo la ku ma ka va que popula mai ya. A le o la al kama. Usa fo le la o fo le ai po ngai longa nganga leanga o fo ya e ora ko runga. Nga o no la al kama fa mai. Ai o lo fa pere ku i ngol mukia. Va fe fam, wale wa sa ne wa. Ai fo le fa. Wale va na e fa fo le wa. Le wale va na e so i ku e. Mala lua a. Wale wa mala lua ka fo la lua ya. E fai mo mela ka vea. Vea, le wa. Ale va pe la que le mai au vea la oke. A ferma so fa ngo fo le la wa sa u ka le. Le wa ka mo fa pe la sa wa fo le ma. La kan ye so fango fole la wa ma fala nga venga ai. La ki ya popo fa fie o kalo. Ko ke me markanga. Ko ke me markanga. E pa wale tangi o te lol kanga so fango fole le wa manga ko sui le si vao. Oye ko sui ya ku le. Ko sui ya ku le si wa le po ngo ai. E ka te fa lo ko ala fa pen. Kuso ala ta mai ata ita suia o ko fi ai ala kanga ka ke lo ele o ika ya ka ika ai ko fi sui ala ka ke ko so fo ai fo le si ai ka la ka ke so fo ma farave ai or ka ni so fo wa e asola o nge wa ko se ma ko so fo mo pe ya a sa so fo mo o maranga ma fa ma la te fo le fongi le su ya ma fa le venga le sa mo ke ala fa pe ma fakua makiale wali le langi fangen fa kusala eva la fangen yes ai kusala eva la usi sol fangu mai fa ka ko lo yo pero tu la na yo ya ela to no we ma la fa ya ela ka o sola sa pia ka nga mai me ola wa o sola sa leng fa sa ke le fa pepe mere wa nga ya ai akangira so fon au pa ko va ya nga ka jor Ola walia le PC de ya la walia tu mai o yo la va nga fa so fon wa ya Aldele ala ngai kau ko mar malama ye yo ko wa foi le la for kangi pe aika ya la kangi pe aika mai ai pe as ke kapila vole sua wala twilight glow I see her, blue eyes crying in the rain, as we kissed goodbye and parted. I knew we'd never meet again. Love is like a dying ember, remain. Through the ages I remember blue eyes crying in the rain. Now my hair has turned to silver. All my life I've loved in vain. See her star in heaven, blue eyes crying in the rain.
eyes crying in the rain. Blue eyes crying in the rain.
Se o tau ta whea, ia, mai le pese, ia, mai le sunga, ia, li whalawa au, ia, le pese ina, le li lea, ia, se umasu atu rengo, ia, o le pese, ia, o le pese le sunga, ia, li whalawa au, ia, na musika fau, ia, wasau tua le taimini nei. Ia, e whaano whawhile mua i fo, nei fo, ia, uli, ma le nei a fiafi. Ia, au ala fo i le, tapo ia fo i, ia, o ngā luenga lo whenga iai, ia, whanau mainga, e mese nei mātua, ia o lo fa no mai nei taimi le tatu tua ia ma lo la fo le tawata i ngā luenga la tau sa ngā lue mai i le tau na leila ia le o mai a ngā luenga i fo i taimi i fo na tu na o tele na nga ia tu tele ia inga le nei taimi o le pisi e le wala ia ma tu ua tu ma fa na wa o ia ma nei ia lu sa o ta vale le fale ia o le afe fu el mele ma sani na afe ia i wa tasina ma fu anga tu poi vesi a inga ia fiafi ia na ola fa tali maltina to tonu na fa ina leila to te atu to vole o fa fe au ia po ni me kale sia le fa ia la o fiu sitina e fo le au tilo me la ta vale o le vanta un tonu atu le fol todo ia la fo o fe fa la wo ia ma futa i mana fa na o le ia so mana ia fiafi ia i le fa fo me per to tua ia si fo la mo o le o to es fu vale minuti na tale o le fa ta fa no to tu na tu le fa fo ngai ta tu telefon ma tala mai Samoa ia ma le pokalai muli le foi fatini ia ma to lua tu ma le sa tu foi ia o foi fa mai ai no tatu to tu si pa ia le tu la lima ia ai foi maloa foi il tawa ta ni aso ia wa foi to tu no tatu wa tunu ia au tau fa mai ai ta tu il tatu au nanga ni fiafi ma nei va yaso ia malola va ia tu tasi le tau tu vo ile uli e le temi ia le tatu se me foi tau fa ungo nga luenga le so farile ia e moni lava oi ia o was farile ia o le aso e pe o lai e fu fuanga fa le ai nga foi a mata le fiafi ia fa pe te walu tama e fu ese fu fuanga ia mana wo ia te u fa le fifi eti na ia mana foi mana va ia lai ta tali mai ai nga fu fuanga le fiafi fa solo to le fa ungo le vayas ia o pisi le foi la wala wa mata tu wa o la wa ta yo ta mai te fale ia ta pena fo isi ma lava mo ia ma to fo ia fe fa pena ia uri fo ia to lu le na fi na po ia sa la tama o le ora nga va mo ia so ia e fi na wa po ia silia tu ilesi po ia umila tama voi wa me uma tu la tama me le di o tama la a kiki le polo mo o le po ile o tu po ora sa tele final lo ria pois sa no tama ya eu sou mais ele titi na mas ya lo tama lá e ma na val fa ta to o fa sa tu la to in le to in ya pero ya ai o mai fo le ta va nga le se o la itina ya sa o le ya fa po o milon tama a me se ila lo tama pe ya le mi le po le ma to fa vai le ma to po ia va tu le seria o le pomori le lumo le a lo mai umia pe o pomori lan ia no wa ia o fa ina le siles fa mai lo mo le sila la ai le mo lo le popo o le popo voi fa samo le pu le popo ta mala ta ia ta fa tu sa poi umi ia mai lo mo le seria o lo ta mala ta amilo lo ta malo ia ta fa o le umi lo ta mai halu fa beta malo o tu sa wale alu fo le umita o alfa ta milo te malo o ta fala tu fala fa mai ya lo ta mai lo milo lo ta mai ta milo ta fala e o manen ta milo o ma pe o ma wale i pulo le pop o pe na fi no ngata to fa yeso ya sa o le i no poi o le lei i no poi vi no poi si ya e o fa pene ya pena leis kuka lei a tale la wa onga mala nga lu ya ta pena foi vol fa ngol va yo solo te va tu lang le lei tau na ya lang le lei tau ya o sa le mo fa mo ya fa malu tu le fa ta nuina por kala mela utal vo le ya la fa ta tu por kala me su tu lang tu por kala me le foi fa tini ta tu va tu ai ma fa uma tu ai foi ia mga lu fa le va yes mana ia fa tali le si va ngale fa ngaluenga fa tali fa le tara fia mo fa to wa te le lopo atu langa sa yeri ngaluenga sa fa nga ye si va ngala sa fa ngaluenga pia pe sa i fu ni va voli sa fa le tonu ngaluenga na la tu le fia mana o mia la ta to ia fa tali ma le fa le
Whaatani mai ma le lau fonga fia. Ale votua. Ai whaatani mai, tara tu fai to ele fai mea ai, to e whaafei mai fo le to inga vai fo le ia ele si tu le rei. Whaatani ma le fia, ia ma le tari e, ma le lau fonga fia. Vale. Ia, to e whaafei si e fo ele to si vai ngale sa ngā luen le la, ia mai o whawhai ngā luen ngale lopo amina tupuai, ia le la tātou se isini whaafia nei, ia whaau atu ele tātou tautua tāle wha, to e whaafonga le tātou telefona tala mai Samoa, o le si ufonga nei, o le lau mua Wellington. Samoa e tu uai o whanga songi tangata ia e manu tua leo lo whau lea tua ia o e maa uia so umala ulea e ai Satangi fasifa aleana au susoi talata Pulea e ai lauloto ai le pulele a Satangi fasifa aleana au susoi talata
Talofa, o Orange Guy ma pable nei. Ele ima watu lo wafifi fam talanga fou, o le lesi tala i le meli. E mana o mia ona lesi tala pe toe wha fou o fam talanga. E vave ma whaingo fie pe a whai i lunga o le interneti. E na o lo lai sene po lo tusi whalau ni usila e mana o mia. Su e mai la o lai sene pau, su e mai. O le mea ta alo le nā, tu uia le leitele. Alu i le vote.nz pe vili le o balu selau tolu ono fitu ono limono. Le sitala, pālota, i āmana ia so manatu. O awina atu le nei whaasalaunga e le komisio whainga pālota. Asulu yai le panguka wola. O le fioanga lea o sa Samoa mai ngai lua. Le kausinga le whikaleiga ku uu ma loko wainga sa ku uu. Le whale lua ku la whale ya mango ma whawangali. Li o le whafonga le ala kaua. Ukai le ua ma le whale kolu. Kauia inga ia whakaka i muni vai ma mauka kofinga. Kauia inga ia whakaka i panalaua ma le avasuifua. Kauia inga ia whapopo e le vai makawhia. Ai a ka lele le ku i malia ma vai koe lau.
Toi whaatalofa atol whaapoponga o talafou ma le si ufonga le lau mua mo le ne yaso. Taluai ona o le si itia peo le whai numero o tangata I lalo le tailima sfultau sanga le mātutua e a awhia le kānesa o le ngā au se itulo. Wa whaatula I mai ni tālo sanga ina ia wawe whaia siaki ma wha ata mo lea ngase ngase. O New Zealand se tasi atu no e pito mawalunga lo na whai numero I tangata e a awhia le kānesa o le ngā autele I le lalolangi le ta I tolu afe tangata e a awhia le tausanga e maalili o le silia malta e afe lua se lau o tangata New Zealand I tausanga ta itasi ma o le kānesa lo na lua le pito to o tele o tangata e a awhia ai e tu langa mo le kānesa o le māmaa peitai o le pola kalame le malo e whaia fua I wha ata mo le tau whale po le ngā au tele se itulou e amata mai le ta iono se fulu a ngai I le ta ifitu se fulu whātau sanga le mātutua. Ai o le tele o isi atu nu o le lalolangi e amata atu le ta ilima se fulu tau sanga le mātutua. O le asole ua whaalia I le vasengo ni fō mai ma le ausu e su e peona whaasala lawina I le New Zealand Medical Journal. O la tau fina wina le tatawana amata I le whaasa fululima tau sanga le whai o wha ata e au noa ma se tutongi mo le atunu o atoa ai whaasa fulu tau sanga mo Māori ma Pasifika. Na tā ua le whaululunga o le atu si tālu sanga Oliver Waddell o le wawe whai o siaki po o wha ata e whaasau I nai so I fua whapea fo I matupe o ni whaamaumaunga ele I whaasala lawina o I lātou e lunga atul ta I luas fulu lima tau sanga le mātutua e o atul tau sanga I lua fe luas fulu. Sa mawai o le wha 5% o I lātou ia wa a matana a fie le kānesa o le ngā autele e le wāo ta I wha 5 ma le ta I wha 5 tau sanga le mātutua o lona winga e la tai le afa I lātou e mawhai o na puipuia mai le kānesa pe a whai e tu I lalo le whaas fulu 5 po le whaase fulu tau sanga le mātutua e angawa ai mo wha ata I le ise tutongi pe o na wha alia e fō mai. E le oilo le taimine se mafua anga manino ma o o atangia mai e le o se mai tu wha asolo mai a inga o na o le to tele o tangata ia a mata o na a fia le kānesa o nga au tele e le ini tala anga o lātou a inga e maua mai le ngase ngase pe o na tā ua e fō mai. E iei se pili po se tula fono tau whaofi na piki mai pili a whaipule tai to tasi e mawhai o na tali ei whainga whailonga tangata I suenga o John Raids po tangata o vaso I New Zealand. E tolu ne pili na piki mai le so e au fiema le pili al whaipule le green. Te anau tui ono o le toi whaafo inga leo le sitiseni na ave e sea mo tangata Samoa I sisifo tasi I wavalulua. E toi whaafo ia ile a iata tau mo le sitiseni New Zealand o tangata mai Samoa na soifua mai le vaal tau sanga I tasi I walua wha ma le tasi I wha iwa o se a iata tau na fola ia I lātou. O le tau sanga I tasi I wavalulua na una ina I le whainga māloa Muldoon le tula fono o le Citizenship Western Samoa Act. Ina ia tau fiele mau o sitiseni New Zealand o tangata Samoa I sisifo I se teimio le alava tau sanga na maua I se whai unga le Privy Council ona o tangata na whana nau I Samoa I sisifo sa ia I lalo le tula fono New Zealand ni tangata soifua Britania ma saanga wa ai le sitiseni New Zealand ina uolua I whaavai ina le tasiva whaavalu peitai na ave isi alfa ngā malo le National le ana taita ia Robert Muldoon na sauno tu yono e i tangata o loo soifua mai bea le taiminei. O loo anga wa ai le sitiseni New Zealand, a sa avea lava o ni tangata sitiseni o New Zealand. O le whaanaunanga o tu yono I le apili, ina ia toi whaatula I maili to la fono, ma ia whaatulanga I se awala pe a whai e mana na o iei tangata mātutua, ne ia anga wa ai e maua I o lātou sitiseni. Wa whaalia le fifia o nise o tangata o Stokes Valley, I le uumi o laina o Taavale, a o lea whaatoa amata se ngāluenga tele whaalele eini tu e tolu ia yeiso longa o ele, I ono a whaaina mapoloka I le anga ia neilo wa hat. O ngāluenga ia na amataina le asonga fua, ma o mol mawina le to tele o tangata e whaia lātou tostosinga, I lunga o upenga ta whailangi, e whailo lātou le fia. O nisi ave Taavale whaapea e o atu lava I le itu la le umi, e whaatalitali I le laina o Taavale I lunga o le awal tele, I le avanoa alu ese mai ai ma Stokes Valley. E luas fulfitu miliona ta halale tawala ngāluenga o lo wha solo, mai o atu lava I le iwa maasina le umi, ma uala pataina fo itangata ia ono sai I le tuai ma le pisi o whewa inga I lunga o ia mga ala.
Wa ye se polo kala me fo mo le puipuinga o tangata mai tosto singa I telefoni vea I po text tau wha asese. E wha ngai na ile AI po le poto wha afolinga e wha atino I nai masini. O le wha moemoenga o le polo kalame ina ia wha asao I na ile tele o tupe a tangata New Zealand. Ie ngau mai le au tau wha asese. E ui I le tele o lapta inga mo tangata peitai o lo wha atuptupla ia pea ia whainga tau wha asese. O lo sese atua I matangata mga waile tele o tupe. E lua se lau wano sfultolo afe wha se lau iwa tā la. Le vaenga tupe na ngau tangata I masina e ono mua mua le tau sanga. Mai ia I tu aingo whainga tau wha asese. O le polo kalame fo le AI le ana titala ina le dola. E mawhaiona mawaina tusto singa I telefoni po text. E masalomia ni tusto singa tau wha asese. Ma tu I tutono ni whaile wha apitoa. Mo whainga tau wha asese e pei foi ona whaia I emaili na tā ua le polisile le dola. Talo na wha atino le wha ata inga. E tu sama le wha pasene o text po tusto singa umaia. Na lafo ia ilato na whaia le wha ata inga. O ni whainga tau wha asese. Ai o le iwa walu pasene o ia text na tape ese e le teko no losi le ua mai o na whaia. Na ta ua I wha maumonga pitola tamai ala matanga lwenga o wha masnonga. O le whaino mera wha tau sanga o sol to la fono whainga tau wha asese. Na si iti atu le 5 se lau se fulu afe. Mai le 2 se lau valu se fulu valu afe le tau sanga. Itu atu. Ma le silia ma le iwa se fulu pasene o ia sol to la fono e le oli poti na atu I leo leo. O lo ta pa leo le fiso soania le tunu e sa ili le ta vale le fa apea na fealoa I Tom Phillips. Masawa ai le fale o lo le te rapa Bunnings I le vai sonei. O se tasio vaenga autu o le suenga o le toi ilo atama le CCTV. E sa ili ei po o ana mea na fai a o a foi o loa ia salwe fa atau mai le Bunnings. Na le potia o le amuli mawina e kafia ma isi pitonu I West Coast le wha opoponga o leo ia vaenga o wha awa waipea la tau suenga. Ino fuanga na le potia na wa aiele tau lea sa ta ue leo. Sa fe so ta ipea matangata e vava la lata. Le so tanga ia Tom Phillips. Ma iei fo ilo la tau tal tonunga. E iei tangata o lo ofiso soani iai. Na amata sa ili Phillips malana whanau la I te tolo. Ma ia te se malua fe lua tasi. Wauna ina leo se tangata. Po ila tau fo I o lo ofiso soani ia Phillips. Ina ia tala no atu. I leo. O lo omisie le tinao tamaiti la la whanau. E whaapea fo I matu o matu o tamaiti. Pei ona whaalia leo. O le taavale lea e whaapea na waaia o whaongaine Phillips o se taavale ngahoi. E te ele minista o tupe Grant Robertson, ini tua inga na whaia le sa avea masui palemia, vavasa mana e Winston Peters, e whaapea $2 miliona ta la, se tupe le o atua I tupe mawale malo, na ta ua fo ili taita le New Zealand First. Na fono pule sili o au nanga le malo I whaatala noa ni vaenga o le hawa ititia mai ala tau paketi. Na sauno Robertson, o ia tua ingai matuale sa o lava, ai maise o le vaenga tupe pei o na ta ua. O whaamaumongo tupe ale malo pito la tamai, le na whaalaulo le masina o iu laisa whailo ai, o tupe maua mo masina sfultasi, e o mai ame, e le o fetawi, pe le o tutusa, ma tupe fuafuaina, po o tupe na valo ia ina I le paketi, ma o le ailo I le tala la tamai o le tupe, ma le tamau ainga a olumana I le palota, po o tu mau waipea, na sauno fo I Robertson, o lo isa tūlanga le leila va tupe le atunu, lua asa ua tuana iatu, le ana whaia le muri se whaalinga whaapea, ma o se tasio company po o se lala tele, e su eina, le tūlanga ai tā lafu matupe maua, sa te ena Robertson ni tua inga whaapea, o se ona whaalu le malo tupe, ma ia whaate paile palemene I le $4 tā la, o tupe whaasao, a olumana I le tōlaulaunga le tala whaatatau autu o le tupe. I alonga, o le au ua filifilia le manu Samoa mo le taalonga matonga I le aso toona I le aso 5 Augusto o le aso le a tae au I le ito lai tolu I le awauli Charlie Faumuina o Sama Malolo, Michael Lalatoa o ia fo ile o le kapeteni, Chris Vui, Brian Halainu Uese, Miracle Fai Ilangi, Jack Lamb, Stephen Luatua, Jonathan Taumatene, a Lady Angelo Lewila, Ed Fido, Duncan Pai Aawa, Ulupano Junior Seuteni, Nigel Awong, Tim Nanai Williams, o le au whaaleo leo, Lu Teru Tolai, Titi Lamustele, Paul Halo Emile, Theodore McFarland, Fritz Lee, Melanie Matavao, Christian Leli Ifano, Maneria Formai,
O le whaia o ngaulu, pa wasa mānei o se lala mapusua. Na maliul taon le la Tane Norton o se tasi na avea makapeteni o le olopeleki pia na whaasilasila i le kalapula kapia Canterbury masao fuina atu ai fui wha maisenga i lona ainga e iwa taalonga le olopeleki na ia kapeteni ina e au fia i taalonga malilio na Britania ma Ialani i le tasiva fitu le na manu malo i le olopeleki e luas fulfito taalonga whaavao malo na taalo i mo New Zealand ina ua amata taalo mai le tausanga tasiva fitu tasi o le tūlanga o le huka lea na taalo ai mai maliu ua valus fultasi o na tausanga. Talafa uia male si ufonga le laumua mō le nei aso. O te tue whātalofa i se tātou atunu pele le whaai ungol neiva yaso, o se mai al whaafonga se whaapoponga o le tautua whaawawea lai telefou. Wa whaamau nia se tasio whontanga le kāpeneta, e tu sa ai mawhautuanga le komiti sa ngafa mal whaatalano ino le avanoa, o le whaaurulungo le pulengo tupe whaavau māloa Samoa, wa toito fie le tamaitai le whiunga tui whaasina siene tualenga, e whaawau lon te whinga whaapulisele, e le ofisa o le sifa mo le isi tonu tausanga. Ma wātoa i le lua o pae inga o tau ave pēr tui whaasasina lea tu whinga māwalunga le mālo. O tui whaasasina o iau se tamaita i loia, na whaau mai le Universiteo au Kilani, ma olo ia umia whaailonga tāwalo le tuspasi māwalunga o whātufunganga i tomai SSE po le Bachelor of Arts, ma le tuspasi māwalunga o le whātufunganga i tūla fono. O tui whaasina o le matai mei whalelatai, ma ua whae puipo mai toa whaon alo. O whalau i lo whalau e tele se launga a le presidente le malo Ferrani, le tau tele i eilo no ofisa le mpasa i Samoa, o le ataula i eia na ngā luenga fsoswani mo Samoa mal Pasifika. E se whai ngā malanga na taamilo le Pasifika le vaiason te nei, ma whae loa ai le tūlanga o le iai o lana fsoswani whaatu mau pē mo Samoa, e pei o na iei tūlanga e whaatatau. E whawhi tauli o loalia i mai tau le pui puinga, ma a fianga o le tau. Wasilia ni male lima se fultau sanga o le whengenga whaavao ma loa Samoa Mafarani, le ua whaamausali ina i seisi la sang fau, e le fausia i leo sona ofisa au tui a pia, e tau lai uma iei mata o putau le Pasifika, pei foi o na iei le ofisa le sprepolo whaatuina i Samoa, o lo tau lai mama iei ngā ruenga e fsota i atua isi atu do uma o le Pasifika. Pei taiwi e foi sa malienga e le val presidente le malo Ferrani mal presidente o Papua New Guinea, o le atatala i se isi o na ofisa e whaangaio iai ana poloketi mo le foi atu no. O le whae e atu o le suafanu fesilia le fio ango solo, e le kapeteni o le manu Samoa Fritz Lee, o le whae a ea mawalunga lea le fio anga, e lana tama whanau sa kapteni na le au whaavao māloa lea tunu o le manu Samoa. O le vai aso nei na whaatumulia i le fio anga solo, o le pule mamalua li imwhai pule, o woma pa anga, o ainga, whapeni so lea tunu o male awa le manu Samoa, e mori mawina le whaafotupu le kapteni i Fritz Lee. O Fritz Lee o se tasi sa vema se sui o le awal taito o fito New Zealand, whapea le au whaavao māloa le Waikato Chiefs il taamilasanga le Supalakapi, ai le se e atu ma whaamautu tono wharani ma taano ai. O Fritz o se alo e whaasino i le tinai a telefina mai solo, ao siona tua a le tama i a Fritz, e mai lea fio anga o vai lele. O Fritz wa tols futasi tau sanga o le soifua, na soifua ne solo, ma onga i Samoa nei ai le i malanga ma ona mātua New Zealand, ma whaamautu ai a was e funmal whaon tau sanga. Na wai le fionga fontoe nua fisili pia lo wafo, whapea le fionga le minista ia leo talaki la mos telesio. O le tolu aso le maftanga lo i al Pasifika sa whaia mai i Samoa, na whaalia le presidente le asosialo i a Samoa le sunga Alex Sua,
O se ulua I teimi leo whaatino ina I te tono le atunu. Ai o isi lava atunu o le Pasifika sa maasani le whaanga solo ai. Sau no Alex Sua, o se hawa no tawa te le lātou te whiwhaasoa I eito mai maanga waa. E whaatino ai o lātou tiu te te tono atunu o le Pasifika, e nei e tu mua I te tusa lātou foi whaanga yoinga, e tu langai mata au putau I whaama sinonga, ona e leina te tusa lava whaafita auli masori ngā tu la fono, o lo tele inalia I mai te tono atunu o le Pasifika, se I vanga nā ai tu maanga nu, e ese ele whaatinonga e pei foi o na whaatino e Samoa I lana nganu, e whetu na I eini loi longa laulaua whaamasino, inimta opue o atu le whaamasinonga. O se tasi o vaenga na talano I nei lea foi whaonitanga, o le whiwhasoa hai le ni awala I fafo ele ese senga o mata opo, o lo whisanga I mai lato le whaatinonga o lato ngā ruenga, e tu I nātu I te tono le whaamasinonga. Sau no Alex, e mawalunga lea whaamoe moe, na awai mai ele whaamasino sili mai Quincelani, o le whaamasino nga maulunga New South Wales, whaapea whaamasino e to lua le whaamasinonga whaai tu malo, a mai se o lo whaata sei foi, ma whaamasino o le whaamasinonga Samoa. Manuia tele le whaai unga le vaiaso lo tātua tano whailoa I le vaiaso fau, whaasoi foia.
savani mali le taua fiafi. Ma ulima masia uhani. Tau sangi o manu i whaamoenga i le vau maoa. Vainga nā i le taua fiafi Samoa. Vainga nā i le taua fiafi Samoa. Se fonga Maria le sunga aswa Felice Mikaele e amle pese le taua fiafi o Samoa ia o fitau le foi malea fiafi ia o taua fiafi foi o tatou New Zealand nei mai ai foi nga luenga nei foi vai aso le totelo le atunu ia o nisi foi na wanga ia tu ia pona fu amata nga luenga le pona nei mo le fiafi nei mai ala ele fiafi il pona nei le tura se maltasi la te ma nei ia te o te fia malanga se i pia pete atu au kilani taimi o le aso mal po o le vave awa lu tavale il tava o le vave awa po se o le lima le vave awa ja Tato i lunga tala foi la tau lenga lu e fa mo malanga ia au kilani ia o ka pete ma na lo e malanga ia te tau na lava sa malolo tau na lava sa malolo yo ta le tolu fa po le lima sa o ia halu no le folin tu sai fe tau ia le so le la po a fa le wa ia ana fu ma male la male la lo ngeta unu eu kilani po se me le valu o se fulu po su tasi ai le foi va pe le fenga luenga na o lo la ia mana valo o lo le fiafi ile fiafi ai avela avta valel tanga tele sa malo lo le fale fela no moi ia sa ya fese moi tanga tele sa fenga luenga e o pe o atu patai afa po o ia na ile Desert Road ia ua malia mo le sa fenga luenga po ia manuia ia fai malanga fa ngol vai aso ia ole sa ole mu lava ia fa mo e tato uma te lo na mai tato telefone ile o Tom Phillips le su ele o ile lo sole sfuru iva mas ina o malan fa na ule ale mo po fi e ale na mai ni telefone sa velino le ta vale le le na lo le lo lo ta vale ngoi ia ale la o mo ta vale mo ta vale le usa ni tala o mo ta vale ale mo ale ile malan fa na talo sia o saunga le muna i tamaiti. Sa le pawana mele mana o leo talo sia o saunga le muna i tamaiti mana i whanau. Ai whaile manatu. E tangata ia lau te whaala filafia tangata lea pe o na mai fitara fu. Ia sao. E ia tangata lea poni o latou whale le no fo ia. Au te ofa foi tangata ia na latou ilo ia. Latou ai. Ia le foi na talatua nafi mana nafi le na ilo e nisi. Tef. Sao le ia. Ia pe e fai sina ti telo tamatia le o le vatele na ole le iso mai mau e ma onga yo misi o mai vai ngolo na ta sa o yo ta si fiola pe nei tamati ia e mo ia fa malo tu la unga lu le la fo ia inga ia fa unga yo vai aso ia telefone ta longa matal pona nei a matal ta longa le Warriors na nei le valu ia so nei masoka ia o mai maneti polo ia tele lo pesa ni polo na nei ia le aso sa por stona po tai au ele fai semifinals ia sau lo ila kapi ia o vai le te ia o mata ta longa liki fai ngol vai aso ko o te lo le fanga solo ia ta longa tamati le o mai ia ta longa fa na u la kapi uni ia au lo fanga solo pe o sokale fanga solo foi la to final ne foi vai aso ma wa tu ia ia o tarsi me sile lo umana ia wale fu a mata ia ta longa la kapi foi le a tunu la lang ia sa le ia ma lo na mitu tau si ainga mo me le tua ia fa pe nei tasie e ia la to voie pios freile ma stofi ma pio nu ma fio ngai tua ia e ia pasi voile le ia lu fa itu la tai le fia pasina to mitia onga ia ma la toi mai tua me se vanga leo i si umu ma o i le tu sa fata ma pe ia le pata se ase alto pasi molto mitiao ia le pata ia o le tamina le utu ua le umana vanga lu ia e o so se lo tamitia o ngal pas ia fa ile pole ngal o mat pole u pumutala ia e se la o lo pe o le fato a le levanta nu le va vo le isa vai
Ai sa le ta miti la le ko lisi sa vai. Ia, Fatali tali ya so fa ready for le passer va mo. Sa o le o sa o tala me. Sa o. Oi. Ate o alu atu lunga fo ile ta te fieta ma fa tu la toni. Ai vai le fainga ma tu e tanga ma tu sa fainga wenga. O ta leve me auto. O leva ta ani ta miti o leva na tau na o le pasio le lua ma pasio le afa le tas. Ta ia ta fa pu no wale. Fia liu loi al te pu no wale la lo e ta lieti nga o tala tanga. Ia sa o le ia. Te ni o le ta fo le va pe e sa o me la fa. Fa tu mo vale le pasio la fainga wenga. Ya o levanta una le fale pasi e o le. Bela na le mo e fa pene. Ka to mana tu yaso. Al sunga fola le oye. Oye la to e mo wale le file tele o ta vale o tua. Sa. Ma ta to fo isa le longa e o ai tu ta. Ta le fatari e pasi va mo. Tele le fi. Mo ile le. Tia. Ya, ia fo ia. Me malanga inga fa fo mai. Ia al matal no minister ta fo i masani ai le Samoa. Fa to o ale isa fo. Le ala se tala va. Fa mai sole o ko se matango fio se vai. Na ia. Ai foi la lista man matal no fo yana nei. O ta man matal no mo, al matal no i lungo messenger. Ia. Ali mai la na usa vai ta fa mai sole. O ko se matango fio le motu. Ai foi la man matal no nei ai la sonde. Sai sa vai fo mai sole. E mata utia al matango fio se vai. O ta fia lo so. Ava tra e mai so se vo ya sa vo il file mu o wa o le mata o fie pa wa lo vela la ya o sa mo vela la ya o te malua nei o sa mo le fiafi le fiafi tau le mana tanga te malanga atu sa o le ya e fa matala mai nei tala vo pe ya lo sa mo to via lo so ya le nei vai se ku ka manongi e fa tele lo fenga luenga lo fenga luenga mana ya ma lo fo ya tina mo ta pe penanga nei vai yaso yo e wa mo la ya fa ave lo tanga me tana nei masini ya ave tai o fa fo wa le tau pe ave tai o mana ya la mana ya tau tai o ya na o na no wa tai o ya tau lo tanga la lama ya fa so le fu fu ngalo ya so tai o mo ta fam fa naum mana ia io maftanga vo ia ma tinama anta mama tinama fa na ai fa tasi tal tali e tono ta vale ia ma fai fu tala o ngalwenga ni va ya so ma o ma le vel va na tu ai o so mai fili la ingal ta vale fa tau ia fa pe o lu se ngali i na o fo lu ngali ia na tu ma tu fa tau su lu ta vale vo le lu fa to ia tu ma fa tau se lu ven Ai mana yan fa ta urta ave folele na o le na o le vai ngani fa fa ipo e lu fe toa ai te fa tu la tasi ya ona tupu nu melo la ai ia ele umia ele mo miel ta vale le wala titi ta vale ai mana tu vala tu fu mo me o ngari fo tama mate ne fo itala ma na o na ola na tu fo ia e mo lo fo fa na ia so fo ma fo o tama na ele fio event tama na fa vai pu tu se fa tau le vene o ngale anga ilu mo lua inga fo le tu ale ai mai o vai le tala ista matia la fa tu tama le fio mai o le la fa tau sta to vento yo la yes po vena la uri io tuni ai onno matui ia last all of to ven mo to tele ta to me tala ta mo ti ted le ai tu fa pe ta ta top to me ma to me sa mo e va hi na to mo ti o tu fa pe top to me ma va ta ma to me sa mo ne ai sa le ta te longo fiara ni ta me fa pe na ma mai o event il passi tu la ta le au no no ni ta se vai ve o na po to mo ya ma really pai mo ma ya so mo firing o la ta ban fo fa ta ta na ya lo fate le tu por kala me le fia fa vai fa fon musica ma sa u ni fo ya tu fale le a fale le fa ta si ani ta ila bes ya o ta to le fa ta o le no le pu vai ya mo no li ta vai te no le aso ato ya ai isi ti na le ai no le vela o america o fia no altina no fo mai no e dua li ta vai na i no tono 2 minuti sole fa lo lotto tele la yo mela o mali wa lastina sole wa over vai wa ia inua na titi le time na inua i tono 2 minuti ya tele vai wa in sole yo
Nga la nau tātou e inu vai nau fo mai e inu vai mo tātou. E inu i le tātou tin. Wala le inu a whapea. Ma fau a whapea. Pe ia fo i taimi o te fia inu no tango le so le inu whapea le vai. Ia sa o le leia. Ia wa a misal te fo le umana o mi a se vai fo le tātou e whalolot e alua i le uma. Uma le whangu mai. Sa o le leia. Ia sa o lina le alua tu le vai o lai ia la fo i pe sela mai pe vai whapea na. Ja, via het zo voor. Je alleen maar voor me af. Ja, lo fatto il programma. Ja, ole ua to 2 minutos talo. Lima il programma le foi fatini. Tu ci fongo lo mo. Ja, il teno Frida. Maar sunga lo ese poi fu Frida. Ja, fai ma na ma sa o le fale. Ole fatta se le fatta il merto male ainga. Ja, ma lei. E mo mata e va ai, now we ai. Ta fia pa ai, fia fa masani ai. Sa upu se ta si fai mai. Lo ulo tone wale ma fai. Na o oi wa o now ia ha I le ua ma si pa I le musi I ka. Ole vanga uo o ile masi I na a wall of freedom. Wa masi si I ba. Talo si ai le fa so ai na. Sui pilos to e ina. Sei fai atu fo ila si tala. Frida e laki lo olanga. Wa ue pule I le ofisa malanga. E fai fo I lo vaa. Lo fale ni usila. Ia I fo I male fo ranger. Frida fai ai lo Sofia. Fai mai sautala. Fai tasita ua. Awa e te amana ia. O le au loto pala pala. Le ua masi pa. I le musi I ka. O le vanga ua o I le masi I na a wall of freedom. Ua masi I ma. Talo si ai ai le I fai so ai nga. Le I ai pole si ai ita. Say what pretty king ya kiki what pretty basic winnie tene mai ai tene nga o faya fika faya wanga ole a uma ole po fa pale ni mai au tanga fa mali loto fa pale ni ile musica ono sa ilo loto le ua masi pa ile musica ole vanga uo o ile masi na a wall of freedom. Ua masi I va. Talo si ai ai le fai so ai nga. Le ua masi va. I le musi I ka. Ole vanga uo o ile masi na a wall of freedom. Ua masi I va. Talo si ai ai le fai so ai nga. Le I alu solo muri ai ita. Talofa lava. You know, in Samoa, English is not our first language, but like the rock, we are try very hard. So, let me say, check this out. You walked into the room,
smile upon my face, smile upon my face. Do you still remember? I said, please don't leave too soon, 'cause I really wanna know your name. I'll never forget that day. Now we have come a long way, and time goes by so fast. Time goes by so fast. You know I'm tired. You taught me to love again and put trust back in my heart. 'Cause you ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. Mm-hmm. It ain't so hard to be so lost in the love you found. Lost in the love you found. 'Cause the beauty that I can see goes deep within yourself. Deep within yourself. You bring out the best in me. Put my feet down on the ground. Feet down on the ground. Both of them. And all the love you share with me, my baby, I'm gonna mix it with the sound. You know, mix it like a salad or chop suey. 'Cause you ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You are that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. Too low, excuse me. Ngakale fight ya beselia, elea ya masis. Wa fika le bivesi. Fui fo ingalo le fetawi mai ve ape. Fiwe fa pipi ya ngango ko ka ape. O oi pa kuai ka ole pidgin English. Ngai lai samuta ka ole broken English. Gelele ese esenga, le o se meleanga. Pe ya like fusu ese umapanga. Sauma se liwa ai oka mayanga. Nei maso loinga le romantic wala ukama. Uma yai ku kongi sauti nai sai mingi. Kipir ke le fongi kule angry baby singi. Seki ale baby la le pe tamboy. O oile sa mala ai fa o mai palu. Ke ku mai ku kongu ai fetawi makwa oi. Oh my god friends, how wangi e koe. You ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You were that amazing humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. You said that I was gifted. All I had to do was use it. If I don't, that I was gonna lose it. There wasn't one doubt in you, out of the blues. I don't know how, but you just knew it. You said to me, baby, you're gonna make sweet music. You ain't my sweetie pie, or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know. Le fa fiang mesunga ya oi fu lingo stamarea tu. Ania tolo. Wherever you are, I are. Ya ngana ko Islands le mo le fa malatu le taimi va vai le ya le ia ina ngalo tangata ya let's cookie ya lo la to fa mu ya sa mo no to tele tangata lo to tala ngana fa sa mo sa olele sa sili la tu so o ile tele lo na sa o ile ngana ya fa to lo o matua ia e kalesia ia o le tio mo ia o ala o fatu pese ia o to tele la to sa o ile ngana sa mo ia fa o lo pe ia ngana isia tu la wa mata to tele la to le fa to tala sa olele ia nge mafua mai le lava fu o nanga fa pe nei pe o tato fu to tua ina ia tunu la i Pacifica ia fa pe o fa forma se tunu mo mau e le apina po le Apple sa mo capture radio ta o le ngana sa mo
ngana Samoa e luna tai la lo le Apple Store po mena i apps no le telefone ngana Samoa e lanu mona ia i male pua pa ia o le app o le apina ia o le ngana Samoa se fa nau ia foi so soni ia la tou i la te lo ele fa le ngo upu e fi la va o le na fa Samoa ai o i tamai titi na lu Samoa le umia le Samoa le le tau tala le nga to tele tamu fa tele to mai ti Samoa o Samoa e tau wa o vole ai fo i mai tu a halu mai na se ula iti na ola tamai le Samoa o le la watu wala e o la tu tina le fa Samoa i ya la mai le fa Samoa a tu Samoa mai so le alu fa Samoa tamani vo ia ta tau le tai fa tai lima tai valu tau zangal ma tu mai so no fo mta ye tanonga tamala iti e va tu ala ngana na Samoa e tau o to we fa na ni ala ngana na fiola na tamai ti Samoa a te lo lisi tutas tatal normal e fa na mo tamai ti Samoa por te ni Samoa o tato no le upu e mumu ta ia so nga fo na le wo ia se to fa longo le upu na mo ilele wa ayo pa fa le upu sa o ita to ya so tato la iti te mi o ta wa o tato tau e na te no le upu ia ele fo te no ele fa ta o tu no ngole na to no a so nga fo na le wo ia so le ia wa le leila wa o ta mati ia se fo ito fa longo to no ai ngai upu mamafa ia ma upu maso sa tato fa longo ia sa o le ma nei va ngala we o itu fu ai pa wal fa no noanga ai si ia le masini fa so meni si o uso fo i tu al temio ia ni si o fa fa ngal wenga fo lele ia ni si o fa fa ngal wenga ia ele o se o na istanga ta isi tu ia sa o se o tato e pe fa fo lele fa tala suo ale lo la fo fia ma na o ia le tanga ta o le atu e ia i lo lele upu le fa ta lo fa ia ta o fita to o upu se upu sa tele fa fa luenga ma ma wol vanga va pena yo le si tu to mai ti nei le welo lo ta ti upusa ya sa mo mo ta ula to wo ma o na to lua mo pa lang ya ilo se mele le la tu la ya na ma futa mo se vanga le America to no ya ainga o ainga nei Wellington le fa lo lo ta to ti o ngole ti o frequency ya la sa e wale ku ka ya na fiafi o mana tua i leo le ainga na mo te tua o ivo ia e watu lo wa ta tatou sa mo fa so i tatou me ia e tuli tu lo ia e se si e watu me ai ainga le ia le va va tu vo te me te le ainga la me ai mo ia e te fa longo tua i le tamalo fo le to mana va me le tu ai le fo le tasi tu lo wa e fai ala tau tala i re ke apela ngona mai si ai ia e mo fa lo tu tama la mo ta fia ai se me ai sa eu no fo le o ma vika ola me ai sa eu a me ai le sa eu ia a ta lo me se yo me ai nga tai me ai so pasu ol vesini la ia e me fa lo tu si fe mo tali la va fo se uta fia ai se me ai sa eu ia fia i mele ole la va ai pa le fu mo ai sa ole tai mi foi ne o fia filta tu no me se asia fios for ile so le ya vo ile aso e se vo ia la ngona ia ile tai mi ole fia sa ole le ia tai vo la fa mi la capiluma ala ta tau fa vera la saka tope vo ta lu la capi pero ala la vera saka fa me melto sorry sau pua yo le ai alu luma le sau pua e o sau pua fa mai fa mo la po ya ala o man fa mo fa mai ta to mai le se le ulu ya la fa o tinga u fa o tinga u wa time ya ne fa tele no fa o tinga u vo yo to ina sa o le si tu vo le ta tope o fia o le fia te fia lui i la capi mo ki kiti mo tumu mal mai le se kala sini ol mori Aole mama o me fa tau mer kala sini so ai se yo ta sola la ala fa pe mai to ina a vele la saka na fanga lo po se tu lo fa fanga me lo vele saka ta ni mo la capi fa pe la ta i wanga lo to ina ta te ele to ta milo mai le si pito mo
Male amo. Ia na taru o ta mal te mina la mata matu na ula kapi ala fai tu linga i tu la lo. Pete foi mal fale. Ela fatu le ya, ole suka, to ya no ma, fata o mese suka fetia. Ya, le na to e mal tua sa moi. Sa o le. To fata to mo tiute ya. E le fo ya sa lom tua pe le foi auto tiute le fia na sprayle. Sa o le. Fia fia ne ya le fia fia vole. Mo ma fata fia la ga ya tu fa un va yaso. Fa le ainga, fa le kalisia. Mo. Ya me pe fo tele te mi o ma wo ya. No time mo o martina man fa na. E me sa tu fai e fa na mtai to lua. O to yo foi me ia tu pula ngata vo. Esa. Alwa tanga tai ta fa i tanga ta vole li sto lua. Ata tu fai se ta fa i runga ni mo tai to lua. Ora lu fu o na uto o no la fa na fa le tanga ta li fa na. Ya esa. Wele ya fo tuanga le. Wele ya ni fo tuanga le no ta ya to i mo wele o le wala. Ya va le te le afia. Ja, la so no ta long ta o i malo. Malo tatou. O le peleki. O le taronga mon Samoa. Mon Samoa mtonga. Malo tatou. Malo mon Samoa e la talata ai. Salata. Ia. Po le luas fulu lima le luas fulu ono le fulu ono. Luas fulu ono Samoa le fulu ono atonga. Ia. Ia le taronga le New Zealand ma Australia. Fa lima le po le fulu iva. Fa lima le fulu iva. Ole mele utula mai. Taimi o talo. O fale tau I taimi so. Ia. Ole lua e sawe e a mata I talo nga Samoa. So ole to se fulu minuto le lua. E ola mai TV mai le pia pa. Talo lua sa talo nga Samoa. A ole tele tito la fo lua le te vai tu I sa ul talo nga lo tani. O sole. Le oli a. Le oli fo ya. Ya ole no la po ferme la ki el TV ta. Na. Le si vai nga na le ta ol ki ngol TV. O fu ni fa ma malo ta tu I mi sia tama e fa ona fu tama li multa ya pe ya mo la sto na yo la so tama o ma so ti dam tami ti va yeso ya ma tau la tama fa le sa fa ngal wenga al tama fa no fu fa le sa lo to TV o tu tama ti ta le sto tu le no I tama ti sa fa ngal wenga ya o le otro sfullo minute ya ona tale o le tuna lima ya tato por calambio le foi fatini fatalo fatu I la to ye mo tato le ina le foi fatalo fo metasi yo e fatalo fatu fitanga ya mtafa ya o le fatua ya fai pe taula ma futa mai o Isiaro ya America o malo ya Nicola Ulu ya le usauna na score ya tate longo fial tangata na le vod I vea sa sili no na fina fai el feno ina la tustala ma Eddie Jones la fsili mel tangata te lo post tangata me Australia la fsili me e lo na fili na o le lato fesile ye ne le yo kata ko jodi ko le post ave mel tala Eddie Jones e lo fia e te le lo ma se me taula kapi te lo ai fsili poita mo ya Eddie Jones ya le alo fatu por calame ma lo PCD o tato fa ma vai le por calame le foi fatini si fongo lo mo to es furtas minuti de ta le limba Ina ia e fo I mai so to e te pata
fianga mai lau pese puni ala va mana na fa lupe ina mati ina ua toef. Ono minuto na tale o le tula lima ya Samoa le tunu pele. Ya me moli atu le nganga fa aftai tele ya e tu sai o le tatu maftanga le yaso. Ya mai lau le tula fitu le tau na le la se ia pa e mali taimi o le fiafi i New Zealand nei. E mātou te avea ili nei avanoa e mo le tuai fa aftai tele lau tapo inga. Ia e misi fo i lau mai moanga mai nene yaso, fa aftai fo i te talo, ia fa so mai fo i lungo o tātou pinga te whailangi. Ia ua hi umana manu ia ili tātou tau tuo nene yaso, lo tō mana tua pēr le si whonga le lau mua iau tau te talo, ia mune tuela nganga fa aftai tele pangalea. Ia ele asalava se whaiva ma se mau mātou te wha maluru atu, a ua salafo i ngana, o papa i lau mai mua mai nene yaso, mātou te wha atu e se atu, fa mangalo se leo la fainga luenga ia manuia lava le anga ia tu fa ingol vayaso ia ma ia fa manuia foi le tua ia i fuafuanga la fenga ia le ngato le fiafi ia a o le fa ingol vayaso anga ia tu sapati ile saulo lumana nei ia mai le si fonga la mo le fenga le pule ma la fainga luenga tasi me tu tu va ma le sunga tu fufiso ma tu te fa to fa so i fu le malu o le tato watunu fa so i fu ia